Welcome, welcome, welcome. Thank you, Garwe. Tëëdi auntie malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Tëë di ni rɛp malɛ. Bia liŋ yɛn a. Bia tëë di. Mɛnɛ lar mi liŋ yɛn. Bia ni liŋ yɛn a. Ɛ tëë di gat wä ni walɛ. Happy Thanksgiving. You know, long time. Cɛ gɔaa malɛ cɛ yɛ ner. Happy Thanksgiving kä kɔn diaal, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛr. Kɛ wɛɛr kɛ thaadu mi ti thi̱n kɛ ciön man kɛ gua̱n kɛ gat kɛ yiëë kɛ da̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱n ni Kuoth kɛl. Ci lɔcdan tɛth tëë di kuäär malɛ. Long time gat duɔ̱nä. Thank you. Cɛ gɔaa. Wanɛ nɛ i̱ wut kual kui̱ wut in la tɔ̱ nɛnɛ. I̱ wecda kɛɛliw la do̱r a gar kɛ bi rɛy dee tëë rut. Gar tuarɛ duŋda duŋ gua̱ndɔɔŋdan wal kɛ bi diit. Wecda kɛɛliw la do̱r a gar kɛ bi rɛy dee tëë rut. Wut in danɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ lany agɔr mi duar kɛ mɔŋ ɛn car cum ni mi te nhiam kɛ mi yi thuk nɛ mɛ ruc rath thilɛ pek guut ilia. Duar mɛ cɛ liŋ wa yɛ wuɔk jiɛk duar mi ŋiɛc kɛ pɛl ɛ jɛn dɔŋ yɛ rɔl mac loc. Pɛl ɛ duŋ diit yɛ ba̱ny ni duelɛ nɛnɛ yɔw ci ciɛw yi yuc. Ɛn ci ŋiak ɛ cuay. Dee ŋuɛn yɛn kɔt kɛ lim thi̱n. Nɛnɛ ji̱ tuek tuek ɛnɛ palaŋ ɛmɛn ni beth ɛ buk nyin a ŋuɔr wen ɛ pɛl. Cap kɛ ruec ni gon kɛ yat ni yɔŋ i̱ thaar ya miɛŋ cuŋ ni ma wer. Liŋ yɛn ɛ. Lual yi liac. Cɛ gɔaa ba mi go̱o̱r kɛ bä yɛ bä lar. Happy Thanksgiving ciɛ mar. It's been a long time kan bä bä raar kɛ kɛn cuɛt cuɛt ni te ŋäc kɔn. Kɛ jɛn ta̱a̱ pua̱ny ni min ta̱a̱ thi̱n bä gɛŋ gɛŋ nɔ ŋot ram rɔɔdɛ thi̱n. Liɛpä. Kä kɛn yɛn kɔn la kɔn ka lan wän. Ayo Biba. Apiɛw Gual Biba, Queen of Warrior Biba. Nyacuɔ Riɛk Bol Biba. Tëëdi Michael Cɔk Cɔk Biba. Yɛn nɛy diaal tɛ wanɛ mɛni a cɛ yɛ ner Biba. Anti, wee diɛn. Long time tëëdi buɔ̱m Kuɔth Isaac malä. Man Kuɔth tëëdi. Ca wen ɛnɛ i̱ wut in cɔal i̱ wä kuɔny kɛ ɣöö thoŋ Nuɛɛrä min cɛ kulɛ go̱o̱r ŋi̱i̱c jɛn ni. I̱ min pen ni niɛn ni tuɔɔk thar ni ji̱n. Min pen ni niɛn tuɔɔk thar ji̱n. Nyin kɔn lɛ kɛ rɔ̱diɛn ni tuɔɔk ciɛ thar pɛt kä. Ɛn baba jɔɔk kä video mi ca lat ɛ wut mi cɔal i̱ Bööth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Tëëkɛ ruac mi cɛ kuɛn mi diɛɛwä jɛ. Cɛ thar guɔ̱r piny kɛ nɛy pan. Mɛ nɛn bä bä rɔ lɛ bi guɔ̱r piny bä. Tëëdi Nyagɔɔ malɛ. Ya, kuɛn tɛ bi kɔn ku guɔ̱r thɛr kɔn piny wi̱i̱ kɔamni canɛ thil cɔc. Brown Bol ëë ci wëë juɔth ci juëth cɛŋ ëë ya tut kɛ woc kɛ cɛ ŋa̱c thil gua̱a̱ bɛ kuɛn dɛ jek thi̱n. Mëë cɛ nɛn ni jɛ ya tut kɛ luɔc thi̱n cɛ ŋa̱c ci kuɛn ben cɛ cop. Ku tɔŋ ni kuar kuɔt. Bi mi lɛth. Cɛ rɔɔdɛ wä la̱th thi̱n kä ɣöö nɛnɛ cɛ rɔ jiäk in tämɛ tëëkɛ nyin kɛ ti kɔ̱kiɛn ti lɛɛtdɛ. Kä mɛn bä luɔc thi̱n ciɛ ɣöö jiɛk ɛ bä. Kɛ ɣöö jɛn kulɛ gɔaa kɛ ɣöö mi kɛn a rɔal ɛ puc ɛ kɛn kɛ rɔal thilɛ gua̱a̱th dee kuɛn ɛ jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö kuɛn lɛ jiäk kɛ ɣöö mi cɛ wun mi cɔal Riɛk Macar kulɛ kueth kɛnɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛ jɛn ɛn kula giɛp kä Brown Bööth Bol kä jɛ la pɛy mɛn ɛmɔni. Tëëdi gatduɔni kɔn malɛ. Long time, brother. Welcome, welcome. Ɛ jɛ la pɛy mɛn ɛmɔni Bööth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Bööth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Ɛ ɣän nyɛ Bööth. Ɣän nyɛ Bööth corikä. Jɛn same woman. I believe diɛ wä jɛ dɔ̱ŋ ci yiey ci pet wä duaŋ kɛ wä thɛl ram mi lɛl nyin ku la loc. But cä pal i̱ ji̱ dhɔl bä kɛ wä cɛ guic wä kua kuɛn i̱ ji̱ la kurɛ dhɔl. Happy Thanksgiving gatduɔni, happy Thanksgiving to all of us. Happy Thanksgiving. Kua kuɛn i̱ ji̱ la kurɛ. Ɛn tëëkɛ ruac mi ca lat dee Bööth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Ɣöö jɛn bä ci niw bä lɛ kɔn a lar ɣöö cɛ gɔaa nɛnɛ i̱ dee kɛ ku pɛl i̱ ca kɛ dee loc. Yes, a thuɔ̱k ca kɛ dee loc, but tëëkɛ duaar ya ŋa̱r a wi̱cdiɛn ŋa̱r ni gua̱a̱ mɔ kɛ ɣöö tämɛ. Mi ci biɛt ɛ ken ni duɔ̱ɔ̱r ɛ ken yɛ loc ɛ kiɛ ken yɛ lar ɛ ken yɛ gak ɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ nɛy ti a gua̱a̱ mɔ lɛ kɛn a guic ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k ɛ nɛ lɛ rɔɔdɛ mɔni. Kä mɔ kɛn ŋak ɛ gak ɛ diɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mɛ lɛt ɛ yɛr ɛ ni wi̱c nath kä ɣöö nɛnɛ tuël ɛ kɛ. Ɛn dee kulɛ luɔ̱ny ni ɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ mi tɔt mi dee luɔc ithin. Yɔ ji̱ ram mɔ bä mi bɛl lɔcdu ci go̱r ɣöö ba luɔc kɛ ŋi̱i̱c jɛ cɛ na latdä mi tëëkɛ mi latdä yɛ kɛ jiɛtdɛ kɛɛl. Kan ben wee yɔ sorry mi cɛ lɔcdu bɛl ni ko lat cɛ car, cɛ car cɛ ro̱ŋ. Latdä yɛ ni jiɛtdɛ bɛ wä ni kɛ jiɛtdɛ ko cɛ car. Cɛ mam nɛ. Thilɛ mi dee bä lar kɛ jɛ yɔ mi tëë mi cɛ lɔcdu lo̱k kä pɛl liɛk kɛ ni thil mi pal kɛ kɛ jɛ luɔtdä ni jɛ. Ci duŋ da̱ŋ ŋa̱. But cɛn bä kɛ kuëth ba kɛ ɣöö nɛnɛ. Tëë mi bä loc ni jɛ. Riɛk Macar ca yiɛn ni kɛ gua̱a̱m mi bɛɛr. Ma ca yiɛn kɛ gua̱a̱m mi bɛɛr dee kulɛ thiec ni jɛ ɛn Bööth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Ɛŋu pen ɛ näk ɔ, ɛŋu pen ɛ lia̱a̱? Ko ci yɛn ɛ lan ɛ wal ɛ nɛnɛ jɛn ɛ ba näk. Mɛ gat ti diaal kɔn ca kɛ yiɛn bä kɛn dee kɛ näk bä. Min kuk lɛ pen lia̱a̱ ŋu mɛ ŋot kɛ kɛ mɛ wal mɔ kä cakɛ yɛ jiök nak kɛ thin ɛ wal. Ŋu pen kɛ lia̱a̱? Luk ca luk di̱n tämɛn ɛn jɛ com näk kä 25. Te luk mi yam ɛ luk jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn da̱a̱ wee tëë mi kuŋ di yɛ thi̱n a tëë di nya yaŋ malä. Mɛn ti jɛ malä. Ɛn tëë mi kuŋ di yɛ thi̱n. Ɛŋu kuk yɛn ɛ ro̱o̱dun ɛ nɛy ɣɔn kä kɔn ci nɛy ɛ ku lar ɛ wä kua cuɔ̱ŋdun cakɛ yɛ pal wä. Ala wä mi̱eth ɛ kɛ pek lɔaacdun. Riɛk Macar bä cɛ yɛ ka̱m wä mi ɛ kuänh dee jek raan kuän kɛ jɛ mɔ kuänh yɛ. And then ku yɛn ɛ lɛ go̱o̱r wä wä yɛn ɛ nɛ gaat tin kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛ ŋu koc ci lat Riɛk Macar lɛ na li̱w kɔɔr ni run. Ji̱n ci nɛ di li̱w kɔɔr kɛ gua̱a̱ bɛr mɛ kɛn nɛ kä pay diɔk kɛ bä cɔɔr. Yɛn a gat gul leni kaŋ cuɔr a lɛy kɛ lam bi dhɛŋ. Kɛ tɔk kɔ̱kiɛn a tuɔɔrkun a kuac a tɔni. Ruac böth Bol Gua̱ndɔɔŋ ba play gua̱a̱mɛ. Duŋ a kuac ciɛɛr wanɛ mɛ ba play gɔaa. Yɛn bä kɛ kulɛ luɔc a gɔaa mɔni. Ciɛ mëë la liɛŋä ti ri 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 go̱o̱ri nyɛr ciɛ ma lɛ̈ɛ̈kä ca ji̱ dhɔt kɛ kɛl. Ci ya̱rä tay i̱ tëëk mi duel lɔcdu. Bi Bol Gua̱ndɔɔŋ ti mi duel lɔcdu puc. Ya ti mi duel lɔcdu puc. Kä cɛ wä ni ɛn a ruacdɛ in cɔɔr mini. Nyamɛrɛ cɛ jɛ kä ji̱ nɛn. Lip lip ici bɛ yandi kɛn, lusɛt ici bɛ yandi kɛn. Tɛdi, nya bor cɛr. Ŋut te ci jɛ ben käp ti cäŋ ɛ lät ɛ wek bä. Riɛk Macar ɛ ba̱a̱y. Ɛ ba̱a̱y kɛ run da̱ŋ bädäk. Mi tëëkɛ 39 Lɔw ti ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kui̱cɛ. Wi̱cdɛ dhiec topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bɛ la̱th nhiamdun yɛn ji̱ IO diaal kiɛ yɛn Nuääri diaal tin ŋot kɔn wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Ma thiecä mɛ a wä lɔcdun ɛ gɔaa. Bia go̱o̱r bia tekɛ li̱eŋ kɛ jɛ whether you like it or not. Riɛk ɛ ca yiɛn Riɛk Macar kɛnɛ gat da̱ŋ bärɔw kɛ kɔr päth ni ti cuɔp kɛ wäl. Mɛ lat yɛn ɛ kap kap nɛnɛ mɛ cia jɛ lat ala wä päl yɛn jɔwdun piny. Riɛk ɛmɛ yɛn ɛ easy. Riɛk ɛ tëë kä tuaal thi̱nɛ mɛ ci witness ni diaal ku ben rɛc ɛn tämɛ piny ku kɛ ben testify. Riɛk ɛmɛ mɛ tëë thi̱n kä thiec yɛn ɛ kɛnɛ nɛy kɛ da̱ŋ bärɔw ɛ yɛn ɛ easy. Ɛ yɛn ɛ easy Riɛk Nuääri Riɛk Macar. Nuääri IO ɛ yɛn ɛ easy. Ku ruacni yɛn ɛ ta̱a̱p ta̱a̱p rɛy social media. I̱ derɛ pa̱k ca Riɛk Macar yɛn ɛ di kä mɔkɔ kɛn ŋuɔ̱t tëë ca lar ɔ i̱ 39 Lɔw of Denka and all kind of shit like that. South Sudan mëë cupɛ ca moc kɛ constitution. Kä mëë ca moc kɛ constitution Riɛk Macar ɛ ba̱a̱y. Ɛ ba̱a̱y kɛ run da̱ŋ bädäk. Mi tëë kɛ 39 Lɔw ti ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kui̱cɛ. Diɛɛk ɔ jɛ derɛ kɛ bi jek kä bok ɛn ta̱a̱ kä gɔ̱a̱r thi̱n kɛn, I mean, kä constitution. Mi tëë kɛ 39 Lɔw ti ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Derɛ kɛ you correct kɛ ɣöö ɛ ba̱a̱y kɛ run da̱ŋ bädäk. But ciɛ jɛn kua̱l a ruac jɔɔdɛ mɛ tämɛ. Ruac a jɔɔdɛ ɣöö Riɛk ɛmɛ mɛ ci Riɛk Macar jek. Mɛ te jɛ kɛ thiec inɛ. Mɛ ci witness ni diaal bä ruacɛ. Cuarɛ jɛ guic jiɛ i̱ Riɛk. Kɛ ɣöö majority of kɔn Nuääri dhɔl kɔn kumɛ Jinub ɛmɔ mɛ yiëë naath ɔ mɛ yiëëth kɛ kɔn ɔ mɛ näk kɔn i̱ ciaŋ ɔ dhɔl kɔn ɛ kä dhɔalɛ. Ɛ jɛn ku lac lɛ nööŋ ɔ jɛn ku kathara lɛ nööŋ kä kɔn ɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kumɛ. Ciɛ duŋ ŋa̱r ɛ ja̱a̱ni, ciɛ gua̱a̱ ŋa̱r ɛ ja̱a̱ni. Ɛ kumɛ Jinub mi tekɛ nɛy ti 64 tribe. Ɛ yiɛ ram mi gɛɛ jɛ ɣöö i̱ ciɛ kumɛ. Ɛ jɛn ram mi naan ɛ bia victim. Kumɛ Jinub bi ji̱n ɛ victim rɛydɛ. Ciɛ mëë ci nɛy ɛ ga̱a̱y kɛ nhök dakɛ Riɛk Macar. Cɔl nɛy ti diaal kɛ nyin däŋä gɛɛ yɛ ji̱ nɛy ɛ ga̱a̱y kɛ jɛ. Kä Riɛk Macar ɛ gulɛ jɛ ŋa̱c inɛ mɛ ɛ kumɛ. But kɛ ɣöö go̱o̱rä kathara kä ciɛ mani ɛ jɛn ku la wee jɛ rɛc ko̱ ŋäc jɛ ɛ kumɛ. Bɛ yɛ ku la ba̱ny dɔɔr ŋäc jɛ jɛ ɛ kumɛ. Amɛ tëë kä thiec jɛ nɔ kɛ 9 month to 10 month kä ca lath kä trial ŋäc jɛ ɛ kumɛ. Ŋäc jɛ jɛ ɛ gɔaa ɣöö ŋuɔ̱t te ti mëë lath kɛ kä mëëdan ta̱a̱ kɛ tet thi̱n Riɛk Macar. Ŋuɔ̱t te ci jɛ ben käp ti cäŋ ɛ lät ɛ ɣöth bä. Ŋäc jɛ jɛ ŋuɔ̱t te ci jɛ ben käp ti Conspiracy cɛ latdɛ. Ŋäcɛ jɛ bi ŋuɔ̱t Jinubä Sudan jɛ kɛp. Mɔ dɛrɛ cɛ latdɛ. Ŋäcɛ jɛ bi ŋuɔ̱t Jinubä Sudan jɛ kɛp. Treason cɛ latdɛ. Ŋäcɛ jɛ bi ŋuɔ̱t Jinubä Sudan jɛ kɛp. Crime against humanity kiɛ terrorist, ŋäcɛ jɛ bi ŋuɔ̱t Jinubä Sudan jɛ kɛp. Ŋäcɛ jɛ. Ɛ matter of time ɛn it. Ɛn täämɛ lɛ kɛn a lat kɛn gaat kɔn nɔ nɛnɛ ala ɣöö kɛn nɛy ni ku na lɛ näk, ku kɛ nɛy ni ku kɛn kɛ lɛ näk, ku kɛn kɛ la cɔw li terrorist. Cɛ rɛ mi lɛ ŋuɛn ɛn täämɛ lɛ kɛn a lot ɔ ku kɛn lɛ kɛn a lar kɔn Nuɛri lɛ kɔn gak kɛ kumɛ. Kumɛ mi gak kɔn kɛ jɛ, kumɛ mi gak kɔn kɛ jɛ te South Sudan mi dee jek ɛ walɛ ni ba yɛ thiec wec Nuɛri mɛ nyuur wanɛ mɔ. Ko mi gak kɔn kɛ kumɛ ni ca dee lɛ go̱o̱r rɛy dhuaran. Kiɛ canɛ wä go̱r kä ba rap bäni ni. Mɔ ci gat di kɔn ro̱o̱diɛn ɛ thiec jɔk kɛ mi jiɛɛk mi lat kɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛ tëë ni nyagani ca biɛl malɛ. Mɔ ci gat di ro̱o̱diɛn ɛ thiec jɔk kɛ mi jiɛɛk mi ci rɔɔdɛ lot, mi jiɛɛk mi yiɛŋ yiɛŋ, mi jiɛɛk mi jiɛɛk liɛŋdɛ. Mɔ ci ran ci wut rɔɔdɛ a guuŋ ɔ bɛ rɔ guuŋ mi te nhian kɛ thi̱n kiɛ thilɛ kɛ. Dee ruacni wut ɛmɛ nɔ kiɛ dee ruacni gat i̱ pay dap pan. Ko dɔ̱ŋ kucɛ gua̱a̱c yɛ go̱o̱r jɛ thi̱n. Mi tëë bi pay ben dap kɛ year of 2000. Ɛ bi cɔɔr. Kiɛ 91 ɛ bi cɔɔr. Dee ɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wut dɔ̱ŋ kɛn ɛ liɛŋ. What about this old man? The idiot one. Mɛ la gat ikɔn a lar ilɛ Nuääri ko jakä kɛ kɛn diaal kɛn gat ikui̱c mi in ɣöö nɛnɛ. Ikɔn ilo̱k kɔn kumɛ, ilɛ kɔn inyieeny kɛ kumɛ. Kumɛ la nyieeny ni kɔn kɛ jɛ ɛn kiɛ jɛ la ben inyieeny kɛ kɔn bi kɔn bɛ näk ɔ. Bä bol gua̱ndɔ kumɛ la nyieeny ni Nuääri kɛ jɛ ɛn kiɛ jɛ la ben inäk ɔ. Kɛ dɔ̱ma jɛ SPLM in nhiam. Kɔn yɔ̱a̱ni jɛ Nuääri kɛn jɛ la biɛk. Kɛn dee i̱ tëë nhiam. Mɛmɛ la ka̱ny nya kɛ ji̱n ɛnɛ i̱ tëë kɛ dee ji̱ ci wä thi̱n dee wi̱i̱ni thi̱n kɛ ji̱n cur tha̱a̱n ëë kä yi tɛŋ mi la jiöŋ na ci yio̱th ji̱ ci kɛ la cow. Bi piny bi kɛɛr kɛ ŋɛth ni mi ca ben dɔɔny i̱ yɔc ci riɛk na jek. Cäŋ ɛ gat mi ci duŋda wä cuuni la go̱o̱ri yio̱th jiec kɔɔrɛ. Mɛn go̱o̱ri ɣöö dee man ɛ wä puɔc kɛ tetkɛ. Kuëli ni kɔt ni tekɛ 100 degree ni mac. Ɛ ji̱n ŋa̱c ji̱n bi ka̱ny ni ka̱c kɛ ŋa̱ni kä ji̱ ka̱ny ni tɔ̱ɔ̱n. Kä kɔn tɔ gaat wec ti ti kɔn kɛɛl. Mi la nyin kua pal kɛ mɔ ni run. Ɛ kumɛ ni mith. Kumɛ Nuäärɛ ci wi̱ny nyieny kɛ jɛ mɔ. Ko̱o̱mɛ ni ji̱n ŋi̱ci jɛ. Ŋi̱ci ko̱ri tëë ca tɛɛr ti̱i̱n yɛn ciëny ɛ ja̱a̱n bä. Ko dɔ̱ŋ bä kui̱ny kui̱c ɛ dɔ̱diɛn mi rɛy ciëny ɛ ja̱a̱n ti thi̱n thia̱k ni ɛn gua̱a̱mɛ. Cu yɛ ben kui̱c ɛ ɣöö ɛn kumɛ dan yɛ jɛ näk kɔn. Ɛ jɛn nyin cuäärä dee lät yɛn kɛ ni kä yi tɛŋɛ kɛn yɛn bi yɛn ŋoth thi̱n dɔ̱ŋ mɛn mi ca wec ca jek. Mëë danɛ ta̱a̱ ri̱t tä na dɔɔr rɔm yɛn ro̱o̱dun. A ji̱ cɛn mat thi̱n wa ji̱ lep anɛ mɛ. Dee wi̱i̱ aŋa. Wa yi kuɛn rɛy wuni tin thuɔɔk tëë ci mac käp. Tëëkɛ kɛn yɛn tëë la go̱o̱m ni kɔt ni mac 100 degree bɛ ŋɔc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔt mëë dan tëëkɛ yio̱w ti ŋuan tëëkɛ 50 bir. Kä 50 bir la ɣöö kɛ dee da̱a̱r rɛw. Ɛ ji̱n ŋa̱c ji̱n. Yɛn a lueek a ro̱o̱dun. Mi mi̱th raan a kua pek a puɔ̱ny Riɛk Macar cia ji̱ ki bi yɛn a cam cuɔ̱ŋ. Cua lɛ te ka̱a̱k ka̱a̱k mɛ la lɔcdun i̱ camɔ. Gua̱n mi̱ethdun ca nööŋ ɛ la ya cuk kä cuk ɛ yɛ kä kɛ thuukun kɛnɛ thɛrkun kɛɛl ni tuut kɛɛw. Jɛn la cuŋ kiɛ kɛ nyuɔ̱ŋ mi ci tharɛ rɛɛt. Cäŋ yɛ pandɛ ya tut kɛ woc tëë di̱t ni ci ji̱n ɛmɛ guic ciɛ kɛ gumut mi ya waŋdɛ la ci wä liklik. A ji̱n ŋa̱a̱n mɛ cɛ yi yɔm dee duël baŋ nɔmɔ rɛy duël ti ca luɔ̱nikiɛn ŋäc bi wec nɛ la kööŋ ni ji̱n kut ku luuk kuukɔ. Bia thuɔ̱k lat inɛ yɛn gaat ikɔ. Thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn muɔl ikɔ dee tɔ̱ thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn jiöök kɔ dee thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn nyaawni kɔ dee thuɔ̱k bia lat inɛ. Yɛn wizard ti thuɔ̱k bia lat inɛ. Witches and wizard. Bia thuɔ̱k lat inɛ. Mɔ ci duŋdun nɛy ga̱y ni mɔ. Cia gɔw kä ti diaal, cia gɔaa kä witchcraft, cia gɔaa kä nyin yio̱o̱ni tin mac kɛ nikɛ tin kuël kɛ nikɛ, cia gɔaa kä näk nath kɛ jɔc, cia gɔaa physically, cia gɔaa spiritually. Bi nɛy kulɛ wäni. Bi nɛy wäni. Thiecä ni yɛ din bi nɛy wäni. La wizard. Cɛ mun ni yɛ kä ro̱n ɔ. Yɛn cɛ mun ni yɛ kä ro̱ kɛ ɣöö lɛ tha̱a̱ŋdun a la rɔ ram kɛ ni gaat ci dam ni yɛn kiɛ cɛ mun ni yɛ kä ro̱. Ɛn raan te ram ɛ kɛ duŋdɛ. Mi ci Kuoth ɛ cakɛ mi dee a go̱o̱ri kä bä. Cia puɔ̱nydɛ yɛ thärkun ben gur piny kɛ ciö na mi ciaŋ nɛ cäŋ ci na wee ben na. Tin pay yɛn kɛ näk ɛ lëë ŋuni kɛ cɛ. Ni ji̱n i̱ ya̱r yi̱t rɛy na dhuk ji̱n wut i̱ cuɔ̱ŋ. Ci ɣöö ruac rɛy nɛɛni ti tetkiɛn luaŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ. Idiot. Bi rɔɔn bol kanɛ kɔn go̱o̱ri bakɛ kuël ni wän ji̱n kui̱ci ŋɔak ji̱ la na dɛpi. La na dɛpi nɛ ci pälikä mɛ cien nyin ku cien kɛ loc ti ŋɔɔm ŋɔɔth kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ gua̱a̱m i̱ bɛɛr. Luek rɔɔdu. Luek rɔɔdu. Mi ci na li̱w thi̱n ɛ ca ja lat kɛ la mɔ. Kɔn thilɛ kɔn ŋut te ni lia̱a̱ kamdan la lat yɛn ni wal cikɛ yɛn gaan maar ci kɔn thieek. Mi wi̱i̱ wä jiäk a cua pɛl kä mi wa̱i̱ wä jiäk ciɛn i̱ bi pɛl. Thilɛ kɔn mi rom kɔn. Cäŋ ëë pan mëë la röl mëë ruac na kɛ kɛ kɛn gat i̱ yes dee dhil wi̱i̱ la wä la wa̱a̱ na ci ruac kɛ yɛ dee te ci na ruac kɛ kɛ di. Gat i̱ te kɔn barbar in di̱t in kɔn in ca dap in dhɔr ɛmɛ. Buɔ̱mdɛn ciek ɛmɛ kɛ kɛn mi dee kɛ ro̱diɛn kulɛ wä par ciek ɛ tui tui dee kulɛ lɔ wäni. Kukɛ ciek ɛ mi lɛ wä gaŋ kualɛ lɔ duɔth wi̱i̱ yɛn ɛ dee lɔcdɛ tɛth ɛ dee a wa̱a̱ ca kɛ dee a kuethkɛ. Cakɛ diaal kueth kɛ kui̱ ŋukä. Cakɛ diaal kueth kɛ kui̱ ŋukä kä banykɛ ɣä piny kɔn ɛ gaatkä. Wun a ro̱diɛn par gua̱a̱ mi̱eth. Ɛŋa la buɔ̱mdä mɔ? Mi cɛ thil buɔ̱m buɔ̱mdä ni lɛpdä bɛ lät kä yɛ. Kɛ ɣöö nɛy ni pi̱i̱th yɛ bia te cul i̱ dhök dhök ci ɣec män ja̱a̱ni. Kɛ män nuääri kɛ tëë muɔr kɛ yɛ. Ci yɛn dee wee wee yɛn nɛy kɔakɛ gaatkɔ i̱ ba wee ba yɛ päl kä päl kɛ yɛ kä mi ŋäth. Päl kɛ yɛ kä mi tëëdi. Dee yɛ kulɛ lɔ päl kä män ɛ ti leny kɛ nɛy. Ɛŋu leny kɛnɛ nɛy? Leny kɛnɛ nɛy kɛ ɣöö ci cɔwkiɛn kɛ lar i̱ ɣɔɔ kɔ kɛ bakɛ ji̱k bakɛ mɛn kɔ bi nɛy kɛ gam. Kä what about us? Guic yɛn ɛ mi gɔaa kä kɔn. A wi̱cdɛ bi ben raar ilɛ mɛn ruac inɛnɛ yiɛth bä ruac bɛ ciec a wi̱cdɛ ŋok kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ gua̱a̱k wa̱a̱ thi̱n ca kɔak already. Tëë ciek jäŋ mi ca thar i̱ cuɔk jiath. Tëë ciek jäŋ mi ca jiɔk luɔm gatdä jɛ. Tëë ciek jäŋ mi ci mi̱th kɛ ri̱ŋ cuaadɛ. I did. Kä lar ɛŋa? Lar yɛn. Lar yɛn gatdɛ. Mi ruac na bi ruac ɛ ba pal ɛ ɣä. Ila ba car ɛ gɔaa. Ciɛ easy mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ci duŋdan ɛ ŋar. Ci duŋdan ɛ ŋar ɛ mi li̱w ni kɔn thi̱n. Ɛ mi di wec mi di̱i̱t dhil ɛ kɔk kɛ ro̱o̱lu kä ruaadu kɛ jɛn tharu kɛɛl in cɛ mut. Please. Bakɛ thok da moc puɔ̱nydu ciɛ ɣɛn. Cɛ ŋuɔk thi̱n ɛ wal. Cɛ ŋuɔk thi̱n ɛ wal. La tuɔk yɛ rɛy ŋuɛn ca dee lɛl kɛ ŋuc ci na bi ɛn gat kä te kɔn thilɛ gua̱a̱p thilɛ mi pen kɛ kuën. Kɛ ɣöö tëëkɛ nuääri ti bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciek ɛmɔ latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ro̱l ni kui̱dɛ. Bakɛ kuɛn kä rɔ kɔn ji̱ ɣaac ɣöö bia wä yɔr bia wä kuɛn kɛ kuën nuŋ ɣöö thil mi dee kɔn rum bä yɛn muɔl tɔ̱tɔ̱. Ci dee dee kuɛn kɛ wizard ni witchcraft ni. Ti kɔŋ ni gaatkiɛn kɛ duŋ kuan. Dee wut ku dhil ɛ ben ɛ lɛ bɛ ben ɛ nyuur ɛ la ɣöö bɛ ruac kɛ ruac ɛ da̱a̱n ɛ puc ɛ ci yɛn ɛ puɔ̱c duŋ ci ɛ ɣöö cikɛ yɛn del guɔ̱mni. Duŋ ci ɛ ɣöö kɛ yɛn del guɔ̱mni dhil luɔt. Kä wut nuäärä mëë la ri̱t kualɛ dee liɛŋädiɛn cɛ wuni. Kä wut nuäärä lo̱k mi jiɛɛŋ mi la duŋ kua̱n mi ba kuɛth kɛ jɛ la kä kualɛ dee liɛŋädiɛn. Ci tini ram kɛ ni gaat tini yɛn cot cot ni yɛ kɛ ler madɛnɛ. Cia na cuel ɛlɔ̱ŋ. Bɛ yɛn ku dhil bä raar bi yɛn bi dee mɛ cia lat ɛ gɔaa. Ɛ lat jɛ Riɛk Macar i̱ ca yɛn tëëk ji̱n. Waŋ taar mi. Ɛ ji̱n wun mi dee a ruac rɛy wuni puc. kɔaŋ nuɔrɛ ni nhian kɛ wi̱i̱ kɔaŋ ti ro̱diɛn kuɛ. Bi rɔɔn a lar ji̱ cä luny kä ji̱. Ala nyin dɔɔrkun tɔ̱ ti lɛ kɛn tha̱a̱ŋ nath kuk. Ya ɛn mɛ guɛcä raan ni mi ruac kɛ ruac ni tɔ̱ lɛ di nyin dɔɔr kä mi la lök ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn ji̱ ram mi dee ruac ji̱ nɔ walɛ ŋi̱ci tëë ci tuɔɔk cieŋ. Kɛ nɛy di ci li̱w dhɔran tɔ. Bi rɔɔn bi puɔɔr ka̱n kumɛ ni jiäk kɛ nɛy di ca nɛk tɔ ni ɛ dee nyä. Ni ɛn puɔ̱ny cieŋ ku te thi̱n kä rɔa. Lo̱k kɔn kumɛ. Mi lo̱k jɛ kumɛ latdɛ yɛn kɛ thuukun kɛ mi̱eth kä ɣöö cia ro̱dun jek ɛn ɣöö nɛnɛ wec yɛn a kɔakɛ nyin kuan. Nɛy diaal ɛ rɔm ro̱diɛn tɔ̱ ni kɛn dam ni yɛn kärɔ̱. Min kualɛ jek ɛ bɛc ɛ ɣöö bi ɛ wä jek gaatkun ɛ bɛc. Kuoth Nhial bɛ yiey kä bɛ kɛ ram thi̱n banɛ rɔɔdan guic. Banɛ rɔ guic. Gua̱a̱m bɛ wi̱c cuël yiey nyɔŋgol jɔw wec run. Bɛ rɔɔn bol. Bɛ yi kulɛ dɔl. Bä gatdä kɔn jiɔp ɛ kɔn mi̱eth ni ji̱ cɛth. Ɛ jɛn bi wi̱cdu kulɛ ben ɔ. Kɛ duŋ mi̱eth kɛ ni naakɛ kɛ dee gɔaa tëk na dee yɛn ɣä la ni kɛ ca na kueth ɛ duŋ kueth kɛ ni yɛ ɛ la kueth kɛ ni kɛ kɛ nɛɛkɔ tin ci li̱w duŋ kueth kɛ ni kɛ tëë mi dee jiɛk thi̱n. Kueth ni tëëkɛ luɔt. Ci bum ni lia̱a̱. Ɛn ɣöö kuɛth kɛ ji̱ kä ci raan näk ɛmɛ mith bɛc ɔ. Ka̱ŋ ma kɛn ɛ ca ci ni ka̱ŋ ma kan ɛmɛ naan ja̱ŋ ni ɛn gatdɛ. Di cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Puɔ̱ny gatdɛ di cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Min ku thok dee rɔ a lɛp ci thok tuɛkä mi ci nuɔɔr. Mi ya bany accident. Luɛk rɔɔdu. Gat ci gua̱a̱th. Tëë di ŋa̱ tɛp malɛ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɔn understand ɣöö ti lat yɛn gɛn ɛn tini cikɛ thɛn mɛ. Kumɛ ji̱ nuɔ̱k. Liɛŋɛ ruacdɛ ɛn dee jiök. Bikɛ rɔ mɛny for good and for life. Cɔɔl yɛ kumɛ ja̱ŋä, cɔɔl yɛ kumɛ ŋuɔ. Ɛl mɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱k. Mi ca recognize ɛ 295 country. Ka kuël bä raar kɛ te ŋa. Mi ca recognize ɛ 55 country kä Africa. Cɔw, cɔw duni. Ba ji̱ ruɔr kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p bä wei. A riɛk ɛmɛ mɛ ji̱ Riɛk Macar jek kɛn gaat ikɛ da̱ŋ bärɔwɛ. Ji̱n mi yɛ bɛ tuɛl ni thaarun yɛ thar bop ɛn nɛmɛ. Kɛ cäŋ a jɛ da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw kä pay rɛw wä 2000. Nɛmɛ bɛ tuɛl ni thaarun yɛ thar bop. Ɛn ɣöö inɛ mɛ bä lat ɛ jiäk bi ŋuɔ̱t ɛ kɛp. Kɛ riɛk wi̱c. So mëë cɛ bi lat ɛ jiäk tëëkɛ ji̱ tëëkɛ nɛɛkɛ rɛw tɔ dɔɔr kä jaarɛ jɔ nɛɛkɛ a dɔɔr kä jaarɛ jɔ. Kɛnɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö tui̱kɛ nɛy ti tɔ̱ dɔɔr kä tui̱dɛ jɔl a kuäär. I̱ bɛ ji̱ nöŋ problem kɛn gat Macar a kulɛ ŋa̱c. La mi a nyuur i̱ do̱ŋ ŋɔŋ ci cieŋ mi raan tɔ̱ dɔɔr kä ciökɛ kɛ kumɛ Jinub Sudan. A wëë rɛ cɔl i̱ commander in chief dɔɔr. Kä jɛ nɛy ɛ ba̱a̱y kä Jinub Sudan. Ɛn ɣöö bɛ kɛ la̱t kɛn conspiracy ni tɔ̱tɔ̱ni bɛ kɛ la̱t, bɛ kɛ la̱t. Cɛ jɛ ŋäth ɛ ɣöö bi riɛk ɛ bɛ jɛ ben jek. Kɛ 2025. Riɛk ɛ ci gat gaa yio̱k thukɛ. Riɛk ɛ cɛ create la jɛn. Riɛk ɛ cɛ thok dɛ mat thi̱nɛ. Amäni ɛn thɔr ma kanɛ wala ŋu ma kanɛ, ka̱n ma kanɛ. Ma ca ciötdɛ wä mention ɛ witness ɛ wä ram kɛl ɛ näk Majur. Thɔr puɔ̱nydɛ cäŋ jiäk jɛ ka̱ŋ ma kanɛ, I mean, sorry. Ka̱ŋ ma kanɛ cäŋ jiäk jɛ ɛn ta̱mɛ bä dee yiɛn ɛ jɛ ci run kɛ dee pa̱a̱r kɛ run ɛ ba ka̱m Riɛk Macar ɔ kiɛ lia̱a̱ ba näk Riɛk Macar. Yiɛn ŋa̱ ɛn kä yian kɛ ni guut dɔ̱ŋ ji̱n puɔ̱nydɛ. Kɛ wä mi la cɔl kɛ conspiracy. Ɛ pɛny in a bat, ɛ pɛny in a ass. Ɛ one worst case scenario crime. Mi la cɔal kɛ conspiracy. Cä yi thiec ni mi naan kä ɣöö mɛ kuël te yɛ ko̱ ca nɛ yɛ jiök naŋ kɛn ni wal kɛn gaat lɛl ɛmɛ lɛl yɛn ɛmɛ. Nɛ pen kɛ mɔ mɛ bi rual kɛ ji̱ yɛ man pɛ lɛɛk ɛ leŋu. Kä na ka tet kä dun. Cak yɛn ni nyinkun bi nɔmɔ wä ben ko̱ duŋdun miɛth lɛɛr ɔ. Puɔ̱ny Riɛk Macar mi nhaakɛ jɛ. Ɛ mi dee ilɛ lo̱k bä. Ɛ dee ilɛ ben tɛny ci tuɔk tuɔ̱ŋnɛ. Kä ŋu kä ji̱ pɛy mɛn bi ben. A lar ji̱n ɛmɛ biɛ jek ala ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ yɛn walɛ waŋ la waŋ taar. Bɛ tueth taar wä guak guak ɛnɛ. Guak guak ala thar thar buk mi ŋi̱i̱c jɛ kɔaŋ in bo̱r. Yɛn diaal bia nɛn one by one. Liŋɛ ɛ gɔaa gat ci gua̱a̱r. Bi rɔɔn ci cuat a yɔt. Cakɔ go̱r dee nɛ i̱ pal gaat ni wän bat ci go̱r. Te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth, te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth. Te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth, ti yɔ ca yuk pɛl jɛn ŋɔɔth ŋɔɔth wun ɛmɛ. Ti ŋɔɔth ŋɔɔth ci kɛ yɔ̱ŋ mi raal. Ji̱n ŋäthi. Ɛŋu kä ji̱? Ti ŋa̱c i̱ cɔl. Ciɛ lia̱a̱. Cia lan ni nɛ yɛn ɣöö nɛ ɣa̱c ɣöö bɛ thil. Ŋot ɛ ja cuŋä. Riɛk Macar ba nɛk. Ŋot ɛ cɛ li̱w. Puɔ̱t ka ŋɛc cia lar ɛ a wa nɛk. Ka thi̱n ŋɛn diaal kɛn gaat kɔ. Mɛn pen kɛ lia̱a̱ ŋu. Cia guic ni mi guic yɛn ɛ. Cia guic ni mi guic yɛn ɛ. Yɛn ram kɛɛl dee wä cuŋni kɛ kömdɛ. Mɛn ni ɛ ji̱n di rɔ bɛ ŋaap kɛ nhian ku ni ɛ guic ɛmɛ. Mɛ la lo̱k ni thurbil kɛɛl ci wi̱i̱ ri̱t ɛmɛ juɔ̱ny ɛ kɔŋ ma kua jiɛn kä gas station bikɛ ba̱ny piny ɛmɛ thurbil lo. Haya. Fandiya. Ka̱n ma ka̱n wa jiök ni jɛ wä näk raan kɛ tit. Kɛnɛ plan ni bɛ raan wä näk jiök ni jɛ näkɛ. A jɛn mi kua ciöt ɛ wä mention pan kä court ɛ witness ɛ ɣöö ka̱ŋ ma ka̱n ɛ ca jiök wä näk raan. Kä ram mi jiök raan wä näk raan ɛ Riɛk Macar. La dee cɛ rɔ lo̱k. Mi luni ɣöö run ka̱ŋ ma ka̱n ɛ mi ca käp cäŋ kɛl ɛn ka̱ŋ ma ka̱n ɛ naŋ jɛ kä court. Ci run kɛ dee bä pa̱a̱r kɛ run Riɛk Macar ɛ ba yiɛn jɛ ti. Kɛ ɣöö Riɛk Macar mi wee wä kään kä wee ca sent to death. Bɛ wä kä life in prison. Kiɛ ba remove in politics. Kiɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö mi ca kum ni jɛ kä sijin ci run kɛ dee pa̱a̱r kɛ run ka̱ŋ ma ka̱n, ka̱ŋ ma ka̱n dɔ̱ŋ dee wä moc kɛ run tɔt. Riɛk Macar ɛ life in prison. Ka̱ŋ kui̱ lɛ naŋ thi̱n ɔ mɛn kui̱ lɛ naŋ thi̱n ŋu ŋu. Cɛ jɛ la ca raan jiök wä näk raan. Kä jɛ nɛnɛ ba̱a̱y. A lo̱ tëë ciök da̱a̱r rɛw. Ciök ama kä Kuac Lual Thua̱a̱r i̱ Nuääri, ciök ama kä Jubɛ. I̱ yɛ ba̱a̱y. Mɛn ku wäär of conspiracy lɛ nööŋ. Mɛn ku wäär kä ɣöö bi gaat gaa jiök bikɛ tek riɛk. Mi di̱i̱t mi bi liɛl peny mi ci riɛk ɛn nɔmɔ mi ci Riɛk Macar kulɛ jek. Go̱o̱r mɛn nhɔakä piny i̱ ɣöö yɛ Riɛk Macar kulɛ jek. Kɛnɛ gaat gaa jiök kärɔɔdiɛn kɛnɛ kɛ ciɛ jɛ nhɔakä kärɔɔdiɛn. Ciɛ maar wut cɛ wet derɛ nɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar bä kɛnɛ kɔn wä kam wän ni ku bä ɛ bɛ kulɛ nyuur kam wän ni ku ɛ bi kulɛ wee Riɛk Macar kam wän ni kɛnɛ tëë cɛ dɛk kɛ ji̱n i̱ cieŋ i̱ thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ i̱ cɛ tëë run i̱ ŋuan thi̱n. Cɛ cieŋ kam wän ni ku. What is wrong with you? Ɛŋu la problem du mɔ? Ko ram mi cieŋ kam wän di ran jɛn di ran ŋuɔ̱ŋ kä ɣöö puc. Di thil time thil gua̱a̱ di nyuur kɛ ji̱. Tëë kam wän ni ku. No. A ɣöö ciɛ Riɛk Macar jek ɛ kɛn cuŋ ni gaat gaa yio̱k. Kärɔ ciɛ Riɛk Macar jek kɛn ɛ nɛɛkɛ tëë cam kɛ yio̱w. Nɛɛkɛ tin cam kɛ yio̱w kɔmɔndɔri kɛ diaal. Cä nhɔk ni ɣöö cɛ kɛ jek Riɛk ɛmɛ. A kɛn ɛ jek ni gaat gaa yio̱k ɛ tɔ̱ kärɔɔdiɛn. Kuɔ jɛn a la tuɔɔk. A wa mi pen ji̱n yɛn ni go̱o̱r tharɛ ji̱n. Ɛn mɛn kualɛ guur bi la̱rɛ yɛ yɛn Nuääri Riɛk Macar diaal ɛ ɣöö nɛ. Riɛk ɛmɛ mɛ te Riɛk Macar thi̱n ɛ cuarɛ jɛ guic i̱ ɛ easy Riɛk. Ciɛ easy. Bia naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nhɔk yɛn ɛmɔ bia ŋa̱c ɣöö cuarɛ jɛ lat ɛ kath kath. Ɛ lar gat rɛɛdan ɛ cuɛ lat ɛ kath kath ɛ cä liɛl ni man pua̱n ɛ thok duël muɔɔr. Ɛ turu. Cɛ liɛl ni man pua̱n thok duël man ɛ la thuɔ̱k. Mi luni ɣöö go̱o̱ri jɛ bia te ŋäc mi gɔaa kɛ jɛ. Witness ni ŋuankɛ. Kua pɛlɛ jɛ rɔ lɛ ku ŋuankɛ bikɛ ben bikɛ lɛk. Nyin prosecutor bä kɛ no̱o̱ŋ a diaal kɛ witness ni diaal. Tëë ŋa̱c. Ci raan jɔɔc ɛ kɛ family. Ram ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan. Kɛ lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ga̱a̱ny ɛ lep rɛw. Ca ji̱ nɛn ji̱ wec. Ti luɔt luɔt kɛ dɛk family kɛ guiɛr. Yu tɛn ri rɔɔdu Brown Bol ri rɔɔdu ca ji̱ nɛn. Bo̱th ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan tɛ lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ci raan jɔɔc ɛ kɛ family. Bo̱th ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan tɛ lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ga̱a̱ny ɛ lep rɛw ca ji̱ nɛn ji̱ wec ti luɔt luɔt kɛ dɛk family kɛ guiɛr. Yu tɛn ri rɔɔdu idiot ri rɔɔdu cam lakä ri rɔɔdu. Ci Riɛk Macar ala. Kä wä ba deni ti ti kä Kuac Lual Thua̱a̱ŋ ba kɛ näk di. Ni dhɔl kɔn kɛn kɛn a plan mɛ dan bɔn wä dee kɛ cuk yiëth. Te ni kɛn a nɔ kɛn kɛn a plan mɛ dan a wä ca kɛ jiök a tit. Ca yio̱w yuɔr piny ti wa kɔk dee wiakɛ da̱k kɛ jɛ nɛ mɛ kɛ nɛ ŋo ŋo all kind of shit like that. Duŋ ka̱n kä puc a wä ya̱r a diw bä. Ca dee däk ɛ kɛn. Raa ruac ni jɛn kɛ ciɛt kɛ ŋu kɛ ŋu di ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ bi lap. A wä wi̱i̱ ya̱r a diw da̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Riɛk Macar thok dɔ̱ŋ a thi̱n kɛn ɛ ci bä bi thapdɛ ni duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m. Kɛnɛ Minister of Petroleum dɛ ni Puot Kaŋ Cuɔl yɛ mɛ ku 100,000 dollar lɛ thöp kä Mandɛɛŋ. Mɛn guli dɛk, mɛn dɛk bɛ rɔɔn ɛ duŋ yio̱o̱ni kɛ ɣöö jɛn la lo̱k kɛ rial mi cɛ liŋ kä rat dädiɛn. Ciɛ maar wut la diaal jälɛ thil tikä kɛ duŋ yio̱o̱ni. La diaal putdä ni biɛny ni puɔ̱nydɛ. Kɛn li̱el nɛɛni diaal ja ba wä kueŋ liɛl. Thiec ji̱ ni ji̱. Puɔ̱nydu ji̱n bööth bol. Ɛn lo̱k riet kɛl ɛlɛ yɛn a lar ɔ Nuɛri lɛ kɛn nyieeny kɛ kumɛ lɛ kɛn la ga riet mɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet mi la ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ lo̱k ɛ jɛ. Ko I believe duŋ mi ci kɔn kumɛ go̱o̱r. Kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ kumɛ mi dee jek ɛ wal. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ kumɛ mi bi nyuur kɛ kɔn. Ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy la pal. Li̱el cɔɔn ku tëë ca guöl piny kä Nathɛr. Ɛn ca kɛ naŋ i̱ kɛn lan ni kɛ thokdiɛn kä kɔɔt ɛn ɣöö kɛn ni ca kɛ pɛl ca kɛ naŋ cikɛ wä cikɛ com ni kɛ Jubɛ. Cu gɛl guur ja̱ŋ ni ŋa̱a̱ la̱t. Thiecä ni ji̱. Ji̱n bööth bol. Ɛŋa ciɛ la̱t ɔ? Ciɛ la̱t. Mɔ jiäk Nuääri mɔ. Ca kɛ päl kɛ di̱k ɛ nɛɛkun. Ka ciɛ gua̱a̱r cɛn yɛ bi päl ikä. Kɛ ɣöö cia ro̱o̱dun dee wä par ciɛ ciɛth. I̱ bi nɛɛni kulɛ lɔ̱ɔ̱r duɔth ku yɛn ɛ lɛ wä yɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Mi ca ga̱a̱r ram mi ruac nɛɛk ɛn thok ɛ kɛɛl. I will not let you go. Mi ca kä ji̱ ŋa̱c ciënɛ. Kɛ ɣöö ɣän thilɛ buɔ̱m guɛcä ni ɣöö buɔ̱m dee ji̱n. Mi kulɛ wee wi̱i̱ rɔɔdu par. Bi thok dee jek. Liŋɛ gɔaa ɛ jɛn ɛ ya la̱r mi ɛ duŋ mɛny ni mi guic ɛmɛ thia̱kɛ. Duŋ nɛ ca thia̱kɛ dɛn yɛn gua̱a̱mɛ. Dee kɔn ɛ la̱t. Ci bi kula wur ni nhial ku piny ni run kɛ lia̱a̱ nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Canɛ kɛ pɛl ni dɔ̱a̱r kɛn gaat di cikɛ pal kɛ ɣöö te liɛl yɛn kɛ ŋu. Cikɛ na ŋɔk kɛ na nɛk kɛ duŋ bit kɛ biɛtdiɛn di kɛ lɛl di ɛmɛn te gaat di te bit tëëkɛ mi lɛl kɛ kɛ. Kuakɛ lɛ pɛl kui̱ ŋukɛ. Kɛ tekɛ di kä kueth kä na. Lo̱kɛ ni ɣöö bi na jiɛɛŋ ni wänä. Bä thilɛ mi jiääk na kɛ ɣöö tɛɛ ram ni gua̱a̱dɛ mi lät ni kui̱ duɔ̱ɔ̱k wi̱i̱ support ni ja̱ŋ. Wä ram mi jɛn ni wä support ni ja̱ŋ. Ja̱ŋ mi cual i̱ Kiir Mayardit. No. Ni Kiir Mayardit jɛn ci nɛn kä nyam cual i̱ Linda Priɛk. Nyuthɛ jɛ jɛ gɔaa. Kɛ ja̱ŋ nɛn di thuɔ̱k. Ɛ jɛn ci nyɔk nɛn kä gat in cual i̱ Madut Anyaar. Kɛ ja̱a̱ŋ. Kä lat kɛn thuɔ̱k. Dee ku wi̱i̱ a yɛn wi̱c kuram dee teni mɛ. Jal yɛn bɛl yɛn ni thar kiɛɛr ni run ni run. Ɛ duɔ̱ɔ̱rɛ mi ŋäthɛ. Ɛ mi ŋäthɛ dee dueer cua te kui̱ Nuɛɛri mɔ ni ciaŋ. Mɔ cia lɛ tekɛ dueer ɔ. Sorry, ciɛ mari tëëkɛ gatdä mi jɛ lɛ däk wanɛ mɛnɛ a lɛlɛ jɛ luäk ɛmɛth. Ba ben liɛŋɛ bä rɔm. Jɛ mɛ nɛɛnɛ yɛ thiaŋ ɛ riwdun yɛn ti tɔr ɔ yi̱ ɣa̱c ɣöö cä yɛ nɛn kä mi la cɔal kɛ kɛɛt ɛ ŋa̱t Kuoth tɛ̈ɛ̈. Kiɛ mɛ la cɔal kɛ ŋum ɛmɛ ɛ tɔ̱ kɛ wä yɛn duɔl thi̱n. Ɛn lo̱k yɛn wä ci wi̱cdɛ mɛ mɛ la cɔal kɛ Honorable Governor Doŋ Upper Nile, Jacob Dɔl Ruc. Ɛn lo̱k yɛn wä ci Jacob ben kä Wulaŋ. Kä Janɔɔk bɛ ben kä Kuay Luath Tha̱a̱ŋ. A jɛn wä yɛn duɔl. A jɛn wä duɔl kɛ yɛmɔ. Kä ŋa̱t kä Kuoth tɛ̈ɛ̈ kɛnɛ kä dɔ̱. Ɛn yɛn wä duɔl kɛ yɛmɔ. Ko̱k tëë lat yɛn kɛ a cɔl yɛn wut mi la cɔal kɛ wee yat i̱ gatdan i̱ banɛ gatdan i̱ wee yat i̱ banɛ jɛ guɔ̱r. Wee yat ca pay dam nɛ yɛ ji̱ Kuay Luath Tha̱a̱ŋ. Ci ka jiök kɛ pay dam nɛ yɛn wee yat a ca gatdan. A gatdan gua̱a̱ndiɛn a wee yat. Kä yɛn a liŋ a te a pany a wä nɛ nɛ jɛn kɛ rɔɔdɛ mat tɔm a thrilɔ. A la wä jɛn cɛ riɛŋ ma ca ndɔk mi lo̱k yɛ cɛ wä lɔcdun. A bia wä a cɔl yɛn wi̱i̱ yat i̱ kɔn i̱ banɛ cuɔ̱ŋ kɔr gatdan bi bɛ ɣa̱c ɣöö bi bɛ riɛŋ ma ca kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɔr gatdan i̱ wi̱i̱ yat kɛ ɣöö riɛŋ ma ca rɛ luaak wä. Wi̱i̱ yat daapɛ yɛn yɛn ciɛ waŋän. Kiɛ daapɛ nɛy ti la cual kɛ ciɛ yɔl kiɛ daapɛ ka guaŋ. Kiɛ daapɛ ciɛ nyathol. Kiɛ daapɛ ciɛ mi nyääl. Kiɛ daapɛ ciɛ kuek bi cuk. Kiɛ daapɛ ciɛ thiɛp. Aŋa daapɛ mɔ kä yɛ. Mi wä yɛn a pal pal gua̱a̱th ɔ lɔt ni nɛ gatdan ni wi̱i̱ yat aŋa daapɛ mɔ kä yɛ. Kä mi ɛ gat Kuay Luath Tha̱a̱ŋ ɛ gat dhɔaaran kɔn gat jiök aŋu lɛl yɛl nyimal a wä thiayɔ a lo̱th ɔ ni kui̱ Jubɛ aŋu kän ɔ ku ben ciëndun ɔ. Aŋu kän wi̱i̱ yat ku ben ciëndun dee yɛn wä lɔ mi cɔl yɛ gatdun ko̱o̱t lo̱th ɔ ni dhɔriɛn. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ɣä ram a thuk duëël man ram ti yɛl nyimal wä thuk duëël man ba liɛl aŋu ba liɛl aŋu ɛ päl bä. Kui̱ jɛ ɣöö mi wa wä näk ba kuny ro̱o̱l yɛ thia̱k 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 la ba wä ɣɔr a ciɛ mani. Cɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö di yɛn pay bä yɛn ni dee kui̱ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gatdun ɛ puɔ̱t ga̱a̱. Sorry, ji̱ cieŋda. Tëëkɛ nyiŋ di yɛl ɛ däk ɛ ŋa̱n. Kuan wä cɛ lɛ moc kɛ people. Cɛ lɛ moc ŋukä. Mi ciɛ tha̱a̱ŋ nini. Wut jäŋ ɛ dämandan. Ni mɛ lat ɛn cɔ kui̱ny ni jɛn di do̱n wɛn. Tɛdɛ, malɛ. What's up, Queen? Oh, Kanyada. Ji̱n a muɔc rɔɔd kɛ luɔt nyamar duɔl ɛn cɛ hädär and then ba kulɛ ba dɛn ciɛ mani kɔn. Oh, okay. Yeah. Yɛ gɔaa, ɛ jɛn ɛmɔ kɔn lɛ kɔn a lar wä nɛnɛ. Yɛn a kɔn gat dee kɛ pɛl dee kɛ wä kɛ jäl kɛ jaliɛn. Yes, kɛ jäl kɛ jaliɛn. Kä mɛ kukɛ kɔn lɛ nɛ kɔ kä yɛr kɛn yɛn kɔn. Kä wi̱i̱ yɛn ɛ ɣän cieŋ ɛmɛ buɔ̱m dee ŋa. Cɛ lɔcdä dee waŋ. Kä ɣöö mi kualɛ ba̱ny piny dhɔra. Ku narä lɔ wä mat ciek ɛmi. Yɛn i̱ nyak yɛ ŋut ɛmi thil ji̱ jealousy takɛ jealousy. Kɛ ɣöö nakɛ nɛ la thuɔ̱kdä. Kɛ ɣöö guɛcä jɛ ca puɔ̱n kɔn. Puɔ̱n pua̱t kɛn kɔn ka ti thil mi dee nɛ yɛ bɛl. Cäŋ thok dee nɛ mi cɛn dee kam nhial. Dee ŋa̱c cɛ ci yɛn ɔn cɛ tiam ni yɛ. Mɛ cu yɛ ku yɛn lɛ lat kɛ nyieth kɛ miɛth kɛ rolu. No. Cɛ gɔaa. A situation naŋ na thɔŋ mi a situation ɛŋa thil situation. Ɛn raan te situation kä te ruac ŋɔn ŋɔn kä America te ni tekɛ situation mi te di kä lɛ ram ɔ te dɛ. Ɛŋu naŋ thin mɔ situation. Ɛŋu naŋ thin. I believe ciɛ real. Cikɛ jiäŋ ni jɛ bikɛ dhɔr a riɔ. To me, thilɛ ram bä palä. Kɛn diaal. Kɛn wi̱i̱ dhali diaal ɛ tɔ̱. Kɛn wi̱cnikiɛn diaal ɛ tɔ̱, duaapnikiɛn ɛ tɔ̱ ni. Bi nɛy lat ni thi̱n. Kɛ ɣöö duŋ ciɛ kui̱diɛn ci wut mi cɔal i̱ Kiir cɛ dee ŋuɔ̱n näk ɛ walɛ. Kɛn mi cikɛ rɔ̱diɛn kulɛ wä mat, cikɛ rɔ wä mat, cikɛ wä. 64 tribe ci rɔ̱diɛn mat kɛ tha̱a̱ŋ nath. Mi gui yɛn ɛ. Ɛ ram mi kula 64 cɛ rɔ da̱a̱k dɛɛr tha̱a̱ŋ da̱a̱k kui̱c mi. Kualɛ nyuak kɛ kɛn 64 diaal tɔ̱. Mi gui yɛn ɛ dee jiäk lɔaac pek nhial. Ɛ dee yɛn ɛ wee ci nɛɛni diaal ruac. Mi ɛ te ti ci bɛ raar thokda cä lat ni mɛn da̱a̱n ci duer cä raan bi jiök sorry. Ɛ pɛl liɛk no thɛmɛ pɛl liɛk ɛ cä car kɛ liw ni mɛn Kiir. Cä car ni mɛn Kiir. Cä car ni mɛn Kiir ɛ wee bɛ lat i̱di bɛ lat. Cɛn diɛɛr thin ɛnɔmɔ, but cɛn bä ku lan wee cɛn kɛɛr, but nyɛn wee cɛ ku thuŋ pɛɛ raar. Cɛ bɛ raar. Tëë ci bä ni. What's up, what's up, Queen? Yɛ bɛ rɛ yɛ. Kä nyata, malɛ. Malɛ gɔlɔ, malɛ gɔlɔ, nya wec. Welcome, welcome. Ram mi dɔ̱diɛn da̱a̱ cɛ mi cɛ kɔc ni cɛ mi cɔal i̱ ŋundɛ ni cɛ cɛ wä di par wec. Tɛdi Nuɔri. Tɛdi gal nyɛ di malɛ. Nuɔri di kɔn. Bä kɔn cɔl Nuɔri both diw kɛ, bä kɔn cɔl Nuɔri Gai Tur kɛ, bä kɔn cɔl Nuɔri diw Macär. Yani bä ku cɔl kɔn Nuɔri cɛk. Ano. Ko tɛn ila lo̱k kɛ bä nɛ kɔn cɔl kɔn kä wä kuar mɛ bä rɛ kɛ gat kɔn. Mɛrɛ nyɔk ɛ jɛn. Ɛnɔ, nɛrɛ yɛ lɔŋ yɛn nɛrɛ kɔn in la wä cia ben kä yia nyimandan yia bɛ guic. Ɛnɔ, Queen bä ku wä rirä. A ya wä rirä. Okay. Dee jiɔn yɛ thank you wä nyɔ yɛn nɛrɛ kɔn in tia guic kä Queen. Ɛn ni noŋ rɛc. Thok du mi nan yi moc ca bi lɛ cop thin. Kɛ mi yi ran wee bɛ thok dɛ moc. La dak wee i̱ cɛ ɛ dee ran jiödi kɛ tɛk gar maar mɛ cɛ tɛk kɛl mɛ yɛn naŋ kä jɛ lɔŋ mɛ naŋ kä jɛ lɔŋ. Ɛn mi yi ran mɛ wee moc thok dɛ ci bi lɛ jiön ran i̱ cu thok du moc. Ɛnɔ. Ba dɛn inan in la wee and then tɛk ɛn jɛn ruac inan yi kulɛ puli kä wur mi cɔal kɛ Buɔth Bul. Kuɛ kɛ lɛ cɔl ɛn county ni dhɔr in cɔal kɛ county ni dhɔr in cɔal kɛ Nasir min kulɛ wee Nuɔrä. Kä 16 county tëë kɔn i̱ a jakä accountable ɛ wur jiäŋ ɛ kɛn ɛ ti jiä. Ɛnɔ. Kuɛ kɛ lɛ cɔl ɛn ɣöö ca wur mi cɔal kɛ wi̱c yɛ di ya support. Kä ɛn Buɔth Bul min kuɛ support ni wur jiäŋ ɛn tämɛ. The question. Gɔaa ni wi̱c yɛn mi ku support ni Nuɔri kɛ jɛn gɔaa ni jɛn Buɔth mi ku support ni wur jiäŋ. Yɛn wi̱c yɛn gada. Hɛ ga ti kɔn la pal ɛ wur ma la wä ma la wä. Kɛ kui̱ duŋ la rɔɔd wa piec ji̱n Buɔth Bul. I̱ ji̱n nɛnɛ wi̱c yɛn ca dee cɔl i̱ gada. Kä Kiir cɔl i̱ jɛ ŋu mi la cɔl i̱ gurun. I̱ ji̱n nɛnɛ yɛn wi̱c na bi jɛn wi̱c yɛn nɛnɛ cɛ rɔɔdɛ ma tɔ mɛ siri lo tɛ mɛ cɛ ɣa̱c ɣöö cɛ ba̱ny piny kacɛ diɛl kacɛ diɛl kacɛ diɛl ji̱n ɛ ji̱n puɔ̱ny cɛn ɛn thuɔ̱k ɛ ji̱n puɔ̱ny cɛn ɛn gat yua̱ŋ ɛn thuɔ̱k ɛn tɛ mɛ ŋäcɛ. Ɛnɔ nyamarɛ pɛl inan i̱ bekɛ nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ luɔ Nuɔri dee kɛ nä la kɛn la Nuɔri. Ca go̱o̱r in Nuɔri dee tɛr amɛ dee associate kɛ jɛ. Kɔ jɛn inan wä be jɛ raar. Ɛnɔ. Ɛn tɔ diaal lɔ bä guɛy ni jɛ kɛ wi̱nyɔ bär kɔn nɛy ti kɔn in guɛy kɛ jɛ luɔ Nuɔri ti kɔn in ya lo̱o̱k kɛn. Kɔ kɛn Nuɔri ya kɛ lo̱o̱k kɛn. Ɛn nɛy ti kɔn kɛn nɛy ti ya Nuɔri ya kɛ lo̱o̱k kɛn. But ri consequence dɛ mi ca nɛn kɛn nyamaar kä yɛn wec gua̱a̱r nan te guic. Ɛn ɣöö ca ŋäc yɛn ɣöö ji̱n ɛ Nuɔri mi ji̱ ku thuɔ̱ɔ̱n tɛmɛ deri bi la ŋäc ji̱n. Gua̱n ciɛ lɔk ja. Jɛn ɛ lar in diɛn in deri wä lar ni jɛ mɛ la ɣöö dee kulɛ bä kuɔ̱c ji̱ wur ma dɔ̱ŋ mɛ la ɣöö ji̱ ku thiec power. Ɛnɔ nɛy ti kɔn in bek raar kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ wi̱c yɛt. Ɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti lo̱k kɛ Nuɔri kɛn. Ko Nuɔri mëëdan kekɛ ni te alai. Ɛn ɣöö yiëë bä te alai ɛn tämɛ kɛ tom Israel lo̱k kɛ jɛ naath. Mana ram mi yieen ɔ lo̱k ni community dan jɛn ɛ community dan. Ɛ jɛ thokɛ jɛn jɛ rɔɔdɛ kulɛ ŋäc bän ɣöö ko jɛn jɛ rɔɔdɛ ŋäc is a part of our community. Ko ji̱n mi jiɛn ŋäc jɛn ɣöö you are a part of this community. Mana mi nan in te kɔn nɛ dhɔr in cɔal kɛ ɛ Torit. Mɛrɛ ji̱n ɛ ni luny ni jɔk. Mëë ya käp kɛn dir mi yɔal kɛ ji̱ IO kɛn dir mi yɔal kɛ naath. Mana coalition. Kä mi la rual naath kä ɛ ca dir mi yual kɛ ca Uganda nuŋ ku na la rual kɛ ŋu. Ma bi na ku bɛ rual lɛ kɛ wä Junubin tɔtɔ Junubin ya diɛn marɔ kä Uganda ma wa wä nuŋ ni wi̱c ma dɔŋ. Ɛn ji̱n nɛy di yɛn tɔ ca liŋ kɛn ca liŋ. Kä go̱r ni jɛ nu banɛ la̱r kɛ kɛ jɛn wec inan in min la̱r kɛ. Ɛnɔ nɛ wur mi cɔal kɛ Maluŋ a wan tɛ mi yɛ rɔɔdɛ mar kɛ jɛn diɛr mi cɔal kɛ kɛn kɛ Junubin kɛn diaal. Ma la̱r kɛ Junubin cɛ bi wä pa̱a̱r kɛ ma la wä wa na wä nuun rɛ Uganda ni ɛ ma nɔ gal lɔŋ nyakol. Ɛnɔ min nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn inan yi pulɛ yi ba̱ny kɔkɔn gan muɔri cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn buɔth bulɛ inan rɛd ɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ jɛn ɛ ŋa kä Wulaŋ kɛ diɛr mi yɔal kɛ kä kɔnti ni kɔn kä dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Kuɛ la Mandɛɛŋ kuɛ la diɛr mi yɔal kɛ ni. Kä Kiir ɛ ŋa dhɔran gɔlan kɔn. Mi nak kɛ kɔn ɛ ŋɔɔk te tɔ nɛɛkiɛn. Te ɛn wi̱c yɛ tɛk nɛɛkiɛn la wä tekɛ tɔt tɔt dan tɛm te da̱a̱ kɔn. Kualɛ naŋ ni kɛ kä ɛn tëë kɔn ëë ya wä nyuɔ̱th kɛ gaat kä Nasir bä tëë kuec kɛ lo̱k kɛ bä. Wuni wial community mɛ bia ŋɔaŋ mä lo̱c a bia ben thi̱n. Ɛn a ŋäc yɛn kɛ ɛn tëë kɔn ëë tëë ya duɔl thaat diɛr mi yɔal kɛ thaat dee bap kä. Ɛn ɣöö tëëkɛ te tëë kalar mä dɔ̱ŋ. Ɛn nyakul bɛl ɛ ka̱m ji̱ kä yɛn Nuɔri, wuni la guɔ̱r a rɔ̱dan. Ɛnɔ mä la wee, mä cakɛ wee ba bä raar kɔn gaat muɔri kuni kɔn in la wee nhɔk kɛn a wecdan. Ci raan nhɔk ni rɔɔdɛ, nhɔk kɛn a wecdan. Ɛnɔ kä wee nhɔk kɛ wecdan wuni, let us come in big number. Cu ja banɛ nyin kɔn banɛ kɛ normalize. Cu ja banɛ kɛ normalize. Ɛnɔ cu ja banɛ tëë ŋɔaŋ. Dee jiɔn ji̱ cuk rɔn. Ɛn buth ɛ jɛ kɔn wä thi̱i̱n rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö Kiir inan in kuɛ na mur lac kä ɣöö ba Kiir ba guɔ̱ɔ̱r. Ɛ gat nyiŋ mu dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Ɛ nyiŋ mu mä bɛ ciötdɛ bɛ mention. It's the same thing kä Nuɔri la ɣöö ɛn wi̱c yɛt bä. Ɛn wi̱c yɛt bä thilɛ damage mä lät ni jɛ kɔn. Ɛ ram in ku damage lɛ la̱t ɛ Kiir in guurɛ. Kɔn ɛmɔ bä cɛ bi liŋ bä cɛ jɛn cɛ bi liŋ. Kua̱c yuɔth thi̱n ɛnɔ nyakul bɛ yök ka̱m ji̱. Kä wi̱c yɛt thilɛ damage mä lät ni jɛ kɔn. Jɛn guic ɛn ɛ damage ɛ ya lät kɔn ɛ Kiir. Ɛnɔ. Mëë ya nɔ nhial la ɣöö ram kɛl mɔ la ɣöö guic damage dan nɛ Pagak dan in mɔ Pagak dan yɛ wä thi̱n. A jɛ bɛ gak ɛn Bol Buɔn. Pagak in me, Pagak in kuŋ, ɛn Pagak in kual cɔl ɛ dundan cɛ wä thi̱n ɛn wur mi cɔal kɛ wi̱c yɛt. Kä jɛn in guur in jɛ guur in ɣöö Nuɔri ca kɛ nä. Ɛnɔ. Ɛn in lat ɛ bä cɛ lat ni mi nan lat kɛ Parkul. Ɔ wi̱cdɛ jɛ gol wɛ dee inɔ la mɔ bo̱r inɔ. Ɛnɔ. Biɛ compare ni kä ɣöö wi̱c yɛt cɛ lat ni mi nan lat kɛ Parkul. Ɛn wi̱c yɛt lat ni ɣöö mi jiɛ jiɛ kä interview ni kɛ diaal kä ruac ni kɛ diaal. Lat ni ɣöö ay ɣöö min tɛ thi̱n. Ɛ deputy mi ya ba̱ny ni ɛ piny thi̱n. Ɛnɔ. Kä ji̱n mi la bi deputy bi te buɔ̱m kɛ ɣöö ji̱n bɛ te mi bi lat activity mi bi ɛ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n la bi deputy. Kä ɣöö ɛn kuääru bia jɛ rescue jɛn ɛ nɛy rɛ kɔŋ. Ɛn inan in lar kɛ wi̱c yɛt is very, very, very really interested. Mi lar kɛ gat mi la ɣöö mi ŋäc jɛn ɣöö jɛn ɛ deputy kuäär. Ɛnɔ. Ciɛ lär simple person. Ɛnɔ. Is still ruacɛ. Kä ɣöö ɛn kuäär ɛ Gat Macär ɛn la bä deputy ba da̱a̱y wel ɛn dee nanä kɛ ciöör kua̱rä mi la kuäärä. Mana cɛ näŋ ni na kɛ ciöör dee jiö na kɛ kuäärä mi wiaa wä lɛl ɛnɔ dee nanä kɛ kui̱dɛ. So nɔmɔ ca liŋ ɛ wut Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan ɛ kui̱ ŋɔa. Nyakul bɛl ɛ ka̱m ji̱. Bi table lan biɛlɛ naŋ. Ɛnɔ. Kɛ ma ley bä kui̱ nɛ operation tɛ rɛ du. I'm sorry. I'm sorry. Nɛ ŋuɔ̱n ɔ gɔaa. Ɛnɔ. Kɛlɛ riɛk a thin ɔ gat dɛ̈ɛ̈n ku bänä. Oh, okay. Oh, ci Nyakul wä raar. Ɛ jathum. Cɛ mi jathum. Okay, welcome, gat dɛ̈ɛ̈n. Malo, malo, malo. Tha̱a̱ŋ kɔn bu lɔk ɛn tämɛ ɛn dier mi yɔn. Kä gat dɛ̈ɛ̈n ku riɛk kamɛ jɛ tɛ jɔrɔ ni muɔr. Iya, nyiman ya inen. Kä ki̱n i̱ thok. Ɛ wɛ gat dɛ̈ɛ̈n gua̱l ni jɛ. Gua̱l ni jɛ thilɛ riɛk. Wɛ da kɔcɛ lɔŋ. Jɛn i̱ bɛ raar ɔ nyam in di̱i̱t. Jɛn gat dɛ̈ɛ̈n ni ca. Wɛ car nyaŋ. Ɔ, ɛ gɔaa ɛn. Ka ruac ma gɔaa lɔŋ gal. Ruacnɛ, ruacnɛ. Wanɛ. Gat beth cɛ rɔ ŋa̱c a pan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɔ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa cɛ yɛ lar mal ni di jɛn bakɛl dɔn. Ɛ mä gɔaa. Ɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä. Däŋ nɔ cäŋ bikɛ lɛm bä bikɛ a ti ciek ciek. Ɛn mɛn bä lar kɛ kui̱ bööth Bol ba mi tɔt. Bööth kä ruac i̱ ruac kɛ jɛ. Ruac ram mi ci yic kä gua̱a̱th wëë thi̱n. Kɛ ji̱n mä ba bi duɔ̱ɔ̱r i̱ yɛn. Kui̱ ji̱ man latdɛ. Dee jiök ni jɛ ɣöö Riɛk Macar ɛn latdɛ yiëndɛ. Cikɛ kɛp ni jɛ. Ram mi kɛɛpi kɛ luaŋdu. Ɛ jɛ la ji̱n ɛ ruac kɛ jɛ. Cäŋ ni ma lat kɛnɛ ɣöö nɛnɛ yɛ Riɛk Macar ca bi lony. Ŋäc ɛ ŋuth. Thilɛ mi ŋäcɛ. Ɛ ɣöö jɛn kɛ tin lat ja̱a̱ŋ, tin ku kɛn kɛ lat ja̱a̱ŋ ɣöö Riɛk ca lony. Kɛ ɣöö mi wä yɛn ɛ wä lony. Bi Nuääri diaal bikɛ bɛ riaak, cikɛ Nuääri bi liŋ. Kɛ tin te kä kum. Kɛ ɣöö ciaŋ bɛcɛ ɛn kä kɛ cua wä gɔaa. Ciaŋ bɛcɛ kä kɛ. Mɛn bä lat böth cɛ wä lo̱ŋ. Kä tin diaal in tëë. Dee kulɛ jiök ni jɛ ɣöö kɔn ŋäcnɛ yɛn ɣöö yɛn. Ci yɛn lät, cia latdun cia lat. Duŋni ɣöö cia thɔl. But mëëdɛ bi wä jek yɛn. Kɛ ta̱a̱ canɛ wä thi̱n. Cäŋ bi kɔr päl. Ba päl mi tɔt tëë nɛy ti ca bi päl. Kɛ ruac ɛ latdi. Ruac i̱ teni yɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn ŋa? Kä lar jɛ ji̱n teni ji̱n kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɔn ɛ puc duŋ guic kɔn kä li̱ŋ kɔn. Karɛ ɣöö dee nyin kɔn ɛ ka̱n kɛ ni mëëdan ni kä bul. Ba wä wä ka̱n kä bul. Bi bul wä wä kɛn nyin kiɛn luɔc ba wä nɛnɛ ɛ yɛ duer. Ɛ gɔw tɔ luɔc kɛ jɔk. Ca bi lät kä kɔn walɛ ɛ ŋɔk ti te kɛɛl kɛ kɔn. Cikɛ ɣɔk naŋ ɛ wa luɔc kɛ ɣɔk jɔk ka̱n ɛ lek. Ci kɛn biɛt. Mɛ wa ɣɔk luɔc jɔk kɛ. Ca böŋ na kɛ riam nhial. Ci ben ni ram min la governor yi duŋda ben kä Wulaŋ. Ala wä jiök na ɛ pal ɛ ko̱r. Kä nak kɛ kɛ bök kɛ riam nhial. Gari nɔmɔ cäŋ la raan duɔ̱ɔ̱r dee guic ji̱ jɛn ɛ gua̱n kac. Go̱o̱r ni kuɛn ɛmɛ mɛ cam. Kɛ cäŋ mɛn ni mɛn wee governor. Ɛ wee kä Wulaŋ. Kulɛ wä gui̱l ŋa kä na cakɛ bök riam nhial cakɛ däk kä dɔɔr. Kä ɛ mal ŋu mɛ kual wä latdɔ. Mɛn dee yɛ kulɛ lar i̱ ja̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɛ kɛɛl. Wut mi cɔal i̱ ɣöö yɛt. Ja̱ŋ mi ɛmɛɛdu. Ɣöö yɛt ɛmɛɛda. Kɛ thilɛ mi lɛny ja̱ŋ ɛ raan kä Jubä. Kɛ ta̱a̱ ti kɔn thi̱n la Junub. Bɛɛr cuɔ̱ŋ yɛ kɔn diaal cäŋ ni mɛ cɛ ben duŋ ja̱ŋ ɛmɛ walɛ. Ciɛ mi dee yɛn kac ɛ kac kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ lar yɛn ɛ i̱ kɔn i̱ ti nɛy kä kumä. Kar guic nɛy thil kumä ti yɛn thi̱n. Kɛ thil kumä dee gua̱ndɛ näk. I̱ kɛ jɛn i̱ cuɔ loc. Ka̱n ɛmɛ nɛn dee jɛn liɛŋ dakä jɛ nɛmɛ. Kɛ ji̱n raan mi näk kɛ ji̱ kä bi bä ruac inɛnɛ i̱ ti ɣɔw kɛ kumä i̱ kɛ ti ɣɔw kɛ mal. Kä nak ni ɛn puɔ̱nydu ci ji̱n böth. Ɛ ca lɛ bam ni jɛ bä. Cɛ yo̱ pek ni kä Wulaŋ. Wulaŋ mi ca ji̱ kɛ thuk. Bi wä wäni. Dee ni wul jiök ni ji̱ ɣöö na. Ni ɛ kac kä ɣöö dɔ̱ ba liŋ ɛ nɛy tin tɔɔt ci duɔth wi̱c. Tin cia däk tin cia thuk. Bi nɛy lat i̱ walɛ ɣöö kac ini thilɛ thuɔ̱k mi lat i̱. Kɛ ji̱ duŋ lat ni thuɔ̱k. Ca cieŋ kueth cakɛ dee bök pan. Kä cakɛ dee näk ɛ nɛy tekɛ kɛɛl kɛ yɛ kä nɛy bärɔw dee ca näk tekɛ kɛɛl kɛ yɛ pan näk. Tekɛ kä Makal. Ɛŋu ba bi näk ɛmɔ gak kä yɛn ni ɛ kumä. Kä jiɛn kɛ kä Makal cɔl kɛ ni ɛ deputy governor ɛn la Nuäär. Kuäärä dec ni kɛ nɛ deputy governor ɛn la Ja̱ŋ. Kɛ kɛn bikɛ bɛ näk tɔn kä yɛn ni mal thi̱n. Kä nɔmɔ gaat dee guic ɛ cäŋ ku yɛn ji̱ wec pɛl i̱di dee kɛn ɛ nhɔk piny. Ti kɛ yɛn i̱ kumɛ. Kä kumɛ ŋun näk ɛ yɛ bä. Ɛ näk ɛ nɛy te kä Makal kɛ jɛ kɛn kä ja̱ŋ ni kɛ wiaa inaŋ kɛ kuän. A ciɛ ɣöö yɛn tëë mi ci lɔcdun woc kä ti la̱t. Kä cɛ ca̱run bä waŋdun cɛ nɛn kä ci yɛn kɛ liŋ. Kɔn ku nɛy ni jiöŋ ji̱ ɣöö nɔ. But cu a ɣöö cu da̱a̱ bath. Ku kɔn ci nɛy ɛ kuɔk. A ɣöö ji̱n bi jäk yio̱o̱ku but cukɔ guäär. Mi wi̱i̱ nɛy guäär bi ŋuäni ri̱i̱l. Kɛ ji̱n jɔɔcɛ ɣöö ji̱n yio̱w ri kam ji̱. Cam mi ni rim gan Wulaŋ tin te thi̱n. Tin kulɛ näk. Kɛ lätdi kä kac i̱ yɛ kumɛ bi ram mi liŋɛ dɔ̱ ti thuɔ̱k lätdi. Ba wä näk cɛ mëë ca kɛ näk pan ŋɛ. Cua nɛy guäärɛ ci nɛy bä nhɔk. Kɛ yɛn ɛ kac ɛmɛ ti yɛn thil thuɔ̱k mɛ thil. Thilɛ cɛ caŋ ɛ kɛn kɛ ji̱n ci raan di dee näk i̱ kä ti yɛn kɛ. Dee jiök ni ji̱ ɣöö kɔn cu nɛy ɛ guääri. Kɛ ji̱n ti kɛ baŋ thilɛ gua̱a̱th ti kɛ. Mɛn bakɛ la̱t ji̱ kɔn nɛɛkɔ tin ca yɛn ca kɛm ni kɛ. A bi yɛr ɣä liak nɛnɛ i̱ kɔn i̱ Riɛk Macar i̱ ca bi lony. Kä kac kä ji̱ kɛ kui̱c gua̱a̱ ba lony thi̱n. Kui̱c gua̱a̱ ba lony thi̱n cɛ ŋɔ ba lony bi ga̱a̱ŋ ni thok du ŋɛm ŋɔ kui̱c gua̱a̱ ba lony thi̱n. Cäŋ ni mɔ ruac yɛn ɣä ca lony a te ni thäth jɛ kui̱ yɛn ɛ gua̱a̱ ba lony thi̱n. Ku ci yɛn kɛm ni jɛ. Nɛy tëë naŋ ɛ ɛn ta̱mɛ mɔ pal kɛ yɛ mɔ biɛ liŋ ɛ ɣöö luɔ̱ny ɛn luɔ̱ny jɛ ci yɛn ɛ bäŋ. Ku cikɛ yɛn naŋ ɛ tɔ ku cia kɛm ni. Yɛn cua yɛn nɛy guäär ɛ lɔcdun cua yɛ wec ci lɔcdun tɛ dee run. Bi thok ran ga̱ŋ ni ŋääm ga̱ cɛ rɔ bi ruɔt. Lanɛ. Ku yɛn kui̱ yɛn mɛ ŋa̱c. Duŋdu ruac baaŋ kɛ ɣöö cäŋ puɔ̱ny ja̱ŋ ci yɛn cup kä jɛ. Kä bi yɛn ruac yɛn ji̱ kum. Ni gaat tin te wi̱c kä Jubɛ tam ci kɛn cup kui̱ kɛn tin la̱t. Naŋ kɛn ni ɣöö cua yɛn luɔ̱ny riɛk ɛmɔ yɛ jɛ la̱t riɛk dɔ kärɔ. Nɔmɔ bä a jɛn diaal ruac ɔ kä wut wecdun. Dee jiök ni ji̱ ɣöö ji̱ yio̱o̱ku cam kɛ gɔaa. Ku cam ɣöö nɛnɛ i̱ ja̱ŋ yɛ dämuɔɔr. Kɛ ja̱ŋ mi dämuɔɔr cuɛ bap te nɛy thi̱n ci nɛy ri thi̱n. Ɛ ɣa̱c ɣöö la kɛk mɛ thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th. Cäŋ ni wi̱i̱dɛ cia cop thi̱n nɔn bi jiɛɛn i̱ yɛn thi̱n gua̱a̱th tɔɔdɛ a ben. Cu car i̱ ben tekɛ ɛn ta̱a̱m. Cu jɔw dua̱a̱k ŋɔc i̱ kä kui̱c gua̱a̱m bɛ wä guut thi̱n. Dee jiök ni ji̱ ɣöö kɔn thil ruac go̱o̱r nɛy kä yɛ. Kɛ kɔn cakɛ yɛ ŋa̱c kɛ lät yɛn kɛ pek yio̱o̱nikun in lät yɛn. Kɔn mi tëë mi luäŋ nɛ bakɛ la̱t mi tëë mi luäŋ yɛn la̱t ɛ jɛ kɛ cia pek luäŋdun yɛn ni cia la̱t. But ŋäc nɛy gua̱a̱th bi nɛmɛ guut thi̱n kä kui̱ yɛn gua̱a̱th bi guut thi̱n. Dee nɛy jiök ni ji̱ ɣöö kɔn cu nɛy a tɛk bi jaa ba bi ɣa̱c ɣöö ɛ mi ti thi̱n ɛ ro̱l. Dee jiök ni ji̱ ɣöö ni walɛ la nɛy a lätdi but ci ɛ bi liŋ. Duŋni ɣöö mɛ jak ɛmɛ ŋuäni tin la kɔn ɣa̱ la paal kɛnɛ pɛth i̱ ci wä. Ŋuäni jɛn kɔn kɛn nɛy ruac pa̱n ci ɣöö yak ruac pa̱n kɛn nɛy pa̱n. Kɛn nɛy pa̱n. Duŋ ŋäc nɛy ɣöö thilɛ mi la nɛy ɛn ta̱mɛ. Cäŋ ruac ci di ŋa̱c ɣöö kɛn tin latdi a baŋ ba kä ji̱ wecdan tɔ̱ni kä ka̱a̱m ni kɔn kɔn bi kɛny dɔaar thilɛ mi bia jek. Ta̱mɛ tɛth lɔcdun i̱ tëëkɛ mi cia jek run bi thokdun bɛ ga̱ŋ ni ŋäämä lanɛ. Ca gua̱a̱th tɔt kä kɔn. Kɛ ŋäcnɛ ɣöö ta̱a̱ ti yɛn thi rɛɛt cä gɔaa run bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ma bakɛ la̱t ɔ ba yɛ wä jek. Bi kulɛ gɔaa ni ji̱n kɛ ɣöö ji̱n ci ti guic kɛ ɣöö cäŋ ɛ jup a ci bi wuth. Kä ruac ji̱ ji̱ raan kum. Kɛn ta̱mɛ lar ɔ wiaa wäni ci cup kä Jubɛ. Kä ji̱ ŋi̱i̱c ji̱ raan kum ku la kum mi te nunɔ. Kä ci cup kä Jubɛ mɔ ku la kum mi dun. Ji̱n di duɔth ɔ puɔt mi ci cup thi̱n. Kɛ mi wi̱i̱ ta̱mɛ dee lät kä ji̱. Dee lät kä ji̱. Kɛ ji̱ la lat mi duŋ po̱o̱c mi ca dee mi lat. Dee jiök ni ji̱ ɣöö kɔn ci nɛ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n. Ci wee lo̱ŋ. Ci wee lo̱ŋ. But yio̱o̱ku cam gɛ gɔaa kɛ ca gua̱a̱th tɔt. Luɔ̱ny gat räm a ca̱r in latdi kɛnɛ nɛɛk. Ba kä luɔ̱ny kä ciɛ bi ŋa̱c. Kɛ kui̱ ci tin la̱t kɛ ɛn tɔ̱ŋ. Ɛn dee lar ɣöö kɛ kui̱ böth cɛ gɔaa ci lɔ tɛth ɣöö ci yɛn a video lat kɛ kui̱dɛ ruac yɛ lat ɛ pal. A ruac yɛ jiɛth. Kä ciɛ ruac mɛ guɛcɛ dee raan ɛ lat. Kɛ jɛn ta̱a̱ nɛy ti te kɛɛl kɛn ti kɛn kɛ ji̱ kumɛ ti jakä. Cu ŋot nhɔk kɛn ni jɛ cakɛ näk. Cu kɛ rëë ni jɛ piny ni tëëkɛ mal ba bi lat kɛ wä lat. Kaar ni tɔ̱tɔ̱ni. Mi cakɛ kɛ bi kɛn nɛ kɔn. La wi̱n a bi gɛɛ. Bi bol wi̱i̱dɛ. Jɛn guɛcdɛ canɛ guɛcdɛ. Gɔaa ni ɣöö böth mi ca bëë kɛ mi cɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn kɛn tin tëë thi̱n kɛ jɛn ka̱a̱cni kɛ ɣöö ba kulɛ wä kɛ thuɔ̱k. Dee kɔn jiök ni ji̱ wec ɣöö kɛn te latdɛ kɛ ti näkni kɛ. Yɛn ji̱ wec kɛ ti näkni yɛ kɛn te lat böth. Ci kɛ luɔ̱ɔ̱ni kɛ. Bia tuɔ̱kni kɛ ruac ji̱ latdɛ ni kɛ duŋ kaŋ cuɔ raan lɛ amɛn walɛ thilɛ thuɔ̱k mi a piny. Ɛn ruacdä dee a pek ɣöö böth kɔn. Ci nɛy ŋa̱c ci nɛy kɛɛl wi̱cdɛ. Kä nyɛ kɔn lat kɔn te tekɛ pɛn piny. Pɛndiɛn piny ɛ guɛc nɛy mi kui̱ci pɛn piny kɔn ŋäc nɛy gua̱a̱m pɛn piny. Jɛ ruacdä mɛn dee thuɔ̱k jɛ nɔmɔ mi kui̱ci gua̱a̱m bɛ pɛn piny thi̱n ŋäc nɛy guudɛ. Mi kui̱ci guudɛ ŋäc nɛy. Kɛ ruun ci raan bi lar ɛn ni mëëdan ni ɛ duer. Ku lat kɔn ŋɛn tamɛ ni thaak kɛ nɛ ruun ci raan bi lar ɛn ni nɛmɛ ni mëëdan ni ɛ duer gal. Ci raan bi lar ɛn nɛmɛ ɛ duer ku lat ɛ ji̱n. Kɛ nuääri ti den cikɛ bäm wä kä mɛn ti yɛn thi̱n ci riwdiɛn bi wä thi̱n bɛ ŋuɔɔk ni kɛ yɛn gaar. Mɛ tɛth lɔcdun walɛ ɣöö ci yɛn wä kä ka̱n ni tɔ̱rɔ̱n ka̱n tɔ̱rɔ̱n bikɛ duɔth ni ɣär bi duɔth ni ji̱kiɛn thi̱n. Ca gua̱a̱th tɔt bi duɔth ni ji̱kiɛn thi̱n. Kɛ nuääri yɛn rɔ liŋ ni bikɛ rɔ liŋ. Bikɛ rɔ liŋ ni piny ɣöö bi kɛn ŋa̱c ci kɛn ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ yakä ni kɛ. Kä gar wecdan ci nɛy ti diaal bökɛ ti na̱kɛ ti kä bap bi wee can ti kɔn kä mal. Kä yɛn tɔ̱ni kä yɛn kɛɛl kɛ jɛ kä yɛn kɛ yɛn a ti ram dee dɔ̱muɔr wä bök. Kä jɛ wecdun kɛɛl ti kä bi wee ti kɔn ni ti ni ɛ kumɛ. Ni ɛ cäŋ ku rat diɛn lɛ guic dee ci kul guic kɛ ŋa. Wa gat ɛ ta̱a̱m ti ɛn ni gɔaa ɛn ta̱mɛ kä mɛɛt ɛ bi wä. Ruacdä bɛ pek nɔ. Ya, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. So malɛ, malɛ yɛn nɛy tɔ̱ te cuŋ ɛ wanɛ tɔ̱. Yɛn nɛy ti jiɛn bä däk tɔ̱ te wanɛ tɔ̱, thank you. Ɛn jɛ nɔ, kä malɛ yɛn da̱ŋ diɔ̱k, canɛ ba, canɛ but. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Malɛ ŋa lɔŋ nyakul. Ya, ci lɔcdan tɛth, cäŋ canɛ lɛ ruac bä, ci akɛ thupä bä. Ɛ kɛn tin go̱r kɔnɛ. Jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi yɛ bär gɔaa ni ɣöö ba cuɔɔr rɛy. Ɛn mi wa thok dɔ̱ŋ moc kɛ moc ma thin cuɔr bi diɛɛr yɔ. Kɔn ɛ gat ŋɛ kuël bil jiök. Ɛn ɛ liɛŋ ɛ gɔaa ɛn täti. Ɛlɔŋ, ɛlɔŋ, liɛŋ nɛy. Okay, okay. Liɛŋ ɛ jɛ dee piny nɛy. Gat ŋɛ kuël bil jiök, gat ŋɛ kuël bil jiök. Gɔaa ni ɣöö ba la̱r jɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ŋot tin kɛn ɛ ga̱r raar. La kamɛ kä kɔ. La kamɛ jɛn a piny bia kam piny bi nɛy bɛ loc. Ko bɛ rɔn kueth inan in kueth kɛ jɛ. Ŋäc yɛn a ɣöö kɛ dɔ̱ŋ a lɛp kiɛ mɛ la lat kɛ yɛ tha̱a̱ŋ ɛ palɛ ni ɛn ɛ jɛ yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ a jɛ di kä ŋäc yɛ kɛn tin diaal in kɔn. Ram go̱o̱r a kuändɛ dee wee yɛ yɔ̱ŋ ram ŋäc gua̱a̱k kuan. Ma jɛn ŋäcɛ gua̱a̱k kuan ɛ ɣöö kuan ni dee cam mi di ŋäcɛ jɛ. Ɛlɔ̱ŋ. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ wee ca wut yɔl ɛ tut kɛ wee ca woc. Cuɛ te kɔɔr kɔaŋ cuɔr. Cuɛ rɔ juɔk ɛ jɛ ji̱ wee juɔk. Kɛn te ya na näk kɛn ɛ kɔaŋ. Näk inan in kuël wee mɔ Riek Machar ŋɛ näk naath kɛ kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛny te näk naath. Gaat te kɔn te ci li̱w kɛ Nasir. Cikɛ näk kɛn kɛn ɛ kɔaŋ. Bärɔn. Ɛn ɣöö lat di jɛ. Ɛ jiɛ ay ɣöö yɛn Nuäär tin kɔn in te jiɛ ay ɣöö yɛn ɛ Riek Machar kɔn ɛ Riek Machar män mɔ bɛ guut ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ. Män ɛ la jiɛ ay ɣöö cɔl ɛ nɛy ti kui̱ ŋɔak. Ɛ kui̱ ŋɔak ni damɛ bɛ la kui̱ ŋɔak ni duŋrun. Cur thaa ɣëë dan ɛ ji̱n cur thaa. Okay. Ɛ ji̱n dee. Cɛ te di. Ɛ ji̱n dee. Ɛ ji̱n dee, dee mi kui̱ kä ti bɛ dee. Dee mi kui̱ kä ti bɛ dee. Kanɛ bɛ dee. Ɛ ji̱n ciɛn kä dee, ciɛn kä dee. Kur yɛ jɔl ɛ mi go̱o̱ri jɛ ci luäŋ kɛ mi jiäk jɛ. Bi wee kuɛn yɛ ciɛl 1, ciɛl 2, la wee pek kɛ ciɛl 4. Bärɔn. Kä kui̱ ni ɛn jɛ wä ciɛl wä ciɛl liɛn. Cɛ kɔn wä dee kä nɛy kä dee kɔt ni ti la gɔl kɛ man ti. Kɛ ji̱n ni mɛ ti rol buny. Ca ma la mi kɔp kɔt ma kɔp kɔt ma 100 degree. Kɔt kɛ aŋ da. Ka jiö pär mi yɛ pal na kä yɛ ji̱n ka jiö. Ka ti ki nɛn. Ɛn ram mi lo̱k ciɛ muɔɔr la wi̱i̱ rɔɔdu ciöl nɛy ti kɔŋ. Kä thar ciɛ duun nɛ jɛ ni a lat na gɔaa ni na nɛ wur yal ɛ duŋ di̱t media. Bi rɔɔdu nyɔk bi na nyɔk ŋa̱. Kä ji̱n ji̱ lɔ. Duŋ di̱t media lat gu. Duŋ di̱t media, thank you. Thank you so much. Ma ji̱n jɛn ɛ ja̱ŋ ɛn. Ciɛ ŋa̱ jɛ ja̱ŋ ni wal. Ciɛ lɔ. Ɛ bo̱o̱th bu ŋu kuan dɔŋ muɔny. Muɔny ɛ muɔny something, something. Ji̱n bi rɛy nuɔ̱ɔ̱rä biɛ la bi ŋa̱r ŋa̱r wun ya Riek Machar lɛŋ yɛ lɛr ji̱. Kä yɛ i̱ jak mi̱th i̱. Ram bi mi̱th kɛ ciöt ran näk kɛ Western world. Komɛ yɛ ŋa̱c ɛ wä ciöt wur mi yɔal ɛ Salva i̱ thilɛ yio̱w ti diɛ mɛ jiäk thi̱n. Taban dɛ mɛ jiäk dee i̱ pɛy thi̱n. Wur yɔal ɛ lo̱l nyɛ kiɛ thil gua̱m dee i̱ pɛy thi̱n. Ji̱n ɛ ya ca wä ji̱ pa̱r Riek Machar. Riek Machar ca kɔ pal ji̱. Ci lät kɛ jɛ kɛ kɛ run di diaal ɛ ti̱nä. Ani bä bɛ wath kɛ ji̱ bi tekɛ juɔ̱ɔ̱r rɛy duëël. Bi juɔ̱ɔ̱r pal raar wen jɔw duëël. Den a duŋ ɣöö yi tut kɛw luny jɔw nu. Yes. Kɛ ɣöö mi kiɛ rɔɔdu yɛ ya bi pɛy yɛ tut kɛw. Ɛn yi tut kɛw ŋäc yɛ ɣöö yɛ ŋuɔ̱ɔ̱n te di. Kɛn ta̱a̱ bɛ jiɛn ni bikɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. Cäk näk rɔ yɛ piny bä thil mi bi jiɛn ti yɛ yio̱w te kɔn. Yio̱w South Sudan ɛn ya kueŋ kɔn a gar janä ti la ciɛ muɔɔrä. Cukɛ kulɛ bap thi̱n a ja̱ŋ ciɛ gat marä kɔ. Kɛ gat muɔrä kun yɛn nɛy ni kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Kɔn kɛn ji̱ kuec Jubɛ tin te kɛɛl kɔ kɔn ji̱ IO kɛ gat marä kɔ. Mɔ ji̱ wi̱i̱ naath ɛ wi̱i̱ yɛ dee ya pay dap ciɛ mi nyääl kiɛ ya dap ciɛ waŋ ɔ. Kiɛ ca dap ciɛ waŋ kiɛ ca dap ciɛ nyathor. Ca i̱ dap kä Warap kiɛ ya i̱ dap Bor. Dhɔk ni yet ni ya i̱ dap thiet ɛ ja̱nä. Bärɔn. Good question. Cu bi lɛ thi̱n i̱ jɛn Bärɔn ca ku dap dhɔran. Ba dee kin kuɛ support ca dap wi̱i̱ Indian dhɔran. Cɛ dee la wä ruac kɛ Kiir kɛ kuɛ support na Kiir. Kɛ wä gat i̱ yal wi̱i̱ yɛt kuɛ support na kɔn. A jɛn ni kuël wee jɛn ni a dap wani kualɛ thiec ni ɛ jɛn. A Bor ni a dap thi̱n kiɛ a dap wä Warap. Jɛn dap yɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä cɛ pi̱i̱th ya gar nuɔ̱ɔ̱rä dam bä kɛn. Dee Bärɔn na bɛ ŋɔ̱ŋ walɛ ɛ bɛ la tɛɛ tiw tiw. Ci kɔk kɛ cieŋ wani ɣän Bärɔn kɛ kɛn yio̱w dhɔaar Riek Machar. Kɛ yio̱w puɔ̱ny Riek Machar. Riek Machar in thil gua̱a̱m gɔɔl i̱ puɔ̱nydɛ. Bärɔn ɛ Riek Machar cäŋ in bɛ ben raar ciɛ bi ŋa̱c yɛn. Ŋa̱cni ɛ ɣöö ba i̱ jiɛ i̱ li̱w kiɛ ɛn jɛn diɛt mi naan ti thi̱n. Basement in ti thi̱n. Kɛ ɣöö li̱eŋdu jɛ mi wa wä juɔ̱c ji̱. Ɛ ji̱ gueerä. Ɛ Riek Machar ɛ jɛn ɛ ya lony nɛ yɛ maktab dɛ käp. Ba jiɛ i̱ li̱w rɛy duëël. Tiɛm ni bi nɛy li̱w kɛ go̱r yio̱n ba lɛn wee ɛ jɛ kuɔny kɛ ba nuɔr lɛn thol lɔ. Bi lɔc na lɛn jɛn. Kɛ ŋa̱c jɛ wee thil mi bi lɛ jɛ kɛ cikɛ bi cam ŋɛ thi̱n. Kɛ ji̱ näk rɔ nɛ lɛ. Ci lɔcdä dee mi jiath ɛmɛni cieŋ kɛ. Nyama bi lɔcdä jiath bä wee jɛ ya waŋ. Kanɛ ŋa̱c dee lɔcdä jiath. Waŋ jɛ kuɔny kɛ. Lakin dee cuk dee wä go̱o̱rɛ ɣän dee wä cuk ɛ lapɛ jɛ. A lar ji̱. Bɛ rɔɔn a la̱t ji̱ ci bi ben li̱w. Banɛ kɛ wä tuaŋ ni kiɛn South Sudan. A la̱t ji̱ naŋ gɔaa. Biɛ kulɛ jiɛn jiääkdɛ. Biɛ kulɛ jiɛn ɛn gɔaa jiääkdɛ. Ɛ ɣöö ji̱n mi yi kän kin gaat ku puɔ̱c gua̱a̱. Ɛ riɛk mi di̱i̱t kä ji̱. Ɛn kumɛ mi̱eth ɛmɛn ɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱n te di̱i̱n. Kumɛ dun ɛ ya dhɔr ɛ lät ɛ mɛ cam ŋän ɛ yio̱w kɛ mɛ. Ɛ kɛ ɣöö ko̱o̱k kɛ naath ɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱k bi ben ɛ kumɛ bi lät ni naath. Ji̱n thil i̱ gua̱a̱th la thil a kɔmpɛn bi lät thi̱n. Ni gua̱a̱th la ni puɔ̱ny kɔmpɛn ɛ ni baaŋ, kɔmpɛn ɛ baaŋ ɛ yaŋ ɛ kɔmpɛn ɛ mɔ kuany kɛ ni wäär thi̱n. Ciɛ bi jɛ bɛ rɔɔn. Mi wi̱i̱ pur kɛ ka. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ bi bɛl ku naŋ rɛɛl ca kɛ bi kɔ kɛ ji̱n ya i̱ ŋa̱c yɛn mɛ gaat ta̱a̱ jiɛc ta̱a̱ ka̱n daw ni ya i̱ ŋa̱c bɛ rɔɔn. Cikɛ thäär in te di mäni an kuay wut in kɔn. Thilɛ mi ba jiɛk kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Min dee kɔ kulɛ la̱r ji̱. Ɛn a yak kɔ biɛt dee thil gua̱a̱m ya ɣɔ̱ thi̱n kɔn jiɛ IO. Ɛ jɛn ɣöö IO thia̱k kɛ yiëë kä nɛy tin cuali jiɛ IO thia̱k kɛ yiëë kuɔ̱ɔ̱riɛn. Thia̱k kɔ li̱ŋ. Thilɛ nɔp thiaat mi nɛy käp. Ɛ ɣöö yakɔ baŋ dee lat. Cakɔ thuk kɔ dee bɛ ŋa̱m baaŋ kɛ media. Kɛ ŋa̱ckɔ yaŋ gat yaŋ a go̱o̱r nyaŋ mëë wëë kä Jubɛ ŋäc nɛy mëë wëë jɛ kɛ Jubɛ. Cɛ wi̱i̱ ni kuän. Nyuthɛ ni yɛ yɛn kumɛ min cɔalɛ kumɛ wur min cɔalɛ ɛ gat kuɛt piny luaak. Ni Kiir kuɛt piny gat nyɛ wi̱t maŋ ŋu nyuthɛ ni yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ba kulɛ mac ba kulɛ ŋa̱c ɛ man i̱ cɔal yɛ di ba ŋa̱c ɛ man i̱ cɔal yɛ ciek mi cɔal ɛ nyɛ wi̱t maŋ ŋu. Ba ŋa̱c ɛ gua̱n i̱ cɔal yɛ kuɛt piny luaak. Nyuthɛ ni yɛ yɛn ji̱ South Sudan ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci mi̱eth yɛ nyinkun yɛn thil yɛ mi nɛn yɛn ɛ. Ba cuɔy bia puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛn te di pua̱r bulun kä yɛ thuɔ̱k puɔ̱t. Cu riw wee päth da̱ŋ wäl. Päth da̱ŋ wäl ŋa lät rɛy ji̱. Doctor Machar tɛ päth da̱ŋ wäl ŋa lät rɛy ji̱. Ci duɔl kɛ kac. Ka̱c ni bi pär mi käc kɛ kuɛ la ŋa kui̱c jɛ ɛn ɣöö ba duɔr kuɛn. Ji̱n kui̱c nɛy kɛ päth in jiɛn ŋän Riek Machar. Kä ni jɛn jiɛn ni ɣöö yɛn nɛy ti thil puɔ̱c. Kä dum kuɛ la nɛy ti tia̱a̱ puɔ̱c ni ɣöö luɔ̱k kɛ ɣöö dualɛ kɛ ɣöö ɛ leŋ mi der lɛl ɛ ɣöö luɔ̱k baŋ. Ni kä jiɛn da̱ŋ, ni kä jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ dhieec bikɛ a wi̱i̱ bä kɛl run. Guiy cuɔ kul mɛ luk kä kum min ta̱ŋ a thi̱n. Ɛ luk ɛmɔ mi kul thil ni ɛ ɣöö ɛ luk baŋ ɛ luk nɛn ɛ ti dual ɛ thil mɛ la̱tkɛ. Kä yɛn ɛŋu dual ɛ kɛ wur kɛl mi yɔ Riek Machar ɔ ŋɔ juɔc yɛ mɔ yɛn diaal kä yɛn ɛ yɛn politician ɔ ɛŋu juɔc yɛ Riek Machar ɔ. Riek Machar kɛl kä rɔɔdɛ, wi̱i̱ na kɛ ram kɛl kä rɔɔdɛ. Ram kɛl kä rɔɔdɛ mi thil ram dɔ̱ŋ. Ŋu dual ɛ jɛ mɔ. Ci ɣɔ̱ɔ̱dan nyuɔ̱ɔ̱r ku nɛy diaal biɛ ram kɛl kä rɔɔdɛ. Linda Mɛn. Sudan nan bi ka kuar kɛ diaal. Bä ran du lim kɛ maktab, du lim thok maktab bä ran kä gaar ran kɛ gaar dan bä rɔw diaal. Mɛrɛ. Cɛ kulɛ wee liŋ nɛmɛ. Ci ɣɔ̱ɔ̱dan nyuɔ̱ɔ̱n ku nɛy diaal wee kɛ ram kɛl rɛy ɣɔaa kɛ Nuɛr kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci na wee wuuc. Nuɛr tëëdiɛn ciɛ duŋ Nuɛr jɛn ciɛ duŋ Nuɛr wak ciɛ jɛ Kuoth Nhial dɔ̱ŋ bɛ luɔc yɛ. Ci dhɔr a dak yi Nuɛr lo̱k rɛydɛ. Bɛ nyun bɛ rir yi Nuɛr lo̱k rɛydɛ. Bɛ nyun bɛ rir. Ɛn Nuɛr mɛ kua yi̱th kua yak ci duŋ da dual pɛl piny. Nuɛr mɛ kua yi̱th kua yak ci duŋ da dual lɛ pɛl piny, ci duŋ da dual lɛ pɛl piny. Bɛ daŋ di diaal Nuɛr ji̱ ko̱r. Thilɛ jɛ mac, thilɛ jɛ luɛk, thilɛ jɛ luɛk, thilɛ jɛ mac. Tɛr ko̱r wun Nuɛr, tɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ, tɛr ko̱r mi thil mac. Ram te waŋ ci nin, ram te ji̱th cɛ liɛŋ rɛydɛ. Nuɛr mɛ cɛ lo̱k gɔ. Bɛ la dikɛ thok diɛn diaal, bɛ la dikɛ thuŋ Nuɛr. Cɛ thuɔk bɛ tɛr, cɔŋ bia rɔ ma, cɛ ba guic piny, cɛ lo̱k bɛ tɛr. Cɛ lo̱k bɛ tɛr. Aliu. Ayi. Ayo biba. Ŋänä bärɔn, kä tin kɔn lɛli. Cu wee kä dɔŋ cak kɔ jinɛn, takɔ guidu. Ɛ jɛn ɣöö ciɛ kɛn diaal tin bala luɔckɛ. Riek Machar Ca jɛ tɛr jɛ bä. Kɛ run diaal. Malɛ, malɛ, malɛ. Mal. Welcome, welcome, brother. Ti cɔl wä te wi̱dɛ, wi̱dɛ diɛ. Yeah. La kɛn ɛ ya nyoth bä, nyoth, ŋot ɛ nyoth ɛ nä kɔ, kɔ nä, nyoth. Ɛn te di cɛr mɛ ci gat dɛŋ wä raar. Ɛ gat dɛŋ de wä ni wä. Ca cɔl ni. Wa, gat dɛŋ kuɛ, jɛn ku ŋot kɛ mi nyoth mɔ. Jɔc ni kɔn na diɔk bä ɛn Garga Luac. Oh, kä nɛn a kɔn tɔn na ŋuan. Ni ɛn te di Garga Luac ka ɛn nɛn te di kɔn bä ŋi̱i̱c jɔc. Jɔc kui̱dä, jɔc kui̱dä, cɛ jɔc kɛ yɛ. Okay, jɛn, jɛn. Ya, nɛn a kɔn naŋ diɔk, lakin gua nan te Gatdɛŋ thin. Mal gal lɔŋ Garga Luac, mal gal lɔŋ. Mal di. Ya, ɛn jɛn ɔ ŋän puɔ̱nydu kɛ yɛn mäthnä kɛ wur jäŋä ɛ dämuɔɔrun ko jɛn kuɛl ɛ guur jɛ mɔ. Ɛ puc South Sudan ɛ wecdan kɔn 64 tuay ɛ wecdan kɔn diaal. Ɛn raan tɛkɛ mäth rɛydɛ. Cukɔ jiöc cakɔ dee tekɛ mäth kä nɛy tin kɔn kä South Sudan. Mäni ɛ ja̱ŋ bä tekɛ ja̱ŋ bä ram kɛl ni mɛndan. Bini ram kɛl. Tanɛ nɛy yɛ kiki. Tanɛ nɛy yɛ kiki. Ci mani kɔn kɛnɛ jɔɔdu. Ci mani kɔn kɛnɛ jɔɔdu yɛr kɛnɛ yɛr kɛnɛ titit. Mi nan ba rɛy min kɛn kɛnɛ jɔɔdu. Ɛn jɛ nɔ. Ci mani kɔn nhɔakɛ ji̱ kui̱n kɛnɛ jɔɔdu la wä bi la wä. Duŋ wä dee cup 100. Ci ku nɛn ni kɛ gɔaa. Kɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan ni thin lɔŋ. Nɛy ti ŋuan, ya. Ɣän kɔn mi cakɔ lar ɣöö ɛ wä yɛt mi luŋdɛ mi nyuurɛ gäkä kuara, nyuurɛ kɔam kuara. Cakɔ nhɔk ɣöö bakɔ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö kakɔ ŋuɔ̱t. Kɔn ciɛ kɔn ɛ kun cukɔ cäät kɛ yɛ. Canɛ dee mɛ ca̱a̱t män mɔ dee thuɔ̱ɔ̱m South Sudan. Mɛn tɛk, mɛn kɛ liw. Canɛ dee mɛ ca̱a̱t ŋuɔ̱t kun kɛɛl män ŋuɔ̱t kɔ. Thilɛ mɛ dee kɔn mɛ jakä bi kɔn ca̱a̱t. Yes. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ jakä dee kɔn pinyä. Riek Machar mɛ bee bɛ bi la deputy. Wur mi yɔal ɛ Salva Kiir. Ciɛ ta̱a̱ ɣëë dan ɛ te na kä South Sudan. Ɛ peace agreement ɛ jɛn ɛ nɛ nyuur kɛ Riek Machar ɛ ɣöö bɛ la deputy. Ɛn ɣöö latdɛ jɛ ɛ ɣöö ji̱n Kiir mi ji̱ ram bi ŋä lony ɛ. Okay, ciɛ ku nhɔ duundɛ ɣöö nɛɛkä bëë. Ɛ dee dee bëë. Biɛ nɛn ɛ piny ɛnɛ. Dee Riek Machar nan bi nyuur ɛn dee Kiir kɛ Juba. Nhɔakä jɛ kiɛ lo̱k jɛ. Yɛn kui̱ lɔcdun kui̱ yɛ ŋɔa kä waŋkun cikɛ guiy kä ji̱thkun bä yɛ ɣä dil. Kä yɛ mi ba kulɛ luɔ̱ŋ ni wuɔ̱thkun piny. Ɛ bia kulɛ liŋ kä thärkun ɛ jɛn ka̱n kulɛ ŋa̱c ɔ. Ko ŋa la kɛ ni thia̱k kɛ liŋ. Ɛ ci bi la liɛŋ kɛn a thärkiɛn nyam gɔaa bi la pa, bi ku pal kɛn kɛ thärkiɛn. Jɛn kuäär kɛ nɛy ti mɛŋ mi ya la tɛɛrɛ yu ka ruec. Ala ɣöö na ŋɔŋ kɛ jɛn mi ya wäthiɛn kulɛ buɔy raar kulɛ riɛny kam wäthiɛn. A wuri yalä ma jur. Bɛ kula wee nyuur piny jɛ nyuur. Wuri yalä ma jur mëë lan jɛy dey dɛ bɛ gaat wä näk kɛ thuk bɛ ben bɛ rɛc wä mac thuk yiëër bɛ jiɛɛn na ŋä det. Yani ɛn dee dan dee la joc ɛnɔ ɛ ji̱n ɛn dee la joc ɛnɔ. Ko ci Riek Machar cɛ dee in bo̱r ku jiö. Ɛ luk ɛ dan ɛ luɔk ɛ nhiam nɛn ɛ diaal di̱n yɛ wä ri̱t di̱n yɛ lat kɛ lat nan. Ni ɛ gat nan mi nan ɛ ya kulɛ no̱o̱ŋ ɛ mɔ ram mi ku lat defend. Ni ɛ jɛn bɛ dual kɛ ti kɔn yi lat. Ni ɛ luk ɛ wäär mɔ cɛ luɔt ɛ cɛ bi ŋa̱c. Ko tin kɔn lat di kakɛ lat ɛ gat nan. Ɛ cɛ dual rɔ di gat nan. Ko gat nan yɛ bi cɛw ni cam ala wo cɛ wɛ wä kɔn ɛ in kui̱ bɛ mɛn iti kɔn in ca luth ɛ kɛn. Kɛn wɛ wä kɔn di jɛ wä nööni luk raar ɛ täämɛ jɛ ni luk. Kɔn ya luth kɛn mɛ wä ca kɛ luth. Luth kɛ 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 caap. Ca kɛ luth kɛ dec. Nyieny ni kɛn kɛ caap. Caap ti wa nä ciëndiɛn. Ɛ kuɛ päl bä ji̱ kuan naŋ thi̱n ca ŋuŋ ni ji̱. Kɛ nööŋ kɛ kɛ wä ba South Sudan ba defend kɛ kɛ. Ca kɛ nööŋ kɛ wä ba South Sudan ba caap South Sudan ba wä näk kɛ kɛ. Ɛn jɛn ɛ ŋän ɛ kua wä thi̱n. Wërɛ wä. Ɛn jɛn ɛ kɔ cie yo̱o̱ tim mi tädi. Ɛn jɛn ɛ. Ɛ ŋän ɛ mɛ dan ɛ no̱o̱ŋ kɛ kɛ mɛ dan ɛ ca kɛ wä kɔ. Yio̱w dee kɔak kɛ yio̱w South Sudan. Cikɛ yio̱w Arab. Kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w South Sudan. Liɛth in cɔal i̱ liɛth South Sudan. Liɛth ɛ mɔ liɛth ɛ yi Kuoth ɛ ca rɛy muɔ̱ɔ̱n guut dɔɔŋ. Puɔ̱ny mi ji̱n bä rɔɔn kɛ ɣöö ya ji̱ gɔ̱r. Ku rɔɔdu rɛyda cɛ ŋɔ̱a̱ ya ji̱ nhɔk. Lakin ɛ do̱r ɛmɛn ɛ bä rɔɔn. Mɛ yi kuäär wun thuɔ̱ɔ̱kɛ. Bi ram ɛ lo̱c ni thaar ciëndiɛn. Canɛ thär ciënɛ canɛ kɛ bi nyɔk mat. Banɛ rɔ̱dan lɛy. Ja̱a̱ŋ di kɛ la ni ja̱a̱ŋ di nuɔ̱ɔ̱rä ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cäŋ ba kuɛ a ba kɔn nɛn diɔ̱k. Bakɔ yɛ woc rɛyda. Dundun yɛ bɛ ilɔ̱ŋ. Tëë ja̱ŋ bɛ wä la wä la nya ma di wä la wä ma ma kulɛ la. Ŋu yɛ ŋu dɛ huɔŋ lɔcdun ɛ pee wä nä. La kuɛ la go̱r ni ɔ der nän yɛn ji̱ wec tin te ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Mun kɛ jɛ dunda kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Jom kɔ yɛ. Ca kɔ kam yɛn a kɛ dhaarɛ ca ŋuan yɛ tok dee kui̱ mi wä der te da jem cia lo̱. Ɛn te bakɔ woc te dun. Bakɔ ben thi̱n kɔn ji̱kɛ. Cikɛ ro̱ŋ kɛ run te yɛ cam nɛ jɛ. Bakɔ wec da la̱t ala kɔn. Kɔn ji̱kɛ wec. Wec te ji̱kɛ bärɔn. Ram mi wa ka̱rä ya wä jiɛ cäŋ te ni ɛn kɛ Dɛŋ Baaŋ. Ɛ bɛ jɔk dɔw moc kɛ muɔt te thi̱n ɔ mɔ yɛ bi lɛ ŋa̱c ɔ. Bakɔ lar in Dɛŋ mɛn gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ ba jɔl ɛ go̱o̱r. Mi wëë la Dɛŋ Kur kɛ dɔ̱ŋ jɛn bɛ te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ɛ kui̱n kɛ Gargalua kɛ Nyakol. A warar kɛ dɔ̱ŋ tɛ ram mi go̱o̱r ɔ dee gua̱a̱r dee guäl bälɛ wä luny rɛy ma wee thiec ma wee thil ram mi ben nɛn. Okay, okay. Kɛ dɔ̱ŋ tɛ rɛy dee go̱o̱r kɛ jɛn wä ba kɔn wä support. Bä la kam car nya. Thank you, thank you. Thank you, Queen. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, ɛn jɛn ɔnä panykun. Bärɔn yɛn nɛ ku diaal. Ɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ kueth män nɛy ti duɔl ɛ kɛn. A dee kul kän ya duɔl di kä kɔn. Ma kɔn kuc ɛn la lɔcdiɛn waŋ ɛn lɔ. Ŋu na cam ɛ lɔcdun ɔ. Kä wuri yal ɛ dɔlɔr mëë cɛ ben ca lor näk ɛ jambath. Kä ka kɔ thok dakath nhial kɔn jiɛ ɛ wee. Ca kɔ guic kɔ ŋa̱c kɔ yɛ bä ɛ gat kɛl kä gaat ji̱ käny. Cɛ dee kään mi yɛ bä ciëndiɛn. Mi tɛm mi gɔaa mi no̱ŋ ɛ ji̱ käny. Ŋut ɛ mi gɔaa kɛ gaat ji̱ käny. Mi tɛm kɛ gat ji̱ käny mi dɔ̱ŋ mi tekɛ a iwoo kä tɛm mi naŋ ɛ bi no̱ŋ ɛ ji̱ käny. Ŋut ɛ gɔaa kɛ gaat ji̱ käny. Bä rɔ̱ nɔ la käny duɔ̱ɔ̱r a. Ɛ yɛ ŋu yɛn wä dun ciöl ɛ ŋu yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ wä yɛn duɔ̱ɔ̱r lä yɛn ŋɔc cɛ dɔɔl lɔr wä. Ra ji̱n gula jɛ lɛth, gula jɛ lɛth pɛn thɛn mi nyaŋ mi jiɛŋ mi gɔc ker mi ŋun ŋun mi waŋ taar mi. Te mi ŋa̱c. Nɛnɛ bä lɛ cuɔ̱ŋ, bä lɛ ka̱m Gargalua, bi Gargalua bɛ lɛ ruac. Nɛnɛ panykun yɛn gaarä. Lɛl nɛ rɔ̱dan ɛ gɔaa. Mi tɛkɛ mi jiɛ kä wur jäŋä, no̱o̱ŋɛ nɛ no̱o̱ŋ yɛ cäŋ. La̱rɛ cieŋ mi yia wä kuäärä. Cuarɛ länä wä bia bi nään ɛ gaat. Ciekɛ mëë yia wä kuäärä yɛn ɛ dämuɔɔr. Cuarɛ bo̱o̱n na kɛ buɔm. Mi kä mɛ tuɔɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛn mɛ tuɔɔ bä wä ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä bä. Wa kä bä kɛ wä wur mi yal kɔaŋ cuɔr a lɛɛc. A jɛn nɛ wa tuɔɔ ni wä ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kä bä. Kɔaŋ mäni cäŋ kɛɛl cɛ duth thi̱n. Kä ca buar kä jɛ. Mäni thar kɛ. Kɛ wä yuɔn ɛn a wä la̱t kɛ tetdɛ ɛ wur jäŋä. Bumɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cɛ cuɔ̱ŋ nɔ Gargalua ŋänä bi lɛ ben, bi thok dulɛ bä moc. Gɔaa lɔ. Welcome, Chanya. Malɛ, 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 malɛ. Thank you, thank you, brother. You did well. You did well. Thank you so much. Thank you, Mary. Kä thank you bä kui̱. Ki̱ nyɛ jɛ kɛ nɛy di kɔn guic. Di lar malɛ kɛ luany di kui̱. Cɛ rɛ jiɛc, cɛ rɛ jiɛc, cɛ rɛ jiɛc, cɛ rɛ jiɛc kɛ ji̱ kɛɛl ni mi dan ni tuɔk i̱ video ɛn ciɛ nɛn nin. Ci moc, ci moc kɛ sɔm den tɔŋ nin. Jɛn la ya jiök a kɛ ji̱n kärɔa du gɛn ni la ji̱ kɔ kɔn ci ben ni wa yu guic ni ji̱ yɛn ɛ Gatluak. Yɛn wä da wɛ na wɛ ni wɛ ni ana ni da ram kɛl. Jɛn. An dee jɛ la tɛ luac. Gatwec, cɛ mi yɔalɛ Gatwec. Dee moc tɛ luac mi dit. Ŋɔa kɛn la lat kɛ cäŋ ti ti yɛ tɔtɔ. Kɛl in dee ku la lar yɛ luɔcdun a cia jiɛk kɛ bärɔn. Bärɔn, mi gui yɛn yɔ̱ŋ mi dɔ̱r mi cɔr. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k. Ɛ yɔ̱ŋ, ɛ dɔ̱r, kä ɛ cɔr. Yes. Kä ɛ da̱a̱r. Kä ɛ wizard. Ɛn da̱a̱r ɛmɔ cieŋ ni dee lar. Normal. Jɛn. Okay. Ɛ ruac ɛ pan ɛ bɛ jɛ raar ɛn cä guic cä thuk kɛɛliw. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ waŋ ɛ kɛn daap wi̱i̱ yɛ tɔ. Ciɛ thiɛp ɛ kɛn daap wi̱i̱ yɛ tɔ. Ciɛ kui̱k ɛ kɛn daap wi̱i̱ yɛ tɔ. Ciɛ nyathul, ciɛ mi nyɛɛl, ciɛ yɔl, cɛ kɛ kuɛt ni döör kɔn diaal. Why? Kä Kiir mëë ti na kɔɔrɛ kɛnɛ Gäräŋ ni kɛ 19th century. Ɛ jɛn ɛ daap na, ɛ jɛn ɛ daap ji̱ kɔc wal tɔ. Luni wä ciɛ thuɔk ɛnɔ. Bärɔn, malɛ, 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 malɛ. Jɛn ruac i̱ cɛ lat. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛn mëë thar kä jɛ ni ci jɛn ŋa̱c ni mëë cä jiök nɛnɛ. Tëë dit mi la kɛt kɛ cie waŋ bi rɔn. La wanɛ nɛ ma lual kulɛ mi gilɛ kɛ tɔtɛ. Ti cia gua̱a̱ yɛn wen ti diɛ luɔ̱c ni ji̱n. Cɛ wiee kɛ ni diɔk. A i̱ dit ɛ ca kɛ dɛrɛ kɛ luaak ɔ mi wa li̱w wala i̱ bi yɛn ŋa̱c ɛ ɣöö jɛ näk ɛ. Walɛ ciɛ waŋ mi cikɛ lɛ nyuur. Kɛnɛ ciɛ mi nyääl kɛ ciɛ nyathol kɛ ciɛ yɔl. Mi cikɛ lɛ nyuur la wä thiec kɛ rɔ dhɔriɛn mëë bɛ kɛ kɛ tɔ̱ kɛɛc ba lar yɛ. Dɔ̱ŋ kɛn yɛn ɛ tɔ̱ kɛɛc ca cɔl la buma payam. A ca duel wä lat a wa kɔ̱ŋ yak lual ni mëë thar kɛ jɛ. Ca kɔm ni kɛ nööŋ ni kɛ Nairobi ca kɛ la̱k kɛ ni la jal nyuur thi̱n cäŋ jal ni kui̱c dhɔr kä tɔ̱ kɛɛc la jal taŋ la kɔn la wa ni nɛ thi̱n. Ca moc ɛ duel mi ca nɛn ci raan ni thi̱n bi ram tekɛ ki̱i̱dɛ bɛ wä. Bɛ wä lɛp bɛ kul wä path duel ba moc ɛ kuän bi mi̱th. Ɛ jɛn kua bɛɛr lɛ wä cuŋ wä pan ŋäcɛ. Ɛn ɣöö nɛ dee ci na wä duɔl wa bɛɛr cuŋ guic jɛ dee wä cuŋ ni bɛɛr tuut kɛw. Na bɛɛr ciɛ mi laar ciɛ jɛn ɛ jɛn na thi̱n 24/7. Ɛ la i̱ ben jiök ɛ bɛ raar duel bi wä ni rɛy nhial. Bi ja̱ŋ wä ni ɛ duel i̱ yɔɔk kɛ run waŋ mi jiɛn ɛ bɛ wä dɔɔr duel. Bɛ rɛt piny. Lɛy jur mɛ kuny ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Mani bo̱o̱th bo̱o̱th. Ciɛ ri ɛn kɛ min guecä. Mi lat ɛ ruac ɛmɔ. Bol ca jealous. Kɛ cɛ guic ɛn gat mi dan cikɛ rɔ ruk kɛn diaal ɛ kɛn ɛ from kaŋ cor alɛ dɔn. Pi jɛn puɔ̱nydɛ. La Kiir wa jiök kɛ näkɛ Riɛk Macar a ci bä raar jɛn ɛ kual wä la riet nɛ mi lo̱k näk dɛ kä mi nɛ näkɛ ba la riet näkɛ. Näkɛ a senior duel wɛw. Ala wä the lead Taban. The second na kɔŋ cuɔr ali. Number three yɛ ɛ lon yɛ kiɛ. A kɛn ni kiɛ kɛn ni jiök kiɛ kɛn ni yɛ Riɛk Macar mi dual kɛ näk nɛ näkɛ ni wä ba nɛ ben a. Tɔŋ ja̱a̱ŋ jɛ ben a kuɛn nɛ. Senior duel wɛw. Ɛn a ɣöö ci min ca lar nyakun. Thiɛkɛ ni kä kuäärɛ. Amäni politician. Amäni nɛy ti kɔn ni ci support. Amäni cieŋ. Ɛn cä kɛ jiök cieŋ ëëdan cä kɛ jiök yɛn mɛ wiee yɛn nɔnɛ nɛ. Ɛ i̱ Riɛk Macar, i̱ Riɛk Macar. I̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. I̱ dhol i̱ cɔl i̱ gat wecɛ gat i̱ tɔt i̱ cɔl i̱ mam. Gabriel Duɔp Lam. Gat nakä kɛ gat. Kä mɛ tekɛ kɛ yek ɛn a ca yɛn kä thiec jɛn nakä kɛ. Ci nɛy dɛ kɛɛr köö ca kɛ näk. Köö ci nɛy ŋa̱c ji̱ li jɛn kua̱r näk. Ga̱a̱c Tut cia näk, Cuɔl Dɛŋ cia näk. Aŋa lɛl ŋot go̱o̱r yɛn ɔ. Mi Riɛk Macar ci duɔth ɔ nakä yɛ. Duni wä ma kui̱ lueth bor. Cot däk länh kɛ ji̱i̱du. Ma ɣɔɔkiɛn ni kä wä ji̱i̱du. Yes. Ɛn walɛ min ci wut yal bi rɔɔn ci bi raar nyɛ bo̱th ciɛ lo lɔŋ wee ci bi raar yɛ. Ɛn ɛ ca wa bi raar i̱ thiaŋ kɛ thaa diɔ̱k dee bi raar. Bi rɔɔn mi tiek Amerika ŋa. Puɔ̱ny company ni kä company min ca lat ca teth ala company ya dhɔr nhial ni. Kä location company mɛ mi yɛ diɛ thok den la mɔnɛ. La mɔnɛ ba kap ni yɛ duel wal ba cɔl ni dee tëë ram ci muɔn thok company kä. Kö la wee dɔŋ ba cɔl bi rɛ yi bi lɛ. Bɔr ti jɛ lat kä America wanɛ mɛ. Karaba mi naan la yian ni cok in up cok ni ɛn ti jɔŋ. Cieŋ ɛ cɛ kuäär Nuɔr community mëë cɛ kan ca wä käp. Gɛrɛ speech cɛ yɔŋ. Cua ciök cua yiɛn cua ciök rɔ moc kɛ karabɛ. Mëë te ni̱n ŋäc ciök ŋok. Cɛ wä yɔr yiɛn. Kä di mɔ ya iwa. A moc giɛr. Mëë wa kua ja tuany kɛ ko la ja ciak kɛ remote la wa rut ni yiɛn na ben cäŋ jɛ ciök wä kä jɛ kua jɛ pɛn thin. Ca jiök ŋa̱c kɛ gua̱a̱dɛ cua wä buny kä nɛy ti kɔn la buny yiɛn kɛ bieyni car kɔ. Cua kam raar. Mëë ca kam raar. Ca naŋ kä kɔt ca jiök bi rɔɔn. Ci duɔr yɔr yiër. Ca jiök la thuɔk cɛ wä yieth cä yɔr yiër ca jiök ɔkɛ. Ca läth in di̱i̱t in tɔc in di̱i̱t in ya nuŋ ya bi mɛn ya ni ŋuɔ̱t yɛ läth tha̱a̱ŋ. Ɛn karabä mi naan ca mi yɛn ŋuɔ̱t ran wi̱c ɛmɛ ca yɛn ŋuɔ̱t bi rɔn mi yɛ läth mi di̱i̱t mi tɔc mi ni̱n ɛ la ŋuɔ̱t bi kula ri̱i̱th ɛn ɛ kɛ ni yɛ ciɛl nan. Mi la gaŋ ɛ kɔc. Mi bi wee ci wee. So jɛn ŋa. Puɔ̱ny däman ni dap kɛ kɛɛl, ŋa nya kuël bil jok ni dap kɛ kɛɛl. Ci gat ɛ li̱w kä Gambɛl. Cä ŋɛ riak kɛ kɛn ɛ yɔr. Cam jɛ dee yio̱w yɔr piny ɛ puc. Näk ɛ bɛr. Puɔ̱ny däman. Kuɛ la la ni wee bi rɔn maar bi nuŋ kuth ɛ wi̱c ɛmɛ dee näk ɛ ɣän. Ca dee näk ɛ Nuääri. Dee näk ɛ ɣän. Aŋa jɛn puɔ̱nydɛ. Kä cieŋ i̱ ciek ɛ li̱w kɛn gatdɛ. Ɛ däman mëë ci wä tɛk kɛɛr kɛ. Ɛn cum mɛn kuël ɛ cum kä ɣöö nɛnɛ cieŋ i̱ ciek ɛ li̱w ɛ ci gatdɛ li̱w ɛ tuut kɛɛw kɛ luaak ɛ jɛ na wä together dhɔr. Kɛ ŋu cɛ ma, cɛ ciek ɛ kɛ dee cɛ kɛ kuny. Kuɔnyɛ kɛ jek ɛ ni tuut kɛɛw kɛ yio̱w dee kuɔny kɛ ciek dee kɛn gatdɛ. Kä gatdɛ näk ɛ jɛn. Cɛ wä kɛ wal lo̱. Wäl mi jɛn i̱ a guɔ̱r ɛ ŋa̱n a ŋäc ca lo̱k. Ca wul jɔɔy bɛ ciekdu näk kä bɛ gatdu näk cɛ wä yiɛth. Aŋa jɛn puɔ̱nydɛ ca mɛ la̱t raan rul mɛ. A cäŋ jɛn turi thieŋ in wala kɔakɛ mi cie wä kɔk i̱ biɛ bɛ ŋuɔ̱t gat. Kɛ nɛy di kɛl kɛɛl cikɛ nɛy ti ŋuan. Jɛn walɛ wä ruac go̱r kä Tanzania ni. Ko mëë ci ruac wä kä Tanzania jɛn ɛ wä bä rɔɔd rɔɔd ɛ yuɔth. A jɛn. Tämɛ. Ɛ wä kɔk tudu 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 tiɛni. Ŋuɛt yɛl naan kɛ biɛɛr jiäk ti cärɛ mi ca dac ni yɛ man fɛlɛn ci mi ti cɛn dɛ rɔ jɔwdɛ. Kui̱cɛ ni ɛmɛ lat ɛ dhaat te rol ɛ ɣöö ŋɛ baaŋ kɛ biey ni dee biey ma bi liak a bi piny kui̱cɛ mi bi liak a bi wä nhial kui̱cɛ mi. Ni ɛmɛ lat ɛ kui̱cɛ. Kɔ la cor yɛr ɛnɛ kɛ wil kɛ rol ɛmɛ. Yɛr ɛnɛ jiath din, yɛr ɛnɛ jiath din. Rol ɛmɛ mi buɔyi. A ci rɔɔdu luäŋ kɛ yiër. Ti̱i̱ kɛ jɔk kiɛ ti̱i̱ kɛ tiɛɛl. Kɛn da̱ŋ rɛw. Amerika mɛ tiɛɛkɛ diɛn mi ci gak a yäŋ ɛ cäŋ ɛ jɛn i̱ yɔm ɛ ji̱ di rɔ a yi̱i̱r ɛ ben a ɣɔr. Mɛn buɔy yɛn ram mi nyuur jɛ rɛy gɔl luak kä cɔl yɛ. Ti mi lotdɛ. Lɛ lɔ. Ɛn a luɔnyɛ kä Buron. Buron min cɛ lɛl yɛ bo̱th ni jiɛk. Buron kɛn the celebrity world gɔac ɛ tɛɛrɛ ni wal mɛ kuoth tuɔk kuoth kɛ ni mɛ car kɛ jɛ ca yio̱k gat world gɔac ca kɛ cam. Ɛ riɛŋ mɛ car kɛ wee ya ta yin thop bi ba yi kulɛ mɔ yio̱k kɛn yio̱k lel ɛ la kɔt ɛ ci ben pel. Ni ɛn gat mɛ ca kɛ näk rɛy bo̱o̱r ba ben kam raar kɛ la calɛ. Te Buron te thok de ti thin. Te thok de thin. But kuoth wec. Bɛ kɔn luäk ti lat kɔn kɛ ti ci kɔn däk ni wec. Nyuth kɔn ni nɛ kɔn ɣöö wuni. Guɛny ni mɛn mɛn tɛɛr kɛ. Ca tɛɛr kɛ nɛ kɔn kumɛ tɛɛr kɛ ni ɣöö nɛnɛ ci ja̱ŋ a lar i̱ ɣän ja̱ŋ. Nuäärɛ nuäärɛ bɛn. Cä ben i̱ wänän pen ɣän ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛnɛ la thok la ya lath kɛ gua̱a̱dɛ. Ja̱a̱ŋ mi ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ki̱r cäŋ näk ɛ na gɔaa ɛ dee kɔn lar Riɛk Macar. Cäŋ kui̱c ɛ ŋɔak ɛ dɔ̱a̱r ɛ dueeny ɛ ŋu gɔaa ɛ. Kɛ ɣöö ɛ game ci ben ɛ game. Ɛ game lat kɛ mɔ ɛ politic game, ɛ politic dirty. Dirty politic. So mi lɛ raan ma bä raar kä ci ma nan Buron yio̱w yɛ yio̱w dee kɔn ɛ jek tut kɛp bi nyɔk jek right now. Right to danɛ. A mi cieŋ li̱w ni jɛn cie mëë yɛ dee li̱w cieŋ ɛ dan kä Africa. Thil ram biɛ kuny bɛ ŋuɔth raar. Kɛn gaat nɛɛni diaal kɔn la. Gaat nɛɛni diaal kɔn la wa kɔlɛk. Gaat nɛɛni kɔn la wa kɔlɛk ba wä thurɛ kɛ bɛ wä kɛ gaat kɛ gaat kɔn kɔlɛ dap kɛ runi. Ŋä gat bɛ lɛŋ tëë la lɛl wi̱i̱ ca̱ri kä ŋa̱t i̱ tueem tueem la cɔl ɛ nyaawal. Ciɛ jɛn. Gat kɛ kui̱ ciötdɛ bi gat kui̱ yic ciöt mi yɔt i̱ nyaawal kɛ liŋ. Gaat kɔn. Ciek la liŋ la cɔl ɛ nyɛ guɛc. Ciek la nɛni mi la cɔl ɛ nyɛ guɛc nya wut yɔl ɛ gɛl tɔm nyɛc. Kä ni kä tɔ̱kɛc. Ala ɣöö ca kuɛn tëë ni kɛ cɔwdɛ yɛn cikɛ da̱k kɛnɛ cɔwdɛ jälɛ gaat kä pa nyuth cɛ duun kä go̱r ni kɛ luɔmdɛ tin kɔn gaat la nyuthɛ kɛ gaat nyaa dɛɛn gɛl tɔk. Gaat nyiethkɛ cikɛ gaat kɛ nyaa dɛɛn kɛ gaat nyiethkɛ. Kɛn la wa nyuthɛ. Ci kɛ gaat kɛ. Nyadaŋ jɛn kɔp yɛ. Ɔm bä rɔn na te mɔ ɛ wä mi thil gat mi waŋ daar mi jiɛŋ mi yɔm mi jiɛŋ mi ŋum mi gula jɛn thɔl ɛ lat. La wee guic ɛ ŋam ŋam jiɛŋ ŋam rɔ kɔ dhɔt kä company mit. Gula jɛn go̱r ɣöö li̱w gaat na jɛn luucdu. Mëë dan ci tuut wä ni kɔn jiök mëë te nɛy kɛ Tennessee kɛ ɣän mëë ba jac ɛn Tennessee. Ci tuut wä ni jiök kä jɛ la tɛɛth rɛy company kä mi yal Biden nothing. Mi la kɔn dhor la ka bol kɛ thin ba wul lɛ la sandwich. Ci tuut wä ni jiök ba. Ca jiök ji̱n ca ji̱ leny mɛ ciek ɛmɛ ciek ɛ dhok dhok ɛmɛ mɛ la da̱a̱ li̱w ɛ kɛ ɣöö guŋ ɛ rɔɔdɛ ka bä palɛ. Ma ji̱n ci ku thol luɔt thil mi luäŋ ɛ leni. Ɛn mi ni lar yɛ Brown. But ciɛ thɔl ci ti ŋuan cikɛ lat ci ti gɔw cikɛ lat ti ci wä lɔcdɛ. Ciɛ thɔl ɛ kueth ni Brown mi naan di bi raar ɛ tok ni jɛ kueth ni jɛ. Ciɛ ɣän mi wa bi raar bä kueth. Bä kueth bä kueth bä kueth ni kueth ni thok thok kɛ ɣän tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ läŋ ci rɔ ku lɛy ci kua ja̱a̱ŋ. Ci lam bo̱th lar. Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca Kiir thiec inɛnɛ mɛ ci lam kuany ɔ ciɛ thiec cɛ wä lam ŋa̱c jɛ. Cä ni dee thiec. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ŋäc jɛ nɛ kiɛn i̱ lo̱k kɛn kumɛ. Duuni ɣöö dhɔriɛn ɛmɔ bi kɛn duɔ̱ɔ̱pdɛ bi kɛn ɛ cak ɛ ciek kiɛn ɛ yɛn ɛ kɛl. Ca bi la̱t dhɔriɛn. Cuɛ na kulɛ nyɔk ɛ thiec. Cuɛ wä nɛnɛ nueeri ma thiec ɛmɔ ci yɛn ɛ lek ma thiec ca ri̱t Kiir ɔ. Wan cukɛ bä kɛ lar ɛ wen ɛnɛ ɛn tɛmɛ ca wä ca kam ni ca kä kam Jikäny. Ci Jikäny ben pak thi̱n. Wa ca kam Ciɛ Läŋ ci Ciɛ Läŋ ben pak thi̱n. Ca wä ca kam Ciɛ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Why not ca nɛy dee kam kam ni kä kɛ kɔn te nɛy kɛ kumɛ. Mi gɔɔny nɛy wer kä Kiir. Bɛ ciɛ nia ca lar ɛ mëëdan tëë ram i̱ warɛgak gɔ̱r mëëdan i̱ Gäräŋ i̱ wut yal nyuɔn ba nyi moc ni ji̱ dhɔariɛn kɛ guɔ̱r i̱ cɛ nɛy moc guɔ̱r kɔn i̱ kɔ̱kiɛn. Cu Gäräŋ kulɛ wä loc i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ lat nyuɔn ba nyi ciɛ lat a thiec jɛ ni jɛ kua complain lɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ba ku lek ŋɔaa. Ram ëë gɔ̱r warɛgak ŋa̱c jɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ SPLA ɛ wut yal nyi ko̱l ɛ jɛ yɛr. Kɛ ɣöö nyuɔn ni mi ci jiɛn ɛ Pangak, mi ci jiɛn kä Bul, mi ci jiɛn kä Ayod. A cäŋ jiɛn ni luaak kui̱ thabaal a ben moc ni kɛ guɔ̱r. Duɔth guɛt ni kɔn muɔc kɛ guɔ̱r ala wee jäl kɛ cuk kɛ pa̱a̱t tëëk dan pek ni ji̱ ni gua̱a̱m go̱o̱k ni mɛn kua̱r. Jɛn tëë mi ŋäcɛ rɛy Nuɛrä ŋäcɛ ni Jɔbaŋ kä Nyɔŋɔrä. Ɛ puɔ̱ny ni bi rɔl. Thilɛ mi ŋäcɛ kä tëë diaal ëë ca lat mëë cɛ ben ŋäc mëë cɛ ben kä yi̱ tɛm. Ci duɔl muth ɛ jɛ ben ŋi̱eec ɛ thok Nuɛrä. Mëë thok Nuɛrä dɛ thuɔ̱k. Cɛ wä thur kä cur thakar jiɛk kä bɛ cɔl kɛ nɛ dhini. Muɔ̱ɔ̱n rɔ ŋɛth. Cɛ lot ni ɣöö nɛ cɛ guulɛ lɛ la ɣöö kä bɛ ben Gaa-jaak tëë la ben kɔak kɛ tɔɔŋkiɛn. Kä bɛ kɛ yɔ mi ca thurbil ɛ aŋun mak col mi cɛ thia̱a̱ŋ bɛ riŋ bɛ Taban wi̱c jiök i̱ ay bɛl naŋni ba thurbil kɛp kɛɛliw ba ri̱n i̱ yɛ ba naŋ Gambɛl. Kä kɔakɛ kɛ yio̱w tɔɔŋ. Cikɛ yio̱w ti cikɛ bɛl i̱ ka̱p kɛ ni kɛ kɛ lith. Ni jɛ bi ŋot ɛ thi̱n ɔ ba duŋ ciɛ waŋ ɛnan ɛ cop thi̱n ŋa̱c jɛ luɔcɛ bä luɔcɛ kɛ ɣöö gat ya̱ŋ. Mi wä rɔɔdɛ cɔl kɛ ciöt kɛ ciöt cɔam alɛndɛ. Bi rɔɔn bo̱o̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ ciɛ gua̱n. Bol Gua̱ndɔɔŋ ciɛ gua̱n. Bol Gua̱ndɔɔŋ ŋäcɛ gua̱n. Ciötdɛ mi ciötdɛ ca cɔl i̱ Bol kä ca cɔl i̱ Burɔl. Cɔalɛ Pajɔk puɔ̱nydɛ ɛ wut inan ɛ guic yɛn. Ɛ jɛn ciötdɛ mi ciötdɛ tɛmɛ mi wi̱i̱ tɛmɛ wi̱i̱ cɔl ci lɛ mi ci wänɛ lɛ Bol Bol dee jiɛ Bol Bol iŋa. Cɔalɛ Pajɔk Bol. Wut nan. Ŋa̱c ji̱ jɛ mɛn pa̱a̱t cuŋ ni kɛ mɛ yɛt kɛ. So jɛn ɛn a cɛ pɔl Riɛk Macar. Ca bä mɛ näk ɛ wut jäŋä mɛn cɔal ɛ Kiir Mayardit kä ca bä mɛ näk ɛ Bol Mel kä ca bä mɛ näk ɛ Malɔŋ Awan kä ca bä mɛ näk ɛ Puɔl Nɛŋ. Tëëkɛ mi paalkɛ mi nyuɔɔkɛ mi wä ëë mi wi̱i̱ ɛ la̱t. Paalkɛ ni ŋä mi kuany. Ɛn ka jɛn an ca duac cuec min jɛn ɛ wi̱n ɛ ri ci ben wi̱n ɛ ri ŋa̱ni wi̱n ɛ ri kɔŋ. Gal gal wa. Cɔl ɛ bo̱o̱th Pajɔk. Jɛn na ku wänɔ. Cualɛ buɔth pa jɔɔriä. Ɛ jɛn. Jɛn mi lɛ na wä kä thuɔ̱k. Bol cɛ cɔ̱ɔ̱dan tol kɔn wɛri. Mëë yi kɔŋ ben. Cɛ waŋä ci kɔŋ warɛga gɔ̱r ba Bol kɔŋ ba kuany ala commissioner kä Wulaŋ. Kiir Mayardit cɛ wä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ wä yɛc. Ram ɛ dek rul dee wä nhɔk di. Cɛ pak ŋɛ ya Tut Kɛw mɛ ya kuany. Ɛ jɛn a ɛn cia nɛn cɛ kɛ kɔn mɛn duŋ di media. Ɛ jɛ lat dee bɛ lɛ dee nɛ mɔ. Gua wee duŋ di media cɛ rɔ kul wä dee cɛ wä ji̱ ji̱n ɛ ciɛ ji̱n ji̱ kany. Ɛ ji̱n wulɔ wä dee kɛ wal gat ŋa̱c ji̱. Ba ɛn ci ɛn kɛ gɔl kɛ biaŋ. Kɛ kɔn ji̱ kɔn dhɔra cɔl ɛmɛ. Duni kɔ ji̱n mi kui̱ci gök gök ɛ la gök mi kui̱ci jɛ. Ɛ jɛn wi̱i̱ kä cɔl ɔ ɛ raan gɔl kɛ biaŋ. Nyɔk ɛ ciöt again, nyɔk ɛ ciöt again, bärɛ bɛ la̱r i̱ gɔaa. Bi kulɛ bɛ la̱r min go̱o̱r, min ci kulɛ lat. So ɛn ben dee la̱r yɛ wec gɔaa. Nɛmɛ ciɛ duun Riɛk Macar. Ram mi a tɛ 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 ni Riɛk Macar kɛ na nɛ kɛ Riɛk Macar ba päl ɛ ŋu ba lɛl ni. No. Bikɛ kac raar ni kɛ kur bärɔw, ni kɛ kur bärɔw, ëë cɛ lar ɛn gat nyak go̱o̱r nyaŋ. But lunydiɛn jɔk, ɛ jɛn bi kulɛ wä ram lɛ. Ɛ gat wä. Ɛn kɔaŋ mëë ca kuany la walɛ ca woc ca, ci Kiir ɛ wä jiök ca ilok, i̱ köö näk na. Kä lar jɛn. Täämɛ ca la naŋ i̱ wa ca wä lɛ la wä deputy Kuɔl Nɛŋ, ci ja̱a̱ŋ wä lo̱k. Ca bɛ nyɔk nööŋ, ca bɛ lɛl la wä dee raa deputy Bol Mel, ca Bol Mel yɛn. Ɛ tɛm bi liɛl ɣɔn kulɛ wä ni kɛ wäŋ di lual kɔ. So, ni wä jɛn ciɛ Brown bɛ riaar wi̱c ɛmɛ kä America. Ciɛ bi wä. Ɛn cä lar gat ɛ cieŋ ran ci yɛn ɛ go̱r gat dit. Ai, ita na go̱r ɛ la jɔ, ba wä rɔɔdun gat. Kai. Brown wä go̱r gat dit, ŋa̱c gat dit, cä wä dee jɛ kɛ 2 days. Jɛn mi cɛ bi raar cɛ na kueth, ciɛ jɛn bɛ nyi jɛn ɔ, lakin ba luäk kɛ luäk in ci luäkɛ. Ɛn ɣöö ji̱n te ni kui̱du, bi nɛy te kui̱da. Wun mi la cɔal i̱ Magɔk Gaany run diaal. Cɛ wä nɛnɛ. Magɔk Gaany Juc. Magɔk Gaany Juc. Cɛ wä nɛnɛ, ɛn täämɛ rɛt kɛ luak mi la, mɛ tëëkɛ lany ŋi̱cɛ mɔ kɛ run diaal ti ŋäc yɛnɛ. Ca wä i̱. Cɛ wä tëë thi̱n kɛ ɣöö Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ i̱ gatdäman. Cäŋ wa Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wä jɔp i̱ yɛn nɛn bɛ jiɛn kä cɛ support ni Riɛk Macar. Cäŋ wä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ jiɛn ba wä jɔp bɛ video live bɛ pil. Cäŋ ëë cɛ wä nɛnɛ. Ai, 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 ai. Ya, ko jɛn ci nɛy te kɛl ka podɛ. Ŋäc ŋä. Cɛ wä nɛnɛ gat col. Cɛ jiɔ. Cɛ wä jɛ. Ɛmɛ ci te jɔɔrɔ lɛl ji̱ la tiɛmɛ lɔŋ. Ko ji̱n ti gɔw la bin la di. Cɛ jiɔ ŋu. Cɛ wä ji̱n ci gul support ni Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ni. Gul ji̱n ci ku luc ni kä kumɛ mëë ti thi̱n wal ni te kɔn thi̱n kɛl. Ci ku ŋa̱c ɛ gɔaa. Ca jiök ni yɛ. Kɛ thilɛ mi göörä mi dee lat kɛ. Bi rɔɔd mi kuäthä na. Ma kɔn banɛ kueth. Mi cɛ go̱r bi naar nyɔk loc kuäthä. Min kuuk tharɛ. Mi lar gat dee riak jɛ. A tharɛ kuuk a go̱r ni liak ba näk. Kä mi go̱r ni kueth a kueth. Ɛ jɛn ɛmɔ, jɛn nan dee lat. Tin kɔ̱kiɛn lat kɛ. Ɛn tuuc nya wan. A lo̱k ɛmɔ, mi cam mi puɔth, ma kɛ nyɛn ŋɛ cam kɛ ji̱ mi nan. A cäŋ min go̱o̱r ma kɛ ɣöö dee cɛ ŋɔl. Ci ciök ca nɛmɛ. Cɛ luɔ̱ŋ nhial. Wala wek a nɛn ni. Ciök cam dɛ, cɛ luɔ̱ŋ kap nhial pay. Ya, cɛ luɔ̱ŋ kap nhial. Kɛ ɣöö ni ɛn täämɛ mi thilɛ wi̱n ciɛn ba wal bä kɛ jɛ bi yɛ duŋ Amerika mɛ. Ɛ bi nyuur jɛn cɛn. Cɛ bi ja̱ŋ. Cɛ bi ja̱ŋ. Jɛn ɛ wur mi gɔaa bä. Ba bɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r, ba bɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kä Nairobi. Ɛ luc. Ɛ luc mi ciɛ gat ruɔth may. Nyin kɛ lät kɛ piny. Kɛ ɣöö gat ruɔth may ci kɔn dämɛ nɛn nɛ mɛn cieŋ kɛl. Nɛɛnɛ jɛ kɛ jɛ ruac jɛ kuël ruac cieŋ ëëdan. Nyin kɛ lät kɛ piny. Kɛnɛ ɛ lɔc ci bi cɔl la bo̱o̱th ɛ jɛ la bä raar ɔ bɛ nyin ɛ bä lat. Kä jɛ ni ɛ Red Army. Kä cuɛ rɔ la bar kä Red Army. Cuɛ la wa protection kä Ethiopia. Kä bar rɔ kɛ kumɛ diɛn nak kɛ na. Ɛ kumɛ näk ɛmɛ bar rɔ jɛ ba wä protect ji̱ Ethiopia. Ba duel gɔr kul wä jɛ kɛ jɛ. Ciɛ jɛn jɛ luny thi̱n walɛ mɛ. Nɛy ti kɔn kɛn diaal thilɛ jɛ. Ɛn Ɣöth, ɛn Gat Ɣöth, ɛn Kɔaŋ Cuɔran Ley, ɛn Lo̱l Nyikiɛɛr, ɛn Dak Duɔ̱ɔ̱p Cok, ɛn Waŋ Can Tian nɛ ci rɔ kulɛ pal piny, mɛ ci bin nhial ɛ cɛ yio̱w bɛ lo̱o̱n ni rol buny. Gat ɛ cikɛ thil luɔt, ɛn Kök Ruɛɛ, ɛn Wut Yal Duɔth Guɛt, kɛn gat ɛ kɔn diaal cikɛ thil luɔt. Cuanɛ ruac jɔɔdiɛn. Duuni ɣöö mi ci raan bɛ raar cɛ duundɛ lar. Lar nɛ jɛ duundɛ. Ba larɛ. Ba larɛ. Ciɛ ruac jɛ cä lat pan ŋäc jɛ guamɛ. Cɛ wä tiath kɛ tiath mi ki̱ni nen kä Jubɛ. Ɛnɔ, nɛ, kä dee ti di ca liŋ ŋäc nɛ kiɛn guamɛ. Ca wä lat kɛ, ca wä lat dɛ, ca wä lat dɛ. Kä na ci kɛn lat kɛ ti di. Dee lɛ bɛ lat ni jɛ ŋa. Kä ɣöö nɛ kɛ nɛ kiɛɛr ŋa kui̱ yio̱w. Kɛ ji̱ Warap bi wä Warap. Ci ben Nathir nan. Bron. Cɛ ŋuɔɔk kɛ nin South Sudan ni kɛ ŋa̱t ni kɛ wec ɛmɛ cɔl Addis Ababa. Kɛ ɣöö jɛn cɛ thiec ŋiɛdan jɛ ji̱ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n supporter mi pul. Kɛ ɣöö mi̱thi kɛ ciö Riɛk Macar. Ɛŋu kɛn kɛ wä Jubɛ. Ca wee ca dee wä Jubɛ lon ɣöö dee Taban wä nɛ kɛ kueth mëë kueth Taban. Ɛ jɛn ɛmɔ ɣän dee jiökni yɛ ci lɔcdä tɛth. Ɛ jɛn kuac lɛ jiö ni cärɛ jiɛc kɛɛl kɛ ji̱ mi nɛn lɛpä ti̱i̱t i̱ cä nɛn i̱ ji̱. Ɛ jɛn kuac lɛ ŋoc thɔm kɛ jɛ. Duŋ bi rɔɔn ca lo̱k kɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan bɛ raar kɛ jɛ. Ken yɛ liŋ nikɛ. Ca tuk kɛ kuänh ni pan. Ci men bɛ raar kä Australia, ci men bɛ raar kä Europe, ci men bɛ raar kä Germany, ci bɛ raar wi̱nɛ anywhere. Ci na bɛ raar ca kueth. Ca kueth kueth mi di̱i̱t mi ŋuäni duundu. Ci min ciɛ lar i̱ keni bɛ raar kä ɣöö biɛ kueth. Dee ben kɛc ni lɔcdun in ca kueth kɛ ni puɔ̱ny ni pa̱ny. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn. Kɛ dɔ̱ŋ tëë ram mi dɔ̱diɛn bi lɛ bi rɛc. Ba lɛ guic. Ɛn min dee lar Brown cɛ ŋa̱c ci Jubɛ cɛ dak. Ko̱n Torit ko̱r in te thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ko̱r pɛny ni liɛl la larɛ. Ko̱n tämɛ dɔ̱ ruac thokdan ɛ pan. Ci nɛy ti jɛ dhieec bi nɛ bä ŋuan. Is dead people. Kä kɛ kɛn kumɛ. Ca thurbiɛl da̱ŋ dhieec ca kɛ. Däbab ni da̱ŋ diɔ̱k ni cɔ̱ny ni kɔn. Kɛ ta̱ yio̱dɛ mi te dhuk ji̱dɛ. Dhuk 37. Wänä na kɛ wä. Ɛ jɛn ku yɛn kilɛ nɛn ɛ täämɛ la jɛn ɛ bɛ gat mɛ car jiök ba kam da̱ lat. Ɛ jɛn yɛ kuany committee lɔn ti gat mɛ car jiök thilɛ bɛ lat ɛ. Kä mëë ci nɛy ruac ni cäŋ i̱. Ɛ cä jiök mi ji̱n bi̱i̱ luɔ̱ny ɛ. Okay, cä ku nhɔk. Cɛ gɔaa. But unified force ëë ci däk, ëë ci lar i̱ ëë jiɛc Abiɔth ëë ca lar ɛmɔ kuɛ i̱ bɛ loc jɔk Abiɔth. Kɔn yɛ mat, ɛ bi ɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri kɛ tɛɛr kɛ thik kɛ puɔt tuac bikɛ mat gua̱a̱th kɛl, ɛ bikɛ ka̱p. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ dhɔrä kä ta̱a̱ kä thiec in. Jalä dɛ. Jalä dɛ. Mëë cɛ rɔ nyɔk. Cɛ nyɔk ɛ ji̱ ɣöö ji̱n ɛ kuäär. Ti̱i̱n kä position du, ta̱a̱n kä position dä. But ɣän Mabuth. Ci kɔn bia duɔl i̱ ciɛŋ. Mabuth mi ca yiɛn bɛ duɔl naat i̱. Ni mɛ wä ciɛ thuɔ̱k ɛn ɣɔ̱. Mi ciɛ jɛ ni nɔnɔ. Dec mi 12,000 bɛ ben ba bɛ la̱th kä J1. Bi dec mi 4,000 bɛ ben rɛy kalä. Ala dec dee mi ba wä nöŋ jɔk wec gɔ̱ɔ̱mɔ. Cɛ wä bɔ cɛ ca yio̱w ɛ lɛ ni ɛ bɔ kɛn diaal ɔ tɔ̱tɔ̱ kam thi̱n nyɔt kɛ rɔ kä Jubɛ. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ. Ciɛ jɛn a Puɔl Nɛŋ deputy dɛ mɛn, deputy dɛ mɛn kukɛ lɛ te kɛɛl. Kä lurɛ cɛ kac raar ɛn täämɛ luni ɣöö raan a yio̱w. Brown thilɛ gua̱a̱p ɛ wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱p ɛ wä thi̱n. Ɛ ri dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ ɣöö cä kuɛɛni ci Kuoth ɛ luäk. Duŋ ka̱n kuɛɛni rɛɛt col cɛ nyin kä diaal cɛ kɛ thöp. Ala wä cɛ kɛ lat lot ɣöö cä dee lɛ kuɛɛni ca dee mɔ. True. Ɛn täämɛ kumɛ kɛɛliw cɛ ŋa̱c ɣöö Brown puɔ̱nydɛ thokdɛ jɛɛlɛ ni jɛ la cinɛ. Mi la pet yuɔr yäär bikɛ ben ɛ yäŋ thilɛ kɛ bikɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱mɔ gua̱a̱c a pet yuɔr yäär thi̱n ɔ bikɛ jɔɔc thi̱n ɔ cinni. Ɛ jɛn ta̱a̱n lätdɛ. Cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ. Dee jiök i̱ thank you. Kɛ ci bi raar walɛ ci lɔcdä tɛth. Mama Nyabor cɛɛr malɛ. Ɛ jɛn mɔ jɛn raan dee loc ɛn mɔ. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa, Gari Col, malɛ cɛ nyiɛli. Riet cikɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn thuɔ̱k riet ni mɛ. Ɛn i̱ cia tɛn ɛn. Kap kɛn i̱ ko̱r ɛlɔ wä wa näk ni ji̱ puuk i̱ dim. Ci ŋu wä tuɔɔk kɛ ba buuri, ci duɔɔk wä tuɔɔk kamdiɛn kɛ ji̱ Padaŋ. Ala ŋɔɔk luɔl ɛ yak. Ca kɛ käp ɛ cikɛ pek ni wanɔ. Tɛɛt ɛ cuŋ ɣän tämɛ ba buur da̱r ɔ, ba buur tɔt kɛn ba buur di̱t, ka cuŋ ɣän tämɛ. Cikɛ tɛɛt näk, cikɛ ja̱a̱k näk. Tɛɛt kukɛ röl thiec banɛ wäni. Mɛ ca kɔn ja̱a̱k ku jocɛ banɛ wäni. Ca kam ɣöö nɛnɛ dee kɔn rɔɔdan mat nɛ ma bo̱o̱thɔl ca wä nɔ. Ɔ kä banɛ wäni. Ɛ kä guut ya gat kek to̱l ciɛkɛ ey. Ca kɛ jiök wuni manɛ rɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Wanɛ kä luɔcnɛ kä ɣa̱c ɣöö bi ram ɛ kuääran bɛ wä puɔl ɛ jay. Wä lony thɔŋ mi kä Warap. Wa tɛth ni yɛn taarä ca jiök i̱ ŋu yɛ wä ɛ cɛ kä moc yɛ lith riɛm. Kɛ cɛ ŋa̱c ci tɛɛr ji̱ kac raar. Ɛ tämɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Mal ma gɔaa. Ɛ jɛn nɛn yɛn mɛ ruac wä kuny kɛ ruac inan. Ruac in lat wä kuny ɛn pan mɛ pan mɛ ni ɛ walɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ. Ɛ tämɛ tɛɛt cikɛ kac raar. Ci kɛn ja̱a̱k näk. Lundɛ ɣɔn tämɛ ka̱a̱k kä puɔ̱k gi̱ri̱n. Kɛ ba burkiɛn da̱a̱r ɛ ɣɔn ba bur ni ku wec lɛ däk tin däk pan gak. Cikɛ cuɔ̱ŋ tämɛ gua̱nan. Thilɛ gua̱a̱k wä kɛ thi̱n yi̱ckɛ. Ɛn i̱ bi kueeriɛn bɛ kuëë bɛ ɣɔr gat ni kulɛ gɔ̱r bɛ ji̱ ɣa̱c wee jiök ɣä gaat in kɔn ti̱n bia ci nɛy luny ŋi̱i̱cɛ. Ɛ jɛn i̱ guic yɛn ɛ min ci wä kuny bɛ raar min rɔ̱th bɛ mi kueth ɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ciɛ mi deri ban kɔp wanɛ mɛ. Li̱i̱mɛ ni men kɛ $20 i̱ wa thurbil i̱ piɛk i̱ thilɛ gath. Bɛ wä lan i̱ duŋ köör. A ciɛ ruac mi gɔaa gath. Ɛn dee jiö thank you. Dɔ̱ŋ bi Nyabor cɛr bɛ lɛ bɛ rɛc kiɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ lɛ bɛ rɛc. Ɛn i̱ ci lɔc tɛth. Ɛ jɛn dee lar ni mɔ cuɛ. Thank you very much. Car Nyaŋ malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Malɛ, mama, malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Malɛ, mal mi di̱i̱t. Ɛn mɛ la liɛŋɛ tëëk mi wa ca wee nyɔŋ ɣɔw kɛ liɛŋ cieŋ kɛ gua̱a̱k mi ta̱a̱ gɛr. Gɛr wa. Gɛr wa mi liɛŋ kɛ tëëk lɛ jiɛn kɛ Facebook. Canɛ ba kä canɛ guut kɛ mal. Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. Kɔn lɛ mal, mal ayo. Nyam, nyam a lual, nyam, nyam a lual, man wä dɛŋ, ani thok di bɛl, mama. Bɛlɛ, bɛlɛ nyaadä, bɛlɛ. Bɛlɛ rial cärä. Thank you, thank you. Ala, ba bɛ nɛri yɛ. I miss you, my family. Thank you, thank you, mama. We miss you too. We miss each other. Yeah. We really miss each other. Ci miss ko yi kɔn dee jiɛk cäŋ ɛ. Canɛ rɔ tim pany. Canɛ rɔ tim. Ɛn cɛ ɛn pay dap, pay dap mi pek. Pek, pek pay dap. In pay dap pany. Ciɛ pek, ciɛ pek ɛ real. Ala pek dee ka human being. Ɛ jɛ real, ɛ jɛ real dap bä bä nɔ. Yeah. Kɛ ɣöö gat nyaadi ci gɔaa ni ɣöö kui̱ lɔ ram te dee man ni. Kä jɛn ɛ moc ɛ ɣöö ciɛ pek cɛ kui̱ ku pay dap pa̱ny kiri kɔn dap niɛni. Kɛn ɛ dap niɛni ya cɛ ku pay dap ɛn dee. Kɛ latdɛ, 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 latdɛ jɛn pek ni latdɛ na thuɔk ɛ la lar kɛ ciɛ mandan kɛ ba ti mɛ yɛ pek lɛ latdɛ. Kɛ ba pek latdɛ na thuɔk yɛn ɛ tin mal yɛn. Mal naath ɛlɔ̱ŋ, mal naath. Yɛn diaal ɛ thi̱n mäni ɛ kɛn gaat. Gaat lɔ̱ŋ. Ja thi̱n, ja thi̱n, kɔn ɛ thi̱n. Ja thi̱n malɛ lɔ̱ŋ. Gɔaa. Ayo, viva. Viva. Viva Doctor Machar. Viva, viva, viva. Viva freedom fighters. Ŋot ɛ. Viva, viva. Kulɛ na viva. Wi̱i̱ viva. Ani, thank you. Cäŋ ni ma wa liak kɛn meth kɛ ruac kɛ tëk jäl kɛn kɛɛl. Ama kun a rɔ̱diɛn a thööcä kun a bä kɛ live video thööc kɛn i̱ jɛ. Mɛ kɛ jɛ ti kɔn kɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛn cɛ thiak kɛ kɛn jiɛn a la jiɛn kɛ dhol ma juɔkni, juɔkni, juɔkni. Thil ŋu jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ ani Nyakuan, thank you. Kɛ lɔcdi lɛ cam kɛ duŋdɛ muɔɔr. Kɔn kɛn kɔn biɛt. Jɛn ɣöö na mi cɛ yɛ wä käp nhiam. Lɛ ji̱thkun anɔk nɛn ciɛ ji̱th dee dee. Thok. Wee cɛ kɔn wä käp. Min ŋot ɛ cak kɛ survive ŋot kɛ tik kɛ ni nyin tiɛni. Gaatkɛ. Kuarkɛ tin tiɛni. Kum caŋ ni kɛ. Min cak kɔn kɛ liŋ ni wee kam tin tikɛ. Ŋot ɛ kɛn kɔn fall down, ŋot ɛ te kɔn cuŋ. Wuni wee canɛ nɔ ku na mi ca kuäär wun yɛn. Ku cie la cärɛ mi cie ca ɣöp luth. Ɣöp ɛ ku ŋot ti nɛn täämɛ kä kɔn ɛ ɣöp Kuɔth. Ku ɣöö ŋot Kuɔth kɛ mi guum ɛ kɔn. Kä bɛ Kuɔth bɛ ŋot bɛ mi tek bɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Ku guumɛ nɛy diaal, guumɛ gat, guumɛ ram mi tɔt, guumɛ ram mi di̱i̱t. Bɛ kɛ guumɛ wanɔ. Luaak yieen ɛmɛ tekɛ thi̱n. Mal kɛ 1983. Kuɔth Tha̱a̱ŋ Cuɔl Liɛm malɛ. General Kalam ni Duɔ̱ɔ̱r malɛ. Mal tekɛ yɛ. Kua̱r new generation. Bia survive kɛ buɔ̱m Kuɔth. Amen. Bia lat. Bia lut. Bia bia jɛ ti. Kä ba ben gɔ̱a̱r ti dee dun in history. Ŋuɛni buɔ̱mɛ. Kɛ guurun kɛɛl, kɛ gua̱ndan kɛɛl, kɛ kuääran kɛɛl, kɛ mal kuääran ni Yecu Kritho te kɛɛl kɛ yɛ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Amen. Duŋ wut nɛmɛ. Mumɛ tek. Ruacdä ba yɔt yɔt cɛ bia ruac mi di̱i̱t duŋ bɛ rɔɔn go̱o̱th dhol. Känɛ kɔn jiɛn. Kɔran kɔn nɛy ti cɔl i̱ ji̱ a i̱ wee cɛ rɛ mi cie tëë tëë duŋdan tëë duŋdɛ mi jäl kɛ kɔn kä jäl jɛn kɛ nyin kɔn. Ɛ nɛ kuël ɛ kac raar ɛ ni kac raar ɛ kɔn kä tuŋ ruap. Ɛ kɔn gɛt already. Kɛ nɛ kuël ɛ wä kɛ jaŋ. Mi tëë corruption mi lat kɛ kä South Sudan. Can rɔ ben jek corruption. Raan South Sudan dɔ̱diɛn ni kɔn ben lät kä England wanɛ kä ya kɔn ben lät kä corruption. Mani ɛn ɛ jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ bän te ɛ bä. Wëë muɔc ni thok dɛ kɛn corruption ɛ la ja̱a̱ŋ ɛmɔ kɛ wëë cɛ dee path thi̱n kɛ wëë cɛ ŋa̱c in corruption i̱ jiäk ɛ kiɛ gɔaa. Jɛn kulɛ tiek kɛ jɛ mɔ kɛ wëë cɛ thil luaŋ. Cɛ la dɔɔk kɛ duundɛ. A wun mi cɔl i̱ dɔɔlɔr in kuël a lat. I̱ yɛn ciɛ waŋ kɛ ciɛ thiɛp kɛ ciɛ bi nyääl kɛ ciɛ nyathol kä yɛn a wee mi lät yɛn. Kä yɛn a duɔl kä Mandɛɛŋ. Ɛ ɣöö lo̱k yɛn ɣöö ci dɔɔlɔr i̱ cɛ cop. Ci dɔɔlɔr cop kä Wulaŋ. Who care about a dollar? Who know? A dollar puɔ̱nydɛ. Jɛn ta̱a̱ ram mi ci yic. Ma cɛ cop kä Wulaŋ ɔ. Ɣän lurä nɛy tin ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ a dollar. Amäni ɛn a thɛr bä mi wee wä cop thi̱n bä ɣän bi a lor nɛy tin kɔn tin ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dollar. Ciɛ bä lor bi ciök a diɔ̱ɔ̱k kä ciɛ bä lor cuɛ a ŋi̱n liɛth diaal. Ciɛ dollar ciɛ läŋ bä. Ciɛ kɛ läŋ bä dollar bä ɣöö mi cɛ cop niɛn kään Nathir Juba. Ni jɛ ɣöö kɛn tin kɔn in ca lat i̱ jäl kɛ dollar thiakɛ Cɛ tëëkɛ gua̱a̱ŋ ɛ thi̱n ɣöö dee delete ji̱ na thɛrɛ dollar jɔ. Ciɛ kac kɛ thuɔ̱k. Kɛ mɛn bee ben go̱r. Mɛn jäl kɛ jɛ ɛn bee ben go̱r ɛn ɣöö bee ben la ni mobilization kɛ ɣöö ba kaŋ ma kanɛ ben näk. Ŋäc jɛ dee kɔn delete ni jɛ. Ŋäc jɛ dee delete. Wuni a lɛt, wuni ka lɛt. Ka lɛt kɛ duuni kɛ, ka lɛt. Wudindan, wudindan. Nyaŋ cikɛ. Nyaŋ gan cikɛ, nyaŋ ca. Wudindan ba ben jek rɛy ciɛ mani ti cɔal i̱ ga jiök. Kä na thɛrɛ nan wudin cɔal i̱ kaŋ ma kanɛ. Kä ci gɔaa ni ɣöö bɛ kulɛ wä li̱w ni kɛ lia̱a̱ yɛ lia̱a̱ li̱w kɛ tɔr gini. Nhiam, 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 nhiam kä pärɔn. Kä pärɔn dɛ. Yes, yes. Jɛn gua̱a̱ bi kaŋ ma kɔn ni li̱w thi̱n mi cɛ cak mi li̱w. Yes, yes. Dee bɛ nɛ kɛ murder kɛ yio̱w. No, no. Ram mɛn jäl kɛ yio̱w kä jäl kɛ ɣöö bɛ na ben mobilize ba kaŋ ma kɔn bɛ nɛ thiak ɛlɔŋ ɣöö bɛ dhɔl delete a kan kaŋ ni nɛ. Thank you. Thank you, Nyamukɛ. Kä ci na thɛr dak. Mëë cɛ tuɔɔk i̱ delete wut ɛn cɔl i̱ dollar thilɛ mi dak ɛn a thɛr. Aywa. Kɛ ɣöö bɛ ben go̱r ɣöö bɛ kaŋ mi näk. No. Cɛ dee dak ɛn a thɛr. Thilɛ mi dee na thɛr dak. A ɣöö dee kɛ ben ɛ tɛɛ ŋɛny ŋɛny kä nɛ kɛn gaat. Kɛ ɣa̱a̱ te na buɔm. Kä bikɛ ben te ŋɛny ŋɛny nhiam nath. Mi jiɛkɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ dee kulɛ ci ri kɛ riet dee lar kɛ ba ŋɛny rat dee riel ci nyɛ liɛth dee la bum ci jiath cɛ te diɛn ɛ tɛm. Rol na thɛr dee la bum ci jiath dee la mi jiɛk mi tekɛ wathak la ya lak kɛ ba wä lak ni kä naal riɛ bɛ ri naan ni ba lak kɛ ba ji̱ kɛ jal bɔy kɛ path. Cɛ thil inɔ kɛ ɣöö ci na yic kɛ buɔth. A bi dɔlɔr la ben jal kä na thɛr ciɛ jal ëë ci ben te ŋɛny ŋɛny kɛ wun jal kaŋ col wi̱i̱ kiɛɛr kä buri biey. Lat ti kui̱. Duŋ wut ɛmɛ mama cɔal i̱ Bärɔn, duŋ ni ɣöö Bärɔn ruac duëël min ci rɔɔdɛ gak duëël. Bi mɛn bi ɛ jek ni duëël, bɛ jek ni duëël yɛ nyam ɛnan ɛn cɛ nɛn nɛn la kueth ɛn kueth Riɛk Macar. Cɛ ŋɛɛ cɛ ben ala ɣöö kueth Riɛk Macar kɛn rɔɔdɛ jek duŋ ni duëël nyam ɛnan. Cɛ jɛn ɛnɛn ɛ tɔ̱ jɛ dhɔny nyɔny wi̱i̱ laŋ rɛpä. A kuay wol. Cɛ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ jek ni duŋ ni duëël. Cɛ jɛ. Ɛ ɣöö cɛ kulɛ gɔp ca beri ciötdɛ. Ɛ duŋ ya beri ji̱ dɛ dɛ ba. Ala ma ma la rɔ itin a Bärɔn. Cɛ rɛ mi ciɛ jɛn ɛ rɔ gak dam. Dam ma rɔ gak wä mi ya beri thar. Bärɔn dɛ jek ni ɛn duŋ ni beri jek duŋ ni ɛn duëël ɛnan ɛn kuɔn ɛ Bärɔn. Cɛ thul mi a pun mi kui̱c ɛ guan be thin. Ca bi ŋa̱c jɛ nɛy diaal kä ca bi liŋ ɛ nɛy diaal bi ɛ ŋa̱c jɛn kä bi ɛ liŋ jɛn. Cɛ ŋɛ nan ɛ bɛ mat kɛn thul ɛ ma. Duŋni ni ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛ ɣöö läk ɛ kä mathɛ. Ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi gɔw nyin kɛ. Duŋni ɣöö mi cɛ tɛm mi ci lɔc ran cam. A la luɔckɛ. Ɛn tëëkɛ ram mi dee nöp ɛ ji̱ nööbä. Kä la ɛ bidio mɛ. Cɛ gi cɔal i̱ Apiɛw wä gual. Mi cɔal i̱ Queen of Warrior, Queen of Warrior dɔ̱ŋ bi ɛ jek. Jek ilɛ nɛ a jek bidio ni kut ti la ruac kɛ ji̱. Dɔ̱ŋ bi la bidio mɛ dɔ̱ŋ bi ɛ jek. Wun mi cɔal i̱, thank you so much. Wun mi cɔal i̱ Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media. Cɛ rɛ mɛ la rɔ cɔl ɛ, cɛ rɛ mi tëëk kɛ ciöt la cɛ ciöt dɛ pay a larɛ. Ji̱n Duŋdi̱t Media. Nyin ku ti la latdi. Nyin ku ti la latdi. La nɛy kɛ ben a liŋ ruac ni kɛɛliw. Cia gɔw ni kɛn kɛn diaal kɛ tin kɔn ɛ la raan kɛ. Duŋni ɣöö ca kap kɛ ni kɛn diaal bä. Mi ken kap tuk kɛ dee bi wä kap däär, mi ken kap däär bi wä kap kä pɛn di piny. Pay rɔ jiɛc. Pay rɔ di jiɛc thilɛ ji̱n wän. Ɛn mɛ nan ɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ nööb i̱ Duŋdi̱t Media ɣän cieŋ mi cɔal i̱ Nyaŋgɛl ɛ Magaŋ Munäär. Kä Nathɛr ɣän nyɛ Nathɛr kɛ ɣän cieŋ Nathɛr. Ciɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. 3 day ago kiɛ 4 day ago. A ɣöö dee yi nööŋ kä live. A wut mi cɔal i̱ Bärɔn Duɔth Bol. Ɛ tëëk kä ti dee yɛn kɛ bä lat tin kɔn in cɛ cop bi tin cɛ cop media du tin ci yi kueth kɛ kɛ. Cɛ puɔ̱nydu dil, cɛ yi dil, cɛ lon in puɔ̱nydu. Cɛ yi kueth. Ku jɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö di rɔ kulɛ bä lat dɛ. Kamdun yɛn ɛ jɛ. A ji̱n dɔɔk guiy jɛ dɔ̱ŋ a raan. Mɛ naan a dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r. Yɛ guiy jɛ jɛn ɛ raan a puc kui̱ jɛ mul. Mɛ naan a dɔ̱ŋ dee la̱r i̱ ji̱n mi ɣöö ben. Ji̱n puɔ̱n ji̱n duŋ di̱t media mi ɣöö ben kä live Bärɔn Duɔth Bol. Kɔn bakɛ ji̱ guic ala Bärɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔn kɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r tin kunɛ video ni kua share. Ram ci wä kä live video Duɔth Bol guandɔ ŋädan. Cäŋ nhɔk nɛ nyin kɛ ni wän kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bo̱o̱th diɛ wä ti kɛ ji̱ kɛɛl. Dɛ nɛ a guic ala ɣöö ram mɔ cɛ mi lat dee ciɛ kui̱c. Bi nɛ yɛ guic ala bo̱o̱th mi ɣöö wä ben i̱ ti kɛ ti bi bɛ lat kɛ bo̱o̱th. I̱ ti bi rɔɔdu ben represent ɣöö who you are. I̱ kɛ ɣöö ca yi cop i̱ bo̱o̱th i̱ bi rɔ kulɛ bɛ lat i̱ cia maar yɛn ɛ riɛk ga̱a̱c. Kä cia maar yɛn ɛ ba buɔ̱ny kiɛɛr ɛn ca lar kɛ ɣöö ci i̱ lath ɛ gua̱nh ɛ tɔ̱tɔ̱. Bi ɛ kulɛ bɛ lat ɛ nhiamdɛ. But yes, kɛ yɛlɔ. Bärɔn Duɔth Bol wa ɛ raan kun thin ɛ yes. Gan ciɛ wut ciɛ naari. Cuba ɛ cäŋ tëëk a appointment. Kɛ ɣöö bi bɛ lɛl ni jɛ di. Bi ben promote ni jɛ. Mi wa ji̱ wä nɛn ɛ nɛy diaal tin ŋa̱c kɛ jɛ tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Ci Bärɔn ciɛ promote ciɛ jakä ɣöö ciɛ lɛ bä lak cɛ buay. Kɛ ɣöö jɛn bä ben te ŋɛk ŋɛk kɛ jɛ ciɛ ciek jiöök. Ɛ cikɛ ben kä live video dee mɛn ɛ duŋ di̱t media. Cu Bärɔn muɔc kɛ can bi ɛ ben promote jɛn naan ɛ dee nɔ bi nɔmɔ kä kɔn bakɛ ji̱ guic ala Bärɔn. Kɛ ɣöö Bärɔn cɛ jiɛ completely. Nhiam nan kɔn nɛy di cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɔn wanɛ ma kɔn nɛy di te kä third world kɛ jɛ kɛɛl di ɛmɛni yɛn nɛy din kɔn te kä cäŋ kä Africa. Cɛ ŋuɔ̱t ala ɣöö yɛ raan kɛ kɔn a näk ni kɔn. Kä näk cɛ jɛ kɔn ɔ bä cɛ jɛ gɔ bä kɔn näk kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ lɛ wä nyɔk kɛ jek ɛn jɛn nan ɛn dee nɔ bi ɣöö ji̱n cieŋ ciɛ rial kä ciɛ mɛ ciɛ rial kä ma i̱ bi ben kä live Bärɔn video Cuba. Bia guan wa thakä kä ba ji̱ bakɛ ji̱ guic jiɛk. Ɛn tɛmɛ däŋ cia jɔw dee bi liŋ. Ca i̱ bi lɛ guic ala ram mi gɔaa. Bak ba cu guic. Ala ɣöö mi ci ben kä live video bo̱o̱th ba guic i̱ juc i̱ däŋ tëëk mi cia wä mat yɛn ɛ bo̱o̱th i̱ däŋ juc yɛn kɛl yɛn ɛ bo̱o̱th kä kä lɔcdu. A ji̱n i̱ bi ben clear rɔɔdu bi ben nyuɔ̱th i̱ bo̱o̱th. Gua̱a̱ndan in bi thi̱n kä thok duëël inan a lotdi. Kä bi yɛn min discuss ni tin kɔn in cɛ yi kula accuse kɛ kɛ. No. Lockɛ kɛ lacdu ala ji̱n kä rɔɔdu. Luny ni a bo̱th ba liŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä bakɔ liŋ kɔn ni kɔkiɛn. Wut jiɛk ci bia wut ma gɔaa. Network jiɛk. Dɔŋ cɛ wä guam mat. Dee cop lät. Guam mat, guam mat, yeah, yeah, yeah. Ɛ tɛ liŋ yɛn ɛ kual ɛn cɛ rɔ ci liŋ. Hey, canɛ liŋ bä. Ca liŋ, ca liŋ. Network de cɛ jiɛk. Mama jɛ ŋɛn ɛn do̱r. Cɛ rɛ mi cɛ ku yay wä raar bä. Cɛ rɛ, cɛ rɛ, cɛ ca dɔr, cɛ ca dɔr. Ci di Nazareth man. Welcome, brother. Teri nya bor cha. Sorry. Yina wä ni judge. Ner kɛ ner na ni ti wek ben thilɛ riɛk ɛn tin malä. Ɛ kula ni lɛ wä cɛ idak. Nya bor cɛ lɔ rat. Ta tɔyɛ, ta tɔyɛ jɛ ni muc kɛ thony thony. Ɛn ɛ jɛn lat war nan la cua ba bä tɔy kɛ run waŋ. Dɔŋ bɛ jiɛn tɛmɛ biɛ lɛ puɔk rat. Jɛn ɛn. Ni yi bat kɛ ciɛ mɔ. Ba lɛ puɔk rat. Yi nal. Bi thok nal wanyɛ tɛmɛ yet ci nal liw. Ci rɔ kuɛth ɛ jakɛ nɛn kɛnɛ man di̱i̱t kɛɛl la wee cɛ ci wä du bin pat wee jɛ nɛn. Cɛ yɛ nyɔk jɛ. Ni rɛ yɛn diaal. Ni rɛ biɛ wɛth ni kɔn diaal. Ni rɛ ji̱ queen of warrior. Thank you, wee ci lɛ bɛ raar. Ni rɛ gar gal waak. Ti la lat ni wän ni ɣöö la bakä bɛ ji̱ ci nyin ku yuɔt thi̱n ji̱ kɛ thuɔ̱k bal bä guiy ni kɛ. Kɔn ken kɔn biɛt ŋot kɔn te kɔn ni rɛy ruay. Ɛnɔ. Wuni ɣöö duɔ̱ɔ̱r sometime la ila diɛl kɛ guey. Ta̱a̱ nan ɛ lät rɔ. Ca kulɛ guiy ɛ tha̱a̱ nath yɛrɛ mi. Canɛ thil buɔ̱m. Jɛn. Thilɛ mi di̱i̱t mi dee kumɛ lat ɛlɔ̱ŋ ko̱ ti diaal ca kä lat bä nɛy diaal in kɔn ci ruacni wän. Tama ka ruacdɛ liŋ ɛ Kenya. Nyakul mani ji̱n gargal wa ma ti pay bä lat man a ɣöö. Mi nanɛ di mat thi̱n kiɛ dee rep ni jɛ. Jɛn ɣöö puc ɛn Bol Brown ta̱a̱ nanɛ cä mi la guɛy ni ɛ. Jɛn a ram a nanɛ la kun a buli jɛn gua̱n leŋä. Kɛ ɣöö ci na la biɛt tämɛ jɛn lo̱k ni jɛ, jɛn lo̱k mɔ. Kɛ ɣöö ci na la biɛt. Kɛ ɣöö ni ɣöö bi na rɔ bi nyɔk kɛ rual. Jɛn ta̱a̱ nanɛ cä nɛn kä jɛ kɛ ɣöö jɛn raan mi ci tekɛ mäc kälɛ. La go̱r yɛ bä mä nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Bikɛ mat kän problem nan tekɛ ji̱. Ɛn ta̱a̱ te jɛ rɛy duëëlɛ. Wä mi thilɛ mi lätdɛ kä thi gua̱a̱m mi wee thi̱n. Ma tɛkɛ homesick jɛn. Tɛkɛ homesick. Kä jɛn cɛ ŋa̱cni gɔaa puc ɣöö cɛ bi luny jɔw, cɛ bi mɛ luny kä kɔn ji̱ ay ɣöö. Ɛnɔ. Kä cɛ bi wä bä kä party ni tɔkɔ kiɛn. Ci min te reform in te gat wec duɔli cɛ bi wä thi̱n. Ɛn gua̱a̱n la jiäk ɛ puc la ɣöö jɛn ŋuän kɛ jɛ, jɛn gua̱a̱ mɛ la dhɔr ŋa̱t kä kumɛ Salva. Ɛ jɛn gua̱a̱n nan guic yɛ la ɣöö la te ta̱kä jɛ. And I don't think ci lɛ di̱t ni duŋ yio̱o̱ni bä. Kɛ ɣöö kɛ yio̱o̱ tia̱a̱ kä Jubɛ ci ku pay wä kä nyiee di̱r ciëni. Ɛnɔ. Cikɛ kuɛɛr. Tɔŋ därɛ kua̱n ni ti ten ro̱o̱l mɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn. Nɛy ti te ro̱o̱l mɛ tin. Jɛn ɔ. Tɛkɛ nɛy tia̱a̱ ro̱o̱l mɛ ti ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Tɛdi nyaŋ kuɔn ya. Yala bulbul. Mɛ jɛrɛ kɛ nyaŋ kɔŋ bɛ bi lat ni duŋ gat ni nyiman. Ah? La ni bi lat ni duŋ gat ni nyimuɔr. Hello. Hello la po. Yala man kwa kat ma yɛ tɛny a thiɛp yɔm bur ka bulbul ma yɛ tɛny a diaŋ kɔn a gat guar ma leny ŋuany gat ci guar ki nyɛ jɛ. Ani na. Rial ma bulbul, rial ma ciek, rial nyɛ jaŋ jaŋ. Ɛ? An ɛ ba bul bi ran bi jɔy ran. Good. Malɛ jɔy ro. Ya ponga ya tuet. Mal ma gɔaa, mal ma di̱i̱t, malɛ. Malɛ jɛ ja̱ny kɔrɛ, malɛ nyam gɔaa. Malɛ gar jol, malɛ, mal ma di̱i̱t. Malɛ, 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 malɛ nyam gɔaa. Mal ma gɔaa, mal ma di̱i̱t. Ɛ wän ku lo̱r ruac di nya bor cär, lɛ bi neri yɛ gan ma long time. Happy Thanksgiving to you all. Thank you very much. Cɛ gɔaa ruac ni nya bor cär. Ɣän bɛ takɛ doctor phone call right now. So ɣän mi der yɛ nyɔk a luc jɔw ni walɛ ji̱n queen kä dɔ̱ŋ dee duun a kulɛ bä tin. Oh, okay. Oh, ca, ci tekɛ appointment tɛ. Mi ci nɛy bɛ jek yɔ ko ci ji̱n go̱o̱rɛ yɛ ba jek ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋuɔ, cɛ rɔ nyɔk a ŋuɔ ɛ, a kua tiɛm piny ku bä wä kä appointment. Ta̱a̱ lat mi yɛ lɛp. Liŋ yɛn an tet jɔ. Ci thok bä rɔn bä dhol ci ca Israel bɛ jek. Ɛn raan ji̱n tɛth lɔcdɛ kɔn bä canɛ rɔ ni tim bä kɔn ji̱ ay ɣöö. Ɛnɔ. Yeah, yeah. Canɛ rɔ tim bä gɔaa bä ɣöö din rɔ bä ner. Thank you. Gɔaa mɛn matdä thi̱n ciɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛ tin kɔn diaal ɛ a lat. So jɛn gua̱a̱r ɛn ɛnan ca lat Bol Bärɔn la jɛ lɛth kä jɛn ɛ buli la lɛŋ ana go̱o̱r ni ɣöö bi na la bɛ rɔal kä social media. Yes, it is. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ tɛkɛ nɛɛkɛ tia̱a̱ŋ wanɛ mɛ. Ti la jam muɔc kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ Riek Machar bɛ wä kueth. Ku tëë kɔn diaal mëë in a ji̱ dhial liɛŋ kɛ luɔ̱k ni ti diaal ɛ yiwä. Thilɛ mi lor a ŋa̱c kɛ jɛ Doctor Machar, thilɛ jɛ duer kä thilɛ jɛ ŋu. Tämɛ lɛl a go̱r ɣöö nɛnɛ bi nɛy diaal bikɛ rɔ nyɔk pɛn kɔn Riek Machar ciɛ mi nɛnɛ tekɛ kɔ kɛɛl kä Canada gua̱a̱th mɛ. Ŋotdɛ mi cɛrɛ mi tɛkɛ ti bɛl kɛ kä Doctor Machar nath ɛ di ja̱ŋ guun ɛmɛ. So tɔtɔ. Nya bɔl cɛr, I'm sorry. I'm sorry, cɛrɛ mi ŋak a riɛ thol. Ti kɔn cal kɛ thok Nuɛrɛ cal kɛ jɔɔk. Okay. Gat in ruac a kɛ yɛ kɛ jɔɔk ci li̱w. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Thilɛ gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Kä Bol Bärɔn bɔ jɛn jua̱a̱ number one. Jua̱a̱ jiääk jɛn tëëkɛ mia̱c cɛ kulɛ kui̱nä. Ɛn ko̱r Nathɛr ɛmɛ la tuaar ɛmɛ ni ciaŋ ci di̱t ɛ cɛ wee wä raar te di̱i̱n. Ci ku duɔth ni rum kɛ bä. Thil mi bikɛ lɛ nyɔk ɛ bo̱r piny ciek ɛ bo̱r piny ëëdan. Ci di̱t ɛ kuth thuŋ wä. Bikɛ a bäk ɛn kua̱r ɛn kuany kɛ kɛ ciök kɛɛl ɛ määth ɛ määth. Ɛn jɛn ɔ jɛn nan ɛn bɛ ŋa̱c ɛnɔ. Ɛn wi̱i̱ yɛt ɛmɛ lat ɛmɛ te mɛn puɔ̱ny ni Bol Bärɔn ɛ te wä ca dee wä ŋäth ni wi̱i̱ yɛt ɛ kiɛ ca dee wä kuany ni wi̱i̱ yɛt. Kuɛ lɛ ŋa mi dee ni kuany mi cuɔn kulɛ lo̱k. Ŋa mi ca ku kuany kɛ Nuääri mi cua kul wä lo̱k kɛ wi̱i̱ yɛt. Thilɛ ni ɣöö dee lo̱k ni ɣöö ay ɣöö kuɛ ŋot ala ɣöö tëë cuŋä kɛ dɔ̱ŋ bɛ riarɛ ni kɛ yiɛn gat ama ca. Ɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö lɛ lɔ wun ni jɛn ɛ bum ni jɛn ɛ käpɛ ni wi̱i̱. Ɛ jɛn ɛ lac kɛ jɛ rɛy tikɛ kä böth. Okay, kä ay ɣöö wun ni jɛn kɛ buɔ̱m ɛ yiɛn gat ama car cɛ ku jakä ɣöö kuɛ buɔ̱m ɛ tet ɛlɔ̱ŋ ɛnɛn ay ɣöö kä cɛ gat ma car ku jakä bum ɛ tet ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wi̱i̱ yɛt ɛmɛ ba lo̱p ɛ ŋɔaŋ bɛ ɛn jɛn ba nɛɛni piny in duŋdiɛn kä Jubɛ ɛn te di kɛn ji̱ kuec Jubɛ. Ɛ yɛ la̱r ɛmɛ lɔ gaat kä la ko̱o̱r la ɛ kɔn a wa̱a̱ naŋ ɛn nyin Ŋundɛŋ ci Ŋundɛŋ ɛ lat ko̱o̱r Ŋundɛŋ mëë dan ɛ la ji̱ kuec Jubɛ kɛ kɛ tuaŋ kɛ pɔw. Bia ŋa̱c ɛnɔ ken kɛ tuaŋ. Jɛn ɛ kulɛ riŋ kɛ jɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ ŋu la thööri mɔni. Kä ŋa? Ɛn yak yɛ kä mɔ, ɛn yak yɛ kä mɔ. America bɛ ram mɛ bɛ luny kɛ yɛ. Cɛ kulɛ wee sorry, but sorry kä nɛy luɔt kä nɛy meaning dɛ ŋa̱c sorry kɛ ŋu. Cɛ ruac rɛy a ria̱a̱k. So mëëdan kekɛ tuaŋ a pɔw. Jɛn ɛ kulɛ riŋ ɛ Ŋundɛŋ yɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ ni kui̱ Jubɛ kä Jebel Kui̱njur kualɛ cɔl i̱ Jebel Kui̱njur. Ɛn jiɛn ɔ jɛn gua̱a̱thdan ɛ kuël wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ Ŋundɛŋ. Ɛn jɛn gua̱a̱th te naath thi̱n ɛ tämɛ mɛn te kɛm thi̱n mɛn te UNMISS thi̱n. Jal ɛn bulbul jɛ jiɛn ɔ. Cɛ wee tɛɛr ram mi kääbɛ. And then wanɛ mɔ. Cɛ jiɛn. Cɛ na nɛn bä. Ciɛ nɛn kuɛ jɛ ni rɔɔdä. So a jiɛn ɛ kuël wen ɛn nɛ iti yä cuarɛ diɛɛr ɛ kui̱diɛn bikɛ lɔ ben kɔɔr mi ci ku ben kɔɔr ɛn tämɛ. Kɛn ji̱ kuec Jubɛ cikɛ ben kɔɔr. Ca bi luäŋ ɛ kɛn. Kɛn wi̱du ku tëëdi. Kä mɛn tɛ mi̱em di can jɔw. Mɛn yɛ gɔw mi̱em ŋa yikɛ can jɔw ni gɔaa. Gɔaa tämɛ ruacdä jɛn cɛ ŋuɔ bä ŋuɔ. So bä wä kä appointment ɛnɔ. Ka̱n ɛ nyɔk ɛ ciöt. Cä ruac bi nyuɔn. Ken nyuɔn. Yɛ ci thok ni kɛn kɛ ya lat ni naan ti diaal ya kɛ lat already. Lat ni ɛn gua̱a̱ duŋ tiit mɔ kɛ kui̱ Wiyɛt. Kä ɣöö ca bi luäŋ kɛ lo̱w kɛ kɛn kɛ Nuääri ɛn Wiyɛt ɛ tädi cikɛ ben kɔɔr already. Ɛnɔ. So an ko̱r Jubɛ bi ɛ tɛɛr yɛn kɛn. Kɛɛl kɛ kɛn nɛy ti te kɛɛl kɛ tɔ. Ciɛ mäc kälɛ nɔmɔ Bol Bärɔn a ci näk ni rɔɔdɛ kɛ ŋa̱a̱m dueelɛ baaŋ. Ɛnɔ. So nɛmɛ wëë gua̱thnikɛ bɛ gar cɛy kɛ cop soon. Doctor Machar ca yɛ pay yɛn ca yɛn ni wal. Ɛnɔ kän tämɛ kuɛ get stronger, stronger every year. Every pay wäni jɛn kɛ buɔ̱m. Tämɛ mi lɛlɛ lɛ te laŋ laŋ ki̱rɛ. Ŋu lɛlɛ lɛ laŋ laŋ kɛ Doctor Machar kä kɛ ni ram mi pen ni ɣöö nɛnɛ bi kumɛ gɔaa i̱ Riek Machar. So tämɛ jɛ nɔn lɛl te ni yɛn a laŋ laŋ. Wee kä Riek Machar ciaŋ käm ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri la na̱kɛ i̱ yɔm mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri wee wa ja̱a̱ŋnä bi ki jiö cuarɛ ja̱a̱ŋ wä näk. Jɛn mi ci wä nɛɛni jɛ kän thil päm ɔ kɛn Riek Machar bi man ni kɛn ɛ wanɛ ni walɛ bikɛ nyuur ni. Ɛ cäŋ bikɛ lɛ wä nyieny bä. Näk ɛ ni rɔɔdɛ Bol Brown. Wee wa kuän mi camɛ kä Tut Kɛw thilɛ riɛk. An mi cɛ mi muɔc kɛ yɛ Tut Kɛw kɛ wä kueth ni Doctor Machar ni ɛn Tut Kɛw tämɛ ŋäc yɛ kɛn tɔ lat kɛ Bol Brown cɛ kɛ ŋäc, I don't think so. Cɛ dee ya muɔc kɛ yio̱w bä kuän ni ɛn pan kä jɛ jɛn ɛ pay wä kä gan Machar. Kuän ni ɛn Tut Kɛw kɛɛl kɛ Salva. So nɛy ti kua Bol ɣa yiɛr kɛnɛ ni a ro̱l mɛ kä America kä kɔn kä thi̱n. Nɛy da̱ŋ rɛw ŋa̱ckɛ kɛ. Ti pen kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ rɔɔdiɛn liŋ. Jɛn tɛkɛ agent dɛ mi tɛkɛ jɛ ŋuanɛ. So jɛn gua̱a̱ mɔ ni dee pek thi̱n kɛ kui̱ Bol Brown. Ɛnɔ la go̱r ni wä bi na ben kui̱th ken kui̱th ɛ puc tɛn ni thuk ni lo̱c ni naath. Jɛ bɛ ŋa̱c ɛnɔ. Tëë thuk lo̱c ni naath. Ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ bɛ bä raar bɛ mi lat ɛ bɛ lat. Ɛnɔ. Thilɛ kumɛ la cual jɛ kumɛ bä zaatu kua moc ni kɛ kɛ purtha. Ɛn jɛn. Bol Brown. Raan mi ɛ puɔ̱ny cien la tɛl lɛŋ lɛŋ ŋun ni gua̱dɛ. Ŋun ni gua̱dɛ. Ama yɛ pɛn kä Akuac Wuɔl, Akuac Wuɔl bɛ rɛ nyɔ nyuur duel bɛ ruac ni ɛn duel ɛ kun tämɛ bɛ rɔɔdɛ ku tit. Kɛn gɛŋni ti kɔn in bar kɛ jɛ. Mäni ɛn Bol Brown gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ tɛkɛ gɛŋni. Puɔ̱nydɛ America. Cɛ wä dɛk juey, cɛ wä dɛk juey ni kɛ, cɛ wä dɛk juey kä ŋa̱t kä Gambɛl, kä Pagak. Pagak kuɔl i̱ cuɔth kɛ yɛl mandɔɔŋ ni ŋa. Jɛn cɛ wä ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä ɛlɔ̱ŋ ŋän a kua wä ci mɛ kä yua̱dä. Thank you, Queen of Warrior. Bä da̱ŋ jɛ mual bɛ jɛ. Nyaŋ. Nyaŋ. Nyaŋ ci wi̱cdɛ töŋ kui̱c ɛmɛn. Cɛ ner ɛlɔ̱ŋ ni mi nan ni mi kan wä raan. Ɛn ram a ci ben ɔ, ɛn Fadhol. Ko kini. Ɛn kɛn kɔn nɛy ni tekɛ la wi̱c wen ɛ wen. Ɔ niaŋ kɛn kɔn, kɛn kɔn, kɛn kɔn ma ci ran bɛ raar kɛ la wä thil ram go̱o̱r bɛ rɛy banɛ continue dunan. Africa, Africa kɛɛliw, Africa kɛɛliw. Ci Nuäärɛ puɔt, ci Nuäärɛ joc. My friend, my friend. Guadɛ nya yeu, ɛ gɛlɛ, ɛ kɛnɛ anyua. Ma thil ram ma ji̱n bɛ rɛy, banɛ kɛ nyɔl loc ni wun kɔn. Kä mi lar ni jɛn banɛ loc ni kɛ yan bi thop, banɛ loc ni kɛ yan bi thop ni kɛ. Ɛ ma loc ni diɛn jɛn ɛn, loc ni diɛn luɔt jɛn ɛn. Ma loc ni diɛn ɛ bandan lar cuk rɔn kɔn ɛ ri kɔn in la wu canɛ contribute. Ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ jɛn in kualɛ lor ɛ la wu loc ni diɛn ɛ ma thop diɛn ɛ banɛ kulɛ wee wä thin ma yan dan lar. Thank you. Thank you, thank you. Ɛ jɛn in luɔt ɛ nɔ kä loc ni diɛn in nu, yɛn in kɔn diaal in kɔn in ci raan cɛ bɛ rɛc kä cɛ riɛt ɛ cɛ bɛ lar. Dee jiön ji̱ cuk rɔn. Ɛnɔ. Kɔn diaal, I guess, thilɛ ram bi ŋak lɛ pa̱r wi̱i̱. Kä contribution mëë ni nɛ kɔn in te piny bä ri te guic bä. Ɛn nɛ kɛn bä ya kɔn bi pa̱r wi̱i̱ kɔn in te piny bä. Ɛnɔ. So tëk muɔ̱ɔ̱n jɛn tëk la gɔaa ni jɛn muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ. Ko nɛ kɔn in guɛy kɔn kɛn bä ba lar ɛ ŋak ni ruac, ɛ ŋak ni ruac nyɔ luc rɛc. Ɛnɔ. So mi luni ɣöö tëk mɔ la gɔaa ni jɛn kä ɣöö nyinkun bia rɔ dun päl piny kä bia kɛ liŋ jɛn kualɛ lar ɣöö kɔn ni nyin kɔn banɛ kɛ luɔc. Dee jiö yɛn ɛ kɔn ya ruac. Mëni man kɛ ɛn pa jiɛn dee jiö thank you. Ɛn ram mi yi bi contribute. Ɛnɔ. Kä contribution dan ɛ ɣöö guɛy ni jɛn nu, gɔɔlan. Ɛ gɔɔlan. Kä gɔɔlan cɛ go̱r ɣöö bɛ nɛy rɛ kɔŋ bɛ ka abuse. But mi tëkɛ nɛy rɛ bek rɛc in ɣöö ba abuse kɛn jɛn tëkdan in an kuan lɛ te thi̱n. Mi gaŋ ni nɔrɔ dan. Ɛnɔ. Mi tuɔk kɛ jɛn ciow, tuɔk kɛ jɛn kɛ ɣöö cieŋ ci jiɛn bä la wun nuɔrɛ kä ji̱r bi nɛy rɛ kɔŋ bi wä support ba i̱ ji̱ ji̱n no. Don't even try to do it. Cu ja bi lat ni jɛn ɔ. Ɛnɔ. But mi wanɛ wä kä buth. Mi kuanɛ lar ɛ banɛ loc jɔk. Dee jɛ lar kɛ puɔ̱ny ti kɔn ya lar ni ri kɔn ya kä lar yɛ mi nan yi lar Nyakol. Ɛn ɣöö ɛn wur mi cɔal kɛ Bol. Mëë yi Tut Kɛw yɛ exit. Ɛ ram mëë yiëë wä jiɛ la wä dee tiɛmä la wä dee jɛ kɔrɛ. Ciɛ wä la wur mi cɔal ɛ Kuany Cuɔr a lel. Ɛ jɛn kualɛ jiön kɔn banɛ loc jɔk ko ɛn loc dan jɔk ɣöö riet kɔn. Tɛk nɛy tɛ la wä ba kɛ tirɛ kɛn ni ba ran jiön ɛmɛ yi lar, it makes sense. Ɛnɔ. Komɛ ya Tut Kɛw woc. Ɛn wur mi cɔal kɛ Bol kenɛ lɛ ruac kɛ ciö Tut Kɛw. Ciɛ la wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ ni wɛ mëë wɛ guic la wä mɔ ram mi dee support. Wɛ wä ruac kɛ jɛn kä TikTok wɛ na wä jiö imi ya lar kɔn Kɔaŋ jɛn ɛn. Mëni wä mëë yi lia̱a̱ kä wä bä ba kɔn nä bä. We know him bä ni wä Bol ɛ tɛk ɛ tɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kɔn Bol mi thilɛ tɛ thi̱n ma dee Kɔaŋ wä luee ɛn tëë kɔn ila ŋäc yɛ lar kɛ kɛn Kɔaŋ ma dee Kɔaŋ wä luee thi̱n. Ɛnɔ. Mä kenɛ Kɔaŋ mä kenɛ luäŋ luäk ma na Bol ram kɛl mɛ la wä. Mä kua ga̱a̱c ni jɛ kua ga̱a̱c ni jɛ ni wä jɛ nä. Kenɛ ni ti ni jɛ. Kɔn Kɔaŋ ɛ bä mɛ wä kɔn wä nä ma derɛ na wä jiɔ wuni Kɔaŋ bɛ yɛ nä yɛ nuɔri mä cia yɛ ti nä gɔaa. But jɛ ram mɛ jiɔ support ni jɛ. Ɛnɔ. So ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ puɔ̱ny tɔ banɛ rial la yɛrɛ yieni kɔn. Kä ɣöö ɛn täämɛ bä, ci Kɔaŋ ca bɛ woc bä. Mëë ya Tut Kɛw nyɔk no̱o̱ŋ raar and then cɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk loc kä Tut Kɛw. Ɛnɔ. But yɛ kulɛ lar mi nan bä no̱o̱ŋ Tut Kɛw bä jiɛp den täämɛ bɛ la path. Ɛnɔ. Ɛ kɛn Kenya kɛn ɛ ca kɛ dee nɛ ɔ. La wa ka jɛ kui̱ yɛɛr ɛ bɔŋ bɔŋ. Ka jɛ kui̱ yɛɛr bɔŋ bɔŋ. Bɔŋ bɔŋ nyalɛ ni bɔŋ bɔŋ ni nyalɛ. Ka kui̱ ca ŋɔl ya a ruku ka kuɛ. Kɛ kɛn ti tɔni. Ɔ kɛn ti tɔni. Ti tɔni jɛn cɛ yɛ ŋäc in wä tɛkɛ nɛ ti qualify mi ni wä ci jiɛn kä tulɛ ni gani kɔn la lat kɛ kɛn. Mi la lɛl kɛ ba dir mi yɔal kɛ ɛ liɛt ba lɛl ɛ tulɛ wor kac. Cɛ yɛ ŋäc in wä tɛkɛ nɛ ti qualify fɛ wanɔ yikɛ yoc jiɛn thi̱n. Cikɛ wä kä maral ma dɔk. Ko ni kɔn kan liŋ kɛn wä tɛkɛ ni ti jiɛn kä duɔr. Cikɛ wä kä stem dɔŋ. Tɛkɛ ni kan liŋ. A bin ka jɛ kui̱ yɛr bɔŋ bɔŋ kɔn kä kɔn go̱o̱r wal wɛl liw wɛl liw ci wɛl bath. A wɛl liw wɛl liw ci wɛl bath. Okay. Nya nyu kiɛ bia gun wɛl ci wɛl bath. Cɛ bia kiɛ bia gun wɛl. Kan liŋ kɛn wä tɛkɛ ni ti step out. Wal ka ka kui̱ yɛr bɔŋ bɔŋ. Ɛnɔ kual support ni kɛ kɔ jɛn mi yi ka̱y raar thi̱n bä. Jɛn mi yiɛ kɔc nɔmɛ dan bi support but ci bi destroy ni jɛ. Nɛ ɣöö nyal a kuan yio̱w mɛ bä mëë la lar kɛ jɛ gan wärä nyier kɛnɛ gan mani kiɛ. Ɛnɔ ci ala ɣöö ɛn täämɛ mi yi ka̱y raar thi̱n bä ci bi destroy ni jɛ bi support ni jɛ. So mi yiɛ jiɛ kä history kä nɛy ti kɔn in kuec kɛ mi lar kɛ kɛn ji̱ raan ala ɣöö mi yi jiɛn kä duɔ̱ɔ̱rɛ jɛn dɛ wä destroy ni jɛ kɔ mi yi jiɛn kä community nuɔrä. Ɛ ji̱n deri wä destroy ni jɛ rather than wä deri support ni jɛ. Kɔ ma mi yiɛ wä nɔ na in community dan ma na nɔ. Ci jiɛn thi̱n already. Ɛn title yiɛ wä thi̱n. Thil i̱ title thi̱n mɛ la wä deri na deri ba yi allow ni ram mɛ mɔ mɛ thil mɛ ŋäcɛ. Mɛ ci muɔn i̱ ti tekä media kä gual kɛ media kɛn di. Ɛnɔ. Ɛn min dee lar dee jiɔni kɔn i̱ cuk rɔn puɔ̱ny ci kɔn diaal i̱ kɔn in canɛ cop. Cɔw ni kɛn kɛ wee community dan. Cɛ go̱ri jɛn wee bɛ nɛy kɔŋ bɛ ka abuse. Go̱ri ni jɛn wee ba kɛ live la peaceful human. Ɛnɔ. Kä wee ba kɛ live la peaceful human ɛn dhɔr yal kɛ South Sudan without kɔn. Mi wa ram mi guic jɛ la wee South Sudan bɛ succeed without kɔn. A jɛ ŋäc jɛ ni ɣöö a jɛ nyɔk rɔɔdɛ returnable. Bɛ na jiö South Sudan ba destroy without Nuɔri. Ɛnɔ. Kän jɛ ni bɛ kɔn kä media ni ɣöö kɔn ca cat kɔn ca kɛ bi nä. Ca dɔŋ kɔn ca kɛ bi nä. Ca guäni kɔn ca kɛ bi nä. Ca mani kɔn ca kɛ bi nä. Ɛnɔ. Mëni pua̱ny kɔn bä ca kɔn bi nä kä mëni gaat kɔn bä ca kɔn bi nä. Ɛnɔ. A jɛn inan lanɛ kä ɣöö South Sudan wee wuni, ɛn Kiir ɛmɛ. A jɛn bɛ la̱r kɔn ɛ jɛn. A jɛn mi wee wä la South Sudan run mɛ la wee mɛ la wee mɛ ca bi liŋ. Ɛn lar jɛ ba liŋ ci ka cɛ gɔaa. Kɛ banɛ gual bä kɛ tha̱a̱ŋ kɔn, cɛ kɔn nya kɔn luny ni kɔn thi̱n. Tɛkɛ ram mi tekɛ dak diɛɛr mi yɔal kɛ ŋu ka kulɛ nɛn mɛ yɛ riɛn ɛn wen. Kɛ Garga Luay ɛn nɛn ni ka̱y ran. Kɛ jɛ tɛ an riɛr lakin lɔk jɛ la di mɔ kɔlɛ go̱o̱r lɔ dee tam di dee kulɛ mac mɔ. Ɛnɔ. Biɛ ma yɛn tam dɛ. Dee mama Nyaŋun ɣä bä dee jiö cukran. Cäŋ min la wä ca bä ŋa̱ ɛ tam dɛ min wee jɛ lät bä. Ɣän dee jɛ lar ni kɔn diaal kɔn i̱ dee kɔn i̱ ben. Ɛ wä nhɔa̱nɛ jɛ in diɛɛr min yal kɛ media mɛ, mi ruac, in cuɛ dan ruac ithin. Ɛnɔ. Kö kɔn ji̱ a yo̱o̱ bä canɛ la parɛ dan la baŋ. La ta̱nɛ gua̱dan inan la wä kɔn diaal. Banɛ wä thi̱n. Kä bi supporter i̱ kɔn mi ba kɔn support. Kä bi ram mi la wä go̱o̱r jɛ bä ni wä dee kɔn liŋ bä. Kä anytime la wä derɛ wi̱cdɛ cieny bä, bɛ rɔɔdɛ mat kɔn. Ɛnɔ. Min gɔaa kä kɔn, gɔaa ni wä kɔn. Ɛn ɛmɛ la la̱n ni jɛ, kä wanɛ thi̱n, kä wanɛ wä. Ɛnɔ. Bi Nyakol bɛ lɛ loc ri̱t bä kä bi la nan kɛ riet ken ɛn jɛ, bɛ loc ri̱t. Min dee jiön kɔn yɛn i̱ kɔn diaal i̱ yi bɛ rɛc. Ɛnɔ. Yɛn diaal. Ciöw mɛ ka exit ni mi yɛ bɛ raar kä ciöw nan in min kua̱ran. Ka exit thi̱n. Ɛnɔ. Kɔn ci wä kä ciöw walɛ. Nin can rɛ̈ piny kɛɛl nin a little bit. Yeah, duno ka jäny mi yɛ bɛ gui yɛ la wee ca, can wä ma thin and then kala yo exit. Oh. Ɛnɔ. Yeah. Ta̱a̱ question bi tuɔt. Bi question bi yi thiec. Dee jiön Gatdɛŋ, thank you. Dee Nyaŋunä dee jiö, thank you. Dee man kɛ dee jiö, thank you. Tanɛ man dan bä la wä mä ca ciöt dee ya ikulɛ rɛ mä mär mi nan mɔ jɛ ram kɛl mä la wä ci bä ruac kä cɛ riet dee bä cɛ lar dee jiö, thank you. Kua kɔn päl kɔn i̱ dan jɔk ti kɔn i̱ ŋäc rɔn dan, ŋäc na rɔ dan mi nan yan ben kɛ media. Ɛmɛ im, ku wä la rɔ. Bi nɛ kɔn bä ba ri diɛl inan in la wä rum in lar ba la. Gua cä luny jɔk, cä luny jɔk, cä luny jɔk, ŋä kä ram in cie yat puɔn. Ɛn gat col ret, ɛn thank you very much, Kenya. Oh, ji̱n gat gal wan i̱ luny rɛy. Yeah. Oh, okay, okay, ma le ci jiöth kun yi la cat kɛnɛ la rut. Jɛn, ya, cä luny jɔk, cä luny jɔk, cä luny jɔk. Ɣöö nin ca yɔt kä, cä nyit jiök nin a wa raar ca yɔt kä. Bä kɔn diaal ya yɛ liŋ kɔn cie mɔr ri kɔn tekɛ media. Okay, thank you. Ɛn continuous, wanɛ wä. Dee ku jiöni ji̱ cuk rɔn ko kɔn da̱ŋ diɔ̱k banɛ thuk kɔn lɛ moc mënɛ host bä bɛ thok lɛ nyɔk moc. Ɛnɔ ko host mi nan in tuukɛ jɛ nin. Tuukɛ jɛ la wä kɛ wec dɛ mi nan in tuukɛ ni mënɛ kɔn tämɛ canɛ bɛ reduce energy dɛ mi nan bɛ jɛ raar. Ɛnɔ. Dunɛ o ba reduce bä kä wä ci cie ma ni yi ben. And then ba input diɛn ba lɛ lath kɛn. Ɛnɔ. Dee jiɔni yɛ cuk rɔn. Meni ɛn ram mä te piny. Min dee lar yɛ ɛn ram mä te piny. Kɔn i̱ ti da̱ŋ ŋuani dee ku woc ni host. Mi gui jɛ la wä bi te rier bä. Mi wi̱i̱ comment du mi wi̱i̱ jɛ gɔ̱r ba gui nya col kä bakɔ yɛ gui bä kɔn i̱ da̱ŋ ŋuan. Mana bi ram bɛ rɔ luɔ̱ŋ in wä bɛ exit bɛ i̱ kueny. Ɛnɔ. Konɛ mɛ ciɛ mi nan bi lar ɛ jɛn ca dominate plan kɛnɛ plan. Ko ni riɛkdu ni ɣöö bi tɛkɛ rum bi pal ɣöö bi ɣööŋ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ni kualɛ go̱r jɛn ɣöö ba luny rɛy kɔn diaal ko thilɛ rum mi go̱r kɔn ɣöö bi ro̱ŋ. Until ɣöö cakɔ yɛ ku, cakɔ yɛ ŋuɔ̱c piny, mi wa yɛ ŋuɔ̱c piny bä kalas. Bi ɣöö diaal ni kɔ bä, and then kalas ba yuɔ̱ŋ ŋa̱c kɛn ɣöö ci nɛ kɔ kalas cikɛ thuɔ̱k kä mi nan lat kɛ kɛn. Ɛn ɛ send your request. Okay. Cu bi gui̱n ɣöö ji̱n thil i̱ rum ji̱ ram inan in te piny. Send your request and then kɔn ciɛ muɔɔri bä bakɔ ji̱ moc kɛ rum in ɣöö bi bɛ rɛy. A jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɣöö in dee manage jɛ. Cuɔrɛ gui̱n ɣöö jɛ ɣöö bakɔ yɛ thuk kɔn. Banɛ yɛ thuk kɔn diaal. Ɛ jɛn mɔ kinyɛ cä duɔ lar nin cä wä dɔr kä miŋ kä cɔr. Mi ruac kɔn kɛ duunɛ walɛ kɛ ɣöö bi rɔn bo̱th ɛ dɔr kä cɔr kä miŋ. Mi kuäthɛ na. I love that. Kän kumɛ min kuël ɛ support. Cɛ wä thi̱n. La wa joŋɛ jɔ wec. Ala nyuŋgol cɛ cup rɛy wec. La wa pekɛ jɔ wec. Bɛ na wä kueth ŋu? No way. Thilɛ wec mi dee na kueth yɛ lun ɣöö thilɛ luɔt. Mi duɔl ji̱ kuany lual thuan walɛ kɛ ɣöö duɔl ɣöö yi dɔɔl lɔt wen bɛ na bɛ näk i̱ ba dɔɔl lɔ näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi kuethä na kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö cikɛ buɔ̱m ɛn ɣöö bi ɣa̱c ɣöö dak cɛ kul tuk nɛy. Yɛn Nuääri diaal wuɔc rɔ. Ɛ Riek Machar duth kärɔaadɛ cɛ nyan. Yɛn Nuääri diaal Riek Machar la na näk ni ciaŋ ɛŋu nhök yɛn ɛ jɛ mɔ cɛ nyan. Cɛ ciɛ läŋ näk puɔ̱nydɛ. Ɛn bi rɔɔd. Riek Machar a ci raw lɛl wä lor dhɔriɛn. Riek Machar a wä ni kɛ lɛr. A wä ba wä lur ji̱ dhɔaar yɛn ŋu bɛ kumɛ go̱o̱r dhɔran ɔ cɛ nyan. Puɔ̱nynɛ Bol cɛ näk ni dhɔr in kuëlɛ te thi̱n dhɔr ɛ pieth thi̱n gat rɛc ɛ thi̱n. Cɛ ji̱ kɛ näk. Ram mi lo̱k Riek, ram mi nhɔk Riek Macar ɛ yɛn nɛy ti lo̱k Riek Macar ɛ. Ram mi nhɔk Riek Macar nakä jɛ. Cɛ nyan. Te diaal tɔ̱ cɛ kɛ lat. Min ŋot ɛ walɛ min ŋot ɛ tëë rök rök kɛ jɛ Bol min guic yɛn ɛmɛ ruac yɛ ŋot ɛ tekɛ cɛ li̱w. Ken muɔ̱ɔ̱n ni jɛn. Ca yieth kɛ köör ni ca yieth Kiir Mayardit cɛ li̱w completely. Cɛ li̱w. Ɛ jɛn min bäkɛ jɛ kä America. Ɛ ken li̱w kä Africa. Muɔc jɛ ni jɛ taam kɛ ɣöö bɛ riet ɛ ti bɛ kɛ bɛ lat. Ci Ŋundɛŋ ɛ yieth thawalɛ jɔkdɛ ti kɛ köör in di. Köör ni jɔk Kiir yan jɔkdɛ. Dubia, dubia. Köör ni cia nɛn cieŋ ɛ ruacɛ kä Addis Ababa ni ti jɔkdɛ cɛ päl. So wal mi ben guamɛ jɛn ci bi ruac kɛ la rɛw diaal wan, kɛ la rɛw diaal wan. It's gone. Kɛn mɔn ni jɛn kan lam ni jɛ pul. Cɛ li̱w. Riek Machar. The dead man walking. Nɛ mɛ ci IO cɛ nɛm ci wä. Ɛnyɛ tam ɛ wekɛ jɛ. Kɔ cɛ ram wek kɛ koor. Okay. Kɛ nɛ wek kɛ jɛ, jɛ dɔŋ ti li̱w di ba bä kamɛ mi wek wä lar ti kɛ jɛ li̱w. No, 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 nothing. Jɛn, my brother, jɛn na dee lar yɛn ɛmɔ, yɛn ti mar diaal ti dun na walɛ. Dee yɛ lar thaŋ kiɛ mi di̱i̱t, nyɛ bo̱th, cɛ mi gɔaa ni jɛn lɔŋ, cɛ tok. Cɛ bɛ raar kɛ jɛ. Ɛn mëë cä liŋ pan dee bɛ raar ni cä pakä walɛ dɔ̱ŋ dee bɛ raar run kɛ jɛ. So kä nyi bo̱th lat cɛ gɔaa lɔŋ ca tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Brown banɛ giɛk ni piny banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔny ila ta̱a̱ banɛ bä tëk i̱ cä wi̱c muɔ̱ɔ̱n Riek Machar cä dɔny banɛ dɔny ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ ban. Ɛ jɛn nanɛ ban lat nɔmɔ. So Brown gar thilɛ ram mi nyuan mi dar mi duar mi miŋ mi cɔr mi ci guic mi dee nɛy ti guic kä liŋ kä ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mi jɛn dee kɛ bath kɛ ɣöö ca jiök ja̱ŋ kuɛn ni camɛ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Kuän thilɛ jɛ. Ɛ jɛ ni mɔ ani kun naan in cä luny rɛc kä cä riet ku bɛ lar. I'm sorry. Ani wiak kɛ yɛn ni pa yɛn bi. Thank you. Lazarus. Sorry, Lazarus. Ɛn la bi lɔ jɛ lɔŋ ɔ dee ɣac kä jɛ bɛ liɛl diaal jɛ gɔaa ɛn ɛmɛ ɛ dream. Wake up call ɛmɛ ci lar ɛ Queen of Warrior. Thank you for the day. Mi luɔyɛ kä Bondoro Bol kä word in ci lar. Tek ram kɛl mi la liɛŋ nyin kɛ kä ci wä lɔcdɛ mi mɛ yɛ riet kɛl yɛ lar cɛ wee ya̱a̱k. Mi jɛ luny da̱a̱r rɛw ji̱ wal mi cɛ mo̱k da̱a̱r rɛw ji̱ cɛ kɛ jak kä ɣöö nyieny kɛ. Jɛn bɛ wurɛ guiy ni mi ram mi ba juuc ɛ ba näk bɛ wurɛ bä ben bɛ ri̱ŋ bɛ ji̱ thi̱n. Inyɛn ta̱a̱ Bondoro Bol. Ɛ question nɔ. Rɛwdɛ mëëdan la nɛ nyin Ŋundɛŋ. Cɛ gɔaa ɣöö cɛ ben thi̱n mi te wur cɔl ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ thi̱n li nyɔm mariɛ. Ɛn ga̱a̱r ti kɔn la lar kɛ nyin Ŋundɛŋ tëëkɛ word kɛl mi ca lar ɛ kɛn kä ku argue thi̱n, lakin ram ɛ di thok no̱o̱ŋ. Cu ben te di kɛ cu ɛ thok. Ɛn mi lot rɔɔdɛ den da̱a̱ moc kɛ program. Ɛn ɛ itɔ den kɛ jakä den kɛ moc kɛ kɛn. Kɛ dee no̱o̱ŋ ti kɔn la no̱o̱ŋ kɛ raar kɔ kɛn ɛ bä raar kä tɛkɛ te tha̱a̱w kɛ kɛn. Ɛ word ɛn nɔmɔ kamɛ kɔn. Nyin Ŋundɛŋ ka ben. Ram mi lo̱w jɛ cɛ kɛ mɛ cɛ lar kɛ bɛ wuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɔ. Kä ram mi nhɔw jɛ come to the board. Bi loc kä ɣöö gal ɛ wa mëëdan ti wur cɔl ɛ wi̱i̱ yɛt. Mɔ derɛ bi nɛn a bɛ käp ɛ jɛ naŋ la naŋ ca la rɛy ti ŋuan lɔŋ. Jɛ naŋ la naŋ nɛ kuäärun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn i̱ yalɛ Kuoth mi yɛ nen ɛn i̱ yalɛ join force ɛn an dee ji̱ di. Cä kɛ mɔ tɛk gua̱th i̱ pɛn tɛk kä ca lat. Ɛn ji̱ kɛ ɣöö mëëdan ni mëë la lar kä jɛ gat ma cäär cɛ wur yalɛ wi̱i̱ yɛt cɛ ji̱ wi̱i̱ yɛt Thomas. Cɛ ji̱ Thomas a mëë ji̱ wä kä London. Cɛ ji̱ Thomas a wurɛ mi luɔt rɔ bä rɔ kɔ. Rɔ cia liŋ in video. Ci Thomas jiök bä wä rɔy bä wä lät rɛydɛ. Kirɛ mi thilɛ mi yɛ luɔc gat ma cäär. Mëë cɛ kulɛ ben. Ɛn ɣöö ci wä yɛt cɛ wuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ ɛn jɛ rɛy bekɛ jɛ derɛ ji̱ri. Ɛn ɣöö ri gal ɛ ŋumɛ ɛn yɛn gua̱a̱r anaŋ ɛn ɣöö kua̱r ɛ kur in tɔ. Derɛ ko̱r wä tɛr nɛ tɛ ku complain ni ji̱ Jubɛ pa̱nykiɛn ɛ gal nɛy tɛ wi̱i̱ ben ɛ kɛ Nathɛr nɛ Upper Nile kɛ nɛy ni ba tin ba Torit bɛ käp. Ca wä luc ɛ gɔaa kɛ Colonel nɛ Lam Puɔl. Cɛ wee yɛn ɛ ɛn gua̱a̱ ɛn ni kɔr na ti nɛy thi̱n kɔn ji̱ na ɛ ɣöö. Ji̱ Upper Nile dee kulɛ ben ti kɔn ti nɛy kɛ naath nɛn ta̱a̱rɛ Jubɛ. Jubɛ rum ni gua̱a̱th mi tɔt. Ɛn ɛmɔ ciɛ cän. But nɛy ti kɔn la loc jɔw cär kɛ jiök la wä mi la wä na buul mi loc cäŋ. Ɛn jɛ ni ca bi mi cikɛ ben kɛ cio̱k kɛɛl. Kuɛ ilɛ guic lɛ wur jɛ lɛ wä kuny. Mi la kac yiër kac raar kä bi ben rɛy. Ti cɛ lar. Cɛ kɛ a pɛk min ɛ ŋɔɔk. Nɛ ŋuɔ̱t kɛ wä gal a nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔy kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wä wa gal nɛn cap lɔk cap nɛn ti kɔn yal. Palä ŋä kɛ ta̱a̱ raar. Bä gua̱c nyin kä cɛ wä nɛn cap nɛn ti kɔn yal ja̱a̱ŋ. Ɛn wä gal bi nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔy kɛ thoŋ ja̱a̱ni. Kä bi rɔy kɛ thoŋ ja̱a̱ni. Kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ amin. Ɛn guɔ̱ɔ̱r ɛmɔ derɛ jɛ ŋäth. Nɛy ti yal nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ ram bikɛ luä ni Kuoth. Kä ca bä mil forgive, ca bä mil forget kɔ ca ŋa̱c ji̱ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä gat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Gua̱a̱th in tɛn thi̱n kä gua̱a̱th mi tɔt ram mi ɣɔr kɔn a Kuoth. Kä ku loc kä puɔ̱nydä. Bondoro Bol ɛ dead man walking. Na col bä luny kä ji̱ ɛn ɛ mɛn ni yɔl ɛ wake up call. Ci bi raar kɛ ta̱a̱ mi gɔaa kä banɛ jiɛɛn cäŋ gɛr dee tɔ̱ɔ̱c. Ka̱n ɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c kä ban te ni thi̱n. Tɛn ɛmɛ wee kä ɣöö nɛy dee kɔn dee lar kɛ nyin Ŋundɛɛl ti la bäk ti la no̱ŋ kɛ wur mal anɛɛn ɛnɛ. Tɛkɛ ti ba̱ny kɛ piny ɛ kɛn kä tɛkɛ ti bä raar kä tɛkɛ ti kuɔ̱r kɛ kɛn. Ɛn mi lurɛ ɣɔdɛ. Cɛ tekɛ kööl wurɛ yal. No, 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 no. Ka̱n ɛmɛ ruac kɛn dee yɔ̱r kä this time kuecɛ but they are attack. Nɔ̱a̱cɛ kɛ lo̱cɛ. IO gua̱a̱r cap. Naath power. Join force. Därɛ kä bɛ Jubɛ nan yɔ̱k jɛ. Nɛ nuɔ̱ɔ̱ni ti. Kɛn ca la. Ŋa kulɛ yɔr kɛ ti kɛ show. What does that mean? Wuri yɔ lɛ bɛr jɔɔr liɛm, no, no. Bɛr gɔl ɛn. Ba nu jiɛ ni nhial. Thank you. Ɛnɛ nyin kä bikɛ kuɛ̈ɛ̈k kä dee kɛ ŋuan. Nɛy ti kɔn ɛlɔ̱ŋ la liɛp ɛn ɣöö ya̱a̱ te ya̱a̱diɛn göl te nɛn kɛ luɔ̱nyda nɛn kɛ mɔkda rɛw te nyieny. Ba kulɛ wee muk ba jiɔ cɔɔl jɛn ba wä cam ba cuɔy. Ɛŋu cɛ di bär ko̱rɔ. The same thing te bärɔw Bol. The same thing te nɛy rɔ kiɛt kɔn. Kɔn la nɛy nyin kɔn. Cikɛ bi ram mini brut keth ma la wee gal ɛ ɛ ɛn ji̱ a ɣöö kä mɛ bum kɛ mɛ. Ti ni mɛ nɛ lip rɔ kiri jɛ nɔŋ. Lɛ ni mɔ lɛ ri mɔ. Bi kun nɛy luaathin ti nɛy nɛ ciööni kɔ. Ɛnɔ thank you Gal Yi̱kir, thank you Queen of Warrior, thank you IO viva Nile Power. Thank you viva, viva IO, viva Doctor Machar, viva Freedom Fighter, viva Nazareth, viva Brother King, viva Sister Mary. Ya Burcher, viva Judge Sarah, Queen of Warrior, viva, viva. Ɛn cɛ nin kɛ tin liɛmɛ kɛ tin guɛyɛ kɛ tin ŋa̱wɛ kɛ kɛ bi rɛ anyɔ no̱o̱ŋ dholi ja̱a̱ni. Ila ji̱ America kɔ kɛɛl. Ca wee jamana. Duar mɛ cɛ liŋ a wayɛ wɔɔk jɛ duar mi ŋiɛc kɛ pɛl jɛ dɔŋ yɛ rɔl ma iloc. Pɛlɛ duŋ di̱t yɛ ba̱ny ni duelɛ nɛ yɔ i̱ ciɛ. Thank you, Queen of Warrior. I appreciate it. Ɛn tɛkɛ puɔ̱ny mɛ bi nyɔk no̱o̱ŋ ni dee kɔn la ji̱ America. Mi dan tɛkɛ din la kiɛr kɛ wuri cɔl a bɛ la liɛɛri jɛ ga̱r. Ɛn a bɛ la liɛɛri tɛ kɛn a wuri cɔl a buɔ̱n a mal wal wa cikɛ ga̱r ni kɛn kɛn ilɛt kä Khartoum. Ɛ tɛ ga̱rkiɛn kɛn ya kueŋ nɛ Salva yɛ ga̱r. Ɛn kɛn tɛ mɛn ka̱p kɛ Jubɛ kɛn ɛ ga̱rkiɛn kɛ mänkiɛn kɛn ga̱r kɛ kɛn pa̱nykiɛn ca kuany lɔdiɛn cikɛ luil thi̱n mi ŋu guiy kɛn tɛ na kuɔm a nyaŋ kɛn a nyaadɛ. Ma kui̱ liɛth kɛn ram a ŋäc ɛmɔ. Ɛn Salva puɔ̱nydɛ kɛn ɛn group dɛ kɛn liw. Ɛn ɛ lo̱ kɛn ɛ i̱ ga̱r mɛn ɛn wut yɔl a bɛ la liɛɛr ga̱r kɛ thi̱n. Lɛ riɛk kɛn kä Jubɛ tɛ kä wa ji̱ ɛ ga̱r ɛn i̱. Mëë kiɛt kɛ di̱t ɛ ji̱ America wa cikɛ ga̱r ni tɔ̱. Ɛn kɛn ka̱pɛ Jubɛ tɛ ci wä ga̱r ni tɔ Jubɛ kɛ kɛ ga̱r. My question. Kumɛ mɛ ciɛ kumɛ mi cɔal ɛ kangaroo kumɛ. Mi cam ni thi̱n tɛ rɛc. Kä bä lɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɔ mi tɛm ram bi ɛ lo̱c thi̱n. Ɣän go̱o̱r yɛ do̱r a yɛ lɔ̱ŋ lakin ca gua̱a̱th ɔ kɔc. Kä yan ɛ ben kɔn diaal wake up call, Queen of Warrior power. Nile Power, IO viva. Känɛ lɛ thi̱n nɔa jɛ kɛ lo̱c jɛ kɛn banɛ la diɛn nɛ kä banɛ bɛ raar. Ko ya wee gal lɛ lɛ kɔn. I̱ madhɛ cu jiök, madhɛ cu Salva. Kan rɛ mi ŋut kɔn Salva, i̱ madhɛ cu gɔak, madhɛ cu Salva. Madhɛ cu jiök, madhɛ cu Salva. Ma gɔ gany jɛn cɛ dɔr, madhɛ cu gɔak, madhɛ cu Salva. Ɛ luny ya kuany kɔam i̱ jiök ya kuany kɔam ɛ gurɔ ba kir. Ai wä mi ɛ tɔɔc kä ca yɛ kir ni rɛ ŋuɔ̱n ɛ dee tɔɔc ɛ mɔth. But ba kɔn kir banɛ niɛn wan kɛn. Kä ba kɔn kir ba nɛn ɛ kɛn ɛ wä ni la nɛn. Wuri cɔal ɛ ca bi la nɔɔk ɛ cɔal ɛ wä la kir. Wä la kir ɛ jɛn ɛ gat ɛ tɔɔc. I̱ wä rɛ kɛ ya kir kɛ ka kir ka yɛn ɛ ŋa̱c. Kɔn nɔɔk kɔn banɛ wä kir. Ɛ Galuk, Galuk rɛɛr cɛ wi̱i̱ gal i̱ jɛn kɛ wä Nasir. Wɛ Nasir at this time kɛ cok kɛ wɛ Nasir kɛ tayar. I don't know. But anyway, a bi ɛ ben ɛ cok kɛ. Ɛn ɛn ɣöö kɔn ca wee loc mi ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kuac kuiɛ kuäär. Riɛk ka̱p riɛk. Ɛn tɛk kɛn ɛ bi cok kɛl lɔ nɛ wuri yal wä kuɔnyɛ tɛk kɛn ɛ wuri yal wä Bondoro Bol mi yi wä guiy kɛ. Ka min dee tɛk ɛ can dee la yɛ Bondoro Bol ɛ Bondoro ciɛ mi ti kɔ mi alɔ ti kɔ mi alɔ Bondoro Bol ɛ Bondoro. Ɛn ni jɛ Bondoro Bol. Bondoro Bol. Bondoro mac mi cɔɔt mi rɛy dee diaal tɛ waw mi jiääk lakin dawä rɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ji̱ aŋ ŋäc copɛ. Ciɛ ku jak buɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ dee cɔl i̱ jɛ Papondo. Ciɛ dɔ̱ŋ tɛmɛ jɛ ŋuk thi̱n i̱ Papondo Bol. Liɛŋɛ jɛ Papondo Bol. Okay. But anyway, jɛn puɔ̱nydɛ ram mi dead man walking. Kɔn imɛ ci gat rɛy ɛ cɔl a IO ci jiɛɛn ci man IO rɛy jiɛɛn la ciekdɛ. Ɛn a i̱ dhɔk ɛŋu kä jɛ. Ɛ dead man walking ram inan. Jɛn ɛ ram mi di, okay, kua example kɛ lar gat col ɛ tɛ ji̱n mi yila ram mi yila diet. Lɛ ri tɛ gɔw kä community bi wun ri ni TikTok bi wun wä gaat ɛ gaat ɛ kueet bi lueet ɛ di jiɛn ɛ kɛ. Ti kuɛ jɔny ɛ ram mɔ mi yɛ cärɛ gaat ɛ kɔn. Dee yɔŋ dar mi dee yɔŋ dar mi dee gat mi tɔ lueek. Ko ji̱n mi ji̱n yɔ̱ŋ kä ji̱n dal kä ji̱n dɔaar. Kä yɛ bɛ naŋ lɔŋ ɛn ruac but go̱o̱r ni ɣöö wuɔri lat ti. Bondoro Bol go̱o̱r ni ɣöö name in an cɔal naan in an go̱o̱r ɣöö bɛ wi̱i̱ mi naŋ yɛ gök rial a wek kɛ jɛ. But ɛ sur ni jɛ. Ɛn ɛ ɣöö yuuc ɛ mi yak naath. Gat kulɛ wä luek dee kä liŋ jɛ thɛlɛ gat. La wi̱i̱ amɛt ɛn ɛ gat wä ca̱ri. Ɛmɛ bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɔ ɛn go̱o̱r ɛ Queen of War mi lɔ nɛy ti kɔn la lär kä ga̱ri Ŋundɛŋ ti la rɛy thorni. Tɛk ram kɛl mi ci wee tɛk mi lat ɛ cu nyin ni kɛ cu ben ni kɛ thok. Mi lot rɔ den tɛk kɛ show mi den kɛ jak kɛ mi ŋɔ̱ŋ kɛ mɔ kɛ mɔ go̱o̱rɛ kɛn ɔ den kɛ mɔ kɛ. Nazareth. Ni kɔn mi ɣöö show one day. Ma takɛ time dɛ ba ran go̱o̱rɛ jɛ. Lakin ŋän lar kɛ wä jɛ. Kɛ dum ni kɛ dum ni kɛ jɛ kɛ. Go ahead. Mi nani ladi, it makes sense along. It makes sense kä ram ma la wä la ŋäc rɔɔdɛ nu cia ram ci del. Ko min lada nɔ, nɛn TikTok nan mi yiɛ jiɛn kueth nan in kueth kɛ na thin. Ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛk ma la nyuɔth jɛ nu, la bi ram ma la wä thilɛ ma jäl kɛ ji̱. Ko sometime nɛn gat in duŋ tit bä gua̱a̱ nan in la wä kueth na thin kä TikTok. Tɛk gat ti i̱ cup thin. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö nɛ ɣöö both bol i̱ cup thi̱n manɛ dan i̱ ku lik kuɛɛlɛ wä nööŋ kamä diɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatwec Mac. I mean, not even Gatwec Mac kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col. Kä TikTok. Ɛn ɛ dan nɛ kɔŋ bä ken rɔɔd nɛ power mi nan ɛ mi ca ŋa̱c dhɔr mi cɔal kɛ Junub kɛ dɔŋ derɛ lan ɛ president bä. Ken ɛ jɛ ba liö. Kɔn ti kɔn ɛn kɛn kɔn ɛn la wä bi wur mi duun di̱i̱t mä la wä mature enough. Ciɛ wä yɛ dee ti kä TikTok. Duun wä jɛn dee ti label mi dee wä ruac thin. Ɛnɔ. Cɛ dee wä ti kä label mi yɛ label inan mëë ci Bul bi rɔɔn la wä ci dir mi yɔal kɛ legacy wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col. Ciɛ jɛ wä ni wä raar kä TikTok. Kä Kenya gurɛ mɔ ku ilat dɛ kɔn gaat kɔn ku kɔn ŋa ŋa̱c mi wi̱c ɛmɛ mɛ tekɛ kä game mɔ kä cäŋ ci raan wä kä bathroom. Ɛn ni ŋi̱i̱c jɛ mi ci game dee lɛ la ri̱ŋ raar kɛn rɔ clean. Kɛ wä bi rɔn buɔl mi la tekɛ ciöt a yo̱o̱ kiɛ gua̱k wa yio̱w cip thi̱n la kɛny raar kɛn rɔ clean bɛ wä luäŋ na. Kä jɛ di kual la. Kɛn ɛ gat mi riŋ gua̱k game kɛ. Ɛ jɛ Kɛ jɛ la lät bi ŋuc ɛn rɔ bɛ rɔ moc ta̱a̱ kɛ ti̱i̱ kɛ piny mi ji̱n kap bi jɛ nhial cɛ rɛ ram ëë ya gimɛ rɔw. Jälɛ lɛw lɛw baŋ thar. Thilɛ bä kɛ jɛn kua la röö kua la jiök kɛ jɛn ɛ jiɛn ɔ ko jɛn ɛ ti kɔn ni nɛ la wu, sometime, tɛkɛ mä la wu mä dee ran kueth kɛ reason. Mä dee ri liŋ. Tɛkɛ mä la wu dee ran kueth without any reason. Ɛ la wu, kueth in without any reason. Cieŋ tɛɛ mä yi ŋɔŋ ni ɛ kɛ ram kɛl bɛ community kɛ entire community bɛ. Kɛɛliw. Kɛl lidɛ. Ba tɛk ram mi nani la ɣöö cieŋ la ɣöö ya kueth ni jɛ ram kɛl beri ni jɛ ram ɔ. Yani nɔmɔ ca differentiate nɛy ti kɔn la ɣöö bi raan biɛ wä ji̱ jɛ rɔ wä jam pul mä la ɣöö biɛ wä recognize bä jɛn tɛk wi̱ny mä ki tɛk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɔn ti kɔn lar kɛ gaat ci raan realize yɛn ɣöö nɛ community nani ni wɛ wä mathin. Kɛn kä kɛ ram kɛl kɛ rɔadɛ. Ca realize kɛn ɛn ɣöö jɛn tɛk kɛ. Kenyatta ca ŋuŋ ni ji̱. Go̱o̱r ni ɣöö dee ŋa̱c ɛn word kɛn mi ca ŋa̱c yal ɛ TikTok mi ni ŋu puɔ̱nydɛ. TikTok ɛ duun tɔɔc gal. Kä nyi mi wä thi̱n kulɛ wä jiön kɛ di. Wi̱i̱ ŋi̱i̱c kɛ gɔaa kɛ wi̱i̱ jiön kɛ wi̱i̱ a yiër. Kɛ nɛn cikɛ ben raar mëë nɛy ti cɔl. Ciɛ duŋ gan kärɔ Lazarus, ciɛ duŋ gan kärɔ diɛn, ciɛ duŋ Ciɛ duŋ gan kärɔ Lazarus, ciɛ duŋ gan kärɔ social media jɛn. But you need to respect yourself. Dee yɛ lat kɛ län nɛn ti kɔ̱kiɛn lat kɛ ŋɔak. Jɛn mä yiëë wä ji̱ bä ciɛ duŋ gan ni. Oh, go ahead, go ahead, Queen. No, ciɛ tɔ̱ kɔn la wä. Ala ciɛ ben raar mëni ram mi wee cɔl rɔ ma thiaŋ a nyɔɔru. Thank you for coming. But you know what? Kɔn, ma gɔ kɔn jɛn cɛ dɔr ma gɔ cɛ wä jiök, ma gɔ cɛ wä thil. Okay, Lazarus ɛ duundä jɛ kɔŋ ŋu, bɛ banɛ yuɔ gual Gargaluɔ, bä Gargaluɔ jɛ na piny ŋuanɔ. Mënɛ ya banɛ yuɔ ba gar yɔ guɔr kä banɛ. Mënɛ nya wä gual bä bɛl tɛr yɛn ko jɛn cɛ thir yɛn ni min tuuk jɛ ni min yan bɛ rɛc. Cɛ thir yɛn. Ɛnɔ. Kä cɛ thik kä ɣöö bä la ɣöö dee rɛ kɔn appreciate bä mä canɛ la kam jɛ. So, tɔ nyin kɛ te te jɛn tɔ kɛ ɣöö jɛn the host rɛ nan kuc cɛ ran kuec jɛ host. Ɛn min luɔtdä, TikTok ciɛ ɣöö ci jɛn ɛ duŋ gan. Min ɛ la ɣöö min naŋ kuëthi nan thi̱n ɛ yɛ. Ɛnɔ. Ɛn ɛ ri kɔn la yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r la guɛc ri jɛn ɣöö kuëthi nan wä kuëthi na kɛ, mi wä kuëthi nan wi̱ni mi. Ci rɛ mä la ɣöö something mä la ɣöö ca bi wä ŋa̱c a tutuɛ duŋ guɔ̱ɔ̱mi. Ko gua̱a̱n an ci nɛ ri kɔn in la ɣöö ca tutuɛ diɛn, ca tëk diɛn, ca bi ŋa̱c ca rɛ diɛn wä dɔr thi̱n. Ɛnɔ. But bi ram in an yi wä thi̱n, kä ŋäc jɛn ɣöö a tutuɛ dɛ, wecɛ wä create kɛ ɣöö jɛn tɛ te gɔw te la ɣöö bɛ kɛ wä jakä ɣöö bɛ kɔn la̱th thi̱n. Tɛkɛ dääk kä ram inan wä kä ɣöö jɛn wee mä tɛkɛ popularity mä la ɣöö bɛ na wä luäk thi̱n bɛ wä thi̱n. Tɛkɛ dääk kä ɣöö ram inan wä ni jɛn kɛ ɣöö kɔn ba wä duɔl kä TikTok yɛ kuëë duun di̱t inan. Ɛnɔ. Mä yi rɔɔdu ca TikTok kɛ la ɣöö der wä involve into it. Ci dee mi involve thi̱n. Der rɔɔdu ca TikTok ni kɛ ɣöö bi na wä com. Kɛ wɛydu mä dɔ̱ŋ. Mana TikTok thilɛ ram mä la ɣöö mä ken qualify thi̱n. Bi ɛ lo̱c ji̱n. Kä ɣöö ciɛ go̱rä bi wä thi̱n. Yes. Ɛnɔ. Ɛn ɛmɔ ɛ duundu mä mɔ decision mi kuany la ji̱n kä mi wi̱i̱ wä thi̱n bä. Bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram inan in ɛ la ɣöö mä tɛkɛ prayer request yɛ ta̱a̱ nan te Facebook. Kɛ dɔ̱ŋ bi wä jiäk ni a piɔw gualä prayer request. Kɛ kinyɛ jiec mi rɔɔdɛ jiäk kä TikTok ko bi ɛ jiɛn ɛ tɔ̱ kɛn ɛ kɔn i̱ jap i̱ kuëth yɛn kɛ. The same thing again, team inan bia wä join wini bä. Ɛ team la wä kɛ dɔ̱ŋ bia wä gui̱n ɛ ɛn mini kɔn kä community dan ti kɔn in la wä kua community dan kua destroy kɛn. Kɔn team dan always mɛ jälɛ mɛ. Jälɛ kɛ wä gui̱n ni kɔn kua community dan kua destroy kɛn. Yes, yes. Ɛnɔ. Kɔ mi ji̱ raan wee bɛ thok dɛ moc ba gui̱ bɛ moc la personal. Ɛn wee moc la personal. And then bɛ wee wä. Kä nya wä, kä kɛ Lazarus kin ni luc ri̱rä. Dee jiɔni ji̱ cuk rɔn, nya wec. Ciɛ no̱o̱ŋ raar kɛ energy nan yi no̱o̱ŋ ni raar. And then mi ciɛ muɔɔr i̱ ben bä. Energy du ciɛ ɣöö kɔn i̱ cakɔ lo̱k ni jɛ. Ɛnɔ. Kɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ wa mɛ ya lo̱k raan ni jɛ moc thokdɛ. Ɛnɔ. Bi ram inan i̱ ciɛ ɣöö guic ɛn ɣöö nɛmɛ rac person mɛ la ɣöö ya tɛkɛ rac ɛn ɣöö der thokdɛ moc. Ciɛ ta̱a̱k inan in la ɣöö der raan der thokdɛ moc kä wur mi yɔal kɛ buɔth. Ɛn buɔth, I don't know, kɔn kuɛ yɛ wä inan in dɔŋ in la ɣöö kɔn in den raan in den ɛ police kɛ jɛ. Ɛnɔ, community dan mi yɛ duɔl yio̱w. Kä ken ɛ nɛy dee kɔn ɛ ca community dan, ci kulɛ jiɛn kɛ ciötdɛ ya duɔl yio̱w kɛ jɛ. Kä ken kɛ luɔc yio̱wkiɛn kä walɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ jakä ram mi dee la important. Ɛn ɛmɔ la riɛk. Yumɛn inan la ŋäc tëkdɛ always. Mi tɛkɛ, mi community mi yɛ wänä rɛydɛ kä ya wä jiök community ya ji̱ ka̱m nyin kɔ. Walai ma ɣän kiɛn ji̱, walai dee ka̱m yɛ yɛn diaal. Walai la wä cä dee wi̱cdɛ warɛ ya yɛ go̱r. Ɛnɔ. Ba tɛɛr ram mi na lär buar nhiam nath ɛ tɛny inɛ. Kä cɛ yɛ ŋäc yɛn wä nɛmɛ lär ɛmɛ ɛ buar. Kä dee ma kam mi ɣän yɛ wä yam wä kɛ mɛ nhiam kɛ gurɛ. A lar ji̱ ley mi kui̱. A kä nyin yɛ bi ni cuk thi̱n ma ni yɛ jiö rom ni kam mi wä ma kɛn dier mi jual kɛ ay wa jɔ. Ma ken ɛ jiö rom ni wanɛ ma nɔ cɛ nyin bi lɛ ŋuɔth thi̱n nɔ cɛ la wä ca bi lɛ cuk thi̱n. Ɛmɛ im, nya wä gual, thank you. Lazarus bi riet bi ɛ cop. Cɔpan duundä bä wi̱c yɛn, ɛn mi dee lɛr nyaw gɔl ti ben raar kɛ puɔ̱ny mi gɔaa. Sorry Kenya, ɛn thiŋ a time kä. Kualɛ wee, kualɛ wee raar Lazarus bi bä bi yu liŋ bä piny. Gɔaa lɔŋ. Ɛn ɛmɛ yɛ lɛr jɛ mɛ go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ bia yɛ continue gɔaa dɔ̱ŋ kui̱n ɣän dee jiön ji̱ tɛŋ wake up call. Wur yɔl kueyä. Cɔl ɔ dee ma thiaŋ a nyɔc jɛn dee muc 2 minutes. Ji̱n mɔ ji̱ purchase jɛn kɔ tini cio̱o̱liku naakɛ. Naakɛ yiër lɛlɛ yɛ di tini cio̱o̱liku, which is okay for you, but bi dee yɛ lar. Yɛ di Jango mi lɔr ɔ dee lar gualɛ. Kiɛ dee nyɔl lɛni. Kɛ ŋa̱c jɛ ji̱n i̱ gɛl ɛ ɛn ko̱r jiök mi kulɛ lap ala ji̱n. Which mean ɛ jɛ nɔ, but ɛn mi a in moc kɛ gua̱a̱th mi tɔt mɛ dɔ̱ŋ dee wulɛ ŋäth ni ji̱. Ji̱n duun ŋa̱c kɛ nɛ kɛ liŋ kɛn inan. Ti cup kä Jubɛ. Gɔaa kɛ lɔŋ ram mi di̱i̱t ji̱n cup ji̱n. Ɛn wuri cɔalɛ. Okay. Wuri cɔalɛ duun. Ɛ jɛn dee muc 2 minutes mɛ go̱o̱r jɛ. But ŋäni cɔalɛ, ɛ wuri cɔalɛ Duundit Media. Yɛ kap raar kɛ pɛl mɛ ba lɔŋ. Duundit Media. Okay, go ahead, Queen. Ɛ lat ni ɣöö cäŋ mi cɔl i̱ lɔcdä kuëth go̱o̱r right now kɛ jɛ go̱o̱r ni Brown Bol. Thilɛ energy. Thank you. Ko Brown Bol kilɛ mɛ wee gal i̱ cɔl ŋa ko ŋäc jɛ mi yɛ cɔl kɛ ɛn a lat ɛ cɔl ma gat ɛ double kick. Anyway, wuri cɔl ɛ Duundit Media. Yɛ gɔaa lɔŋ ŋɔ ci nɛy diaal bikɛ ben raar ɛ ciötdɛ kä ca la̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n a mi wi̱i̱ wänä kä Boy Brown Bol ba ji̱ guic kɛ Bondro Bol ba ji̱ guic. Guic di diɛn. Cɛ gɔaa cɛ liŋ. Cɛ gɔaa cɛ liŋ ko appointment ɛ yɛ mɛk nɛ rɛw ti lɛ guic. La kɔn ɛ gal mi rɔɔdɛ cɛ dee wä gɔaa. Nɛ rɛw cɛ mɛk ko jɛn mɛ wɛ clear, wɛ clear ciötdɛ. But ɛn jɛn cɛ dee la ciötdɛ dee nyɔn jɛ moc ko wur nani don't lose nothing in Bondro Bol. Ram kɛl mɛ don't lose nothing. Thilɛ mɛ derɛ no̱o̱ŋ kä thilɛ mɛ derɛ naŋ. Ɛn ti 1000 dee yɛ naŋ. Ŋot kɛ ciötni kɛ ko wɛ a wɛ gar mɛ tɔt. Kɛnɛ ciek mi ci duundɛ naŋ ci rɔ dɔp cikɛ riɛk. Ko bɛ wee gal bɛ wee duundɛ mɛ ji̱ ɛ näk ɛ buɔ̱m dɛ ya bɛ naŋ ram mi di̱i̱t mi tekɛ ciöt da̱a̱ rɛw tëë da̱a̱ rɛw. Ɛ cin bä raw ɔ dɔ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mama ɛn ɛ jɛn ɛ tha̱a̱r ɛ biɛ cɔl. Ji̱n wake up call ɛ ji̱ la̱rɛ. Ɛ jɛ ŋo̱o̱ŋ kɛ kä jɛ di̱i̱t kɛ nɔ IO biba Nile power tëë kä under control nɔk jɛ kɛ lo̱w ji̱ ram mɔ moc rɔ dɛ a dhil ŋa̱p rɔ. Liba yɔ kuäär, liba yɔ, liba yɔ cu jiɛn kuäär, liba, liba ɛn ga col ret liba. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, ga ikɛ bɛ li̱p. Thank you. Ya min dee nyɔk ma thin na cakɛ. Yeah, it's a good show. Very good talk. Kä canɛ ti gɔw lon ɣöö ci kɔn kä lat. Min riak kɔn kɛ jɛ kɔn Nuääri ci kɔn riak baŋ. Ca lar kä bä nyɔk lar guamɛ. Canɛ tekɛ luth. Luth mi di̱i̱t. From 1983, 84, and 85, 86, 87. Today, kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn jek ɛ kɔn foolish people. Cam kɛ ɣɔɔkiɛn. Cam kɛ ɣɔɔ kɔn. Kä kän kɛ män kɔn. Kä nakä kɔn. Cɛ ku jɔɔc ɛn täämɛ. Ɛn ëëdan ëë gul ja̱ŋ na näk cikɛ ja̱ŋ ɛ tëë näk kɔn, näk kɔn Nuääri. Ni bä mär ɛ wi̱i̱dan. Cikɛ ja̱ŋ ɛ tëë näk kɔn. Ja̱ŋ kual ɛ wa jiök ni bia nakä nɛy ti. Yes. Ɛ walɛ Brown Bol. Min kui̱ yɛn kɛnɛ Riek Machar. Ɛŋa dee kɛ refer bi kɛn pa̱a̱r. Kɛnɛ gaat Riek Machar. Kɛnɛ family Riek Machar. Ciɛ thar warä. Ɛ cieth ca wä lɔ jɔk wec. Wi̱i̱ lan ni human being, wi̱i̱ lan ni nyaw ni Riek, nyaw ni dhɔr Riek Machar. So, ɛn min dee lar yɛ jɛ nɛ. Brown tëë kä 100% kä Nuäär wëw. Ɛn ɣöö bɛ Riek Machar kuäthɛ. Te wun mi yal kök ruɛɛ tëë kä 100% kɛ ɣöö bɛ Riek Machar bɛ jak kuäthɛ. Te Gatwec Mai lam bo̱th cän bi lar. Ɛ juat tëë raar. Kui̱c ɛ kumɛ SPLA kɛ ɣöö cɛ rɔ bar kɛ kumɛ SPLA. Cɛ rɔ ja̱ wa pɛr tɛk ɛ buny i̱ nak kɛ na ɛ kumɛ da. Kä kumɛ dɛ kumɛ cɛ kul ben thi̱n walɛ. Cän bi lar. Kɛn cam jiɛc diaal di kui̱c mi kɛn diaal. Bɛ kɛn näk one by one. Jɛn cɛ rɔ wä protected cɛ lar nak na kumɛ kä kumɛ diɛn kä ciö bɛ lar wä Red Army. A jɛn la jɛn ni cɛ. So min dee lar kɛ duŋ wurɛ mɛ la cɔli Bol Brown. Forget it, canɛ päl. Ɛn duŋ Brown. Kɔn ni ti ruac kɛ ɣöö bɛ Nuääri tëk. Ruacni. La TV ruac kɔn thi̱n ɛ. Guɛc kɛ kɔn ɔbɔ wɛɛr. Lat diɛ ji̱n ca bi liŋ. Machine jam thi̱n min lat diɛ biɛ lat dɛ biɛ lat dɛ biɛ lat dɛ biɛ liɛŋ ɛ jɛ min guudɛ. Thilɛ wa thiec. Kɔn pic. Cɛn mi lar yin nyɛ both ni. Ɛn terrorist. Min cɔl ɣac min cɛ rɔ puɔm kä Arab. Ciɛ group ni yɛ group te kɔn thi̱n. Cɛ ɣath Arab cɛ naŋ kɛ li̱w wee jɛ kɔk mec ni kä China. Mac ria̱a̱c nhial, mac däbaab, ground force, kɛn diaal cɛ kɛ la̱t. Kɛ terrorist. Thil ram mi pälɛ, näkɛ Arab, näkɛ wac, näkɛ whatever, näkɛ kɛn diaal. Ci jɛ. Ɛn walɛ. Mi ku bɛ rɔɔn la lar nɛnɛ. I̱ ciɛ waŋ i̱ ciɛ rɔ jɛ ji̱ kɛn daap wi̱i̱ jɛ tɔ̱. Kɛn ji̱ Nathir. Cɛ ciö nath diaal yɛ kuɛn kä ji̱ Nathir. Min dee ku lari, Nathir Brown ciɛ perfect kä Southern Sudan government. Ɛ puɔt ɛ kɔpɛ kä Southern Sudan government. Lakin original kɛ ɣöö Nuɛɛr. Ca bɛ rɔm ri Nuɛɛri ca dap thi̱n ɛ Nuɛɛr. Kä government in kulɛ nyieny ɛ walɛ min ku Nuɛɛr la target. Ciɛ active thi̱n. Ɛ active kɛ thokdɛ. Kɛ kuän in go̱o̱rɛ min camɛ. Gat mi mac mi bit ɛmɔ ŋäcɛ SPLA ni nɛy nikɛ. Mɛ la ruacɛ kɛ piny ɔ ɛ jɛn ɣöö lo̱k ɣöö bi ciötdɛ bɛ jɔc. Kɛn jiök diaal in kulɛ bi raar tin ku nyin Riek Machar a lat kä cual a wi̱nɛ ni ti kɔak ɛ yio̱w. Ɛ jɛn puɔ̱nydiɛn ɛn ɛmɛ. Ɛŋu ca Riek Machar kumɔ? Nakä kɛ buɔth nɛy ti ca yiɛn kɔn Riek Machar puɔ̱ny Riek Machar nakä jɛ bɔ kɛ buɔth bɔ thilɛ kuän kä mi jɛ. I̱ kɛ ɣöö bi Riek Machar ku lɔ resign. Ti riet i̱ ca ku lar Riek Machar mëë ci Kiir wä kut ɛ kɛn nyaadɛ ni Adut. Ɛŋu ci Riek wä lar ɔ? Cɛ Riek jiök ɣöö nɛnɛ ɣän ca ji̱ yiɛn. But go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi apologize. Ci Riek jiök cän apologize ji̱. Amäni dɔ̱ŋ. Cɛ Riek jiök, okay, number one, number two. Cɛ Riek jiök ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ ba ji̱ luny bi wä raar. Ci Riek jiök mi bi ŋä luny, unified force ëëdan i̱ ci da̱k piny. Jiɛc Abiɔth, yɛr jaak Jiɛc Abiɔth, biɛ kɔn rol, ɛ biɛ da̱a̱k ni kä 10 state, bä kulɛ bi raar kä jiɛc. Ci Kiir wä ba wä lat. Cɛ jiök ɣöö Uganda a wä rɔɔdɛ kä Jubɛ. Ya, bä kulɛ bi raar. Kä ji̱n puɔ̱nydu ɛ kɛ ɣöö ci wecdan ciɛ bin activate kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti ci no̱o̱ŋ rɛy wec. Biɛ lar ɣöö I'm sorry Riek Machar min cɛ lɛt. Cɛ jiök ba wä lat. A walɛ mi kuk a keny raar kɛn cuäär tin cam yio̱w. Kä kɔn lɔcdan a pɛl piny. So cä ruac mi naan ken yɛ liŋ cä nyɛ bo̱th yio̱k jɛn mɛ riɛr kɔn kɛ duŋ bo̱th bol ɛ bo̱th bol ɛ cɔr ɛ dɔ̱r. Luni ɣöö nɛnɛ kä thilɛ mi ŋäcɛ kä ti kɔn ɛ lat kä kumɛ cuɛlɛ. Duŋ bo̱th bol mɛ kuanɛ pɛl tɛm nɛ jɔk. Bo̱th bol mɛ tiɛɛk ɛ luaŋ ɛ wä ka riɛk näk kä cɛ lar cieŋ ëëdan. Ala ɣöö nɛnɛ Riek Machar cia bi nyɔk mi nɛn yɛn ɛ cɛ li̱w. Ŋu riɛk raar ɔ. Garga luaak ɛ thok ŋuɔk. Ɛ bi bɛl thok du ji̱n cɔ nyaadä. So ɛ lam mi naan ruac kɛ bo̱th bol kɛ ruac ɛmɔ ŋäc yɛn ɛn tɛk kɛ rɛw ti ruac kɛ jɛ nɔ. Wur yual ma kuec luɛth ŋäc yɛ ma nyi̱i̱r Riek Machar in di̱i̱t ca luɔc kä justice. A jɛn yɛn tämɛ ba Riek Machar wä kumɛ wur yual ma kuec luɛth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Ɛ kɛl ɛ mɔ mi ŋääthɛ. Cɛ lar bɔ. Cɛ lar bɔ cɛ wä gɔaa ni ɣöö ci thol bä cɛ. Kiir ɣöö nɛnɛ cɛ Makuei Lueth cɛ nööŋ kä court again. Cɛ gɔaa. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Cɛ kɔŋ lɛ. Ɛ kɛɛl nɔmɔ mi nhɔk ɛ lɔ̱ŋ. Ɣöö ya Tut Kɛw nyɔk ɛ nööŋ rɛy. Nhɔk ɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛ kärɛ wä tɔ̱ te ruac kɛ jɛ yiëë. Ala lɛy kɛ lɛy kɛ nyamaar jɛ kɛ lɛy lɛy jɔ a jiök ŋa̱r kɛ rɔ. Ci ku col ɛ cuc bä yɛr kɛ gua̱a̱n ɛ thok tapä. No, okay. Jɛn, ɛn bä kac raar, bä bi raar kä lany, min dee lar yɛ, ciɛ ji̱n, kɔn politician ni Riek Machar. Kua kɔn target. Lɛ ram mi wa bä kɛ thokdɛ, bi ram bi ni thokdɛ, bi ram bi ni thokdɛ, bi ram bi ni thokdɛ. A wadi. Dee kɔn campaign kɛ mɛn. Kɛ nyi di cɔal kɛ mɛn. A wa ji̱ kɔn dee campaign kɛ mɛn, ɛn Bol bɛ rɔn both Bol puɔ̱nydɛ kuëë rɔn lɛ kuëë riɛk. Ɛn ɛ tëë wi̱c gua̱a̱th mɛ kä America tɛmɛ tëë wi̱c kɛ ŋa̱, tëë wi̱c kɛ mɛn. Tëë wi̱c kɛ mɛn, mɛn America. Ɛ kɛn tekɛ ruec tɔ. Ɛ kɛn tekɛ law America. Mi ciek nan dɔ̱a̱ŋ nan li yat a tɛl nɛn ɛ kä White House. Tëë ram dee thok dee gak. Nobody. Dual ni Trump kɛ jɛ. America ɛ ciek kɛnɛ jiök. Kɛ da̱ŋ rɛw kä ciek nan naŋ Trump luk in te di. Min bi Trump yɛn bä ji̱n ciek nan. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti mi ci kui̱ kä America ci gɔl. Jiök kɛnɛ ciek. Mi cikɛ kui̱ kä America ŋuamɛ ci gɔl. Min banɛ lat min bi tɛɛ kɔn wi̱c guamɛ min ruac kɛ kɔn ɛ tɛmɛ. Gaŋ kɔn ɛ lian wɛrä. Kɛn ti diaal ca lat ci kɔn ɛ liŋ kɛ diaal. A dɔɔ lɔrɔ ɣöö bikɛ kɛ ɣöö bɛ kaŋ makan mɛn go̱o̱r ca ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ bɛ ŋäraar cɛ ŋi̱i̱c rat ca liŋ. Ŋut ɛ diɛn ni nɔ kɛn diaal ca lat luni ɣöö banɛ ruac thi̱n ci na bi dual kɛ. So min banɛ lɛl mi ci raan ɛ bä raar kɛ pi̱c ɛ cɛ duɔl ar. Cuanɛ päl duɔth a ci nin ka ci but banɛ bi rar. Ba gak ba jiö mi ci lat ɔ jiɛk ci gɔaa. Okay. Ɛ jɛ nan dee lar nɔmɔ. Bia tekɛ mal. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, Gat Col. Min gɔaa ɛn teni yɛn thi̱n bä ɛn tämɛ ɛ la wä kɛn ko̱r tëë diaal ɛ kuanɛ tɛɛr ni kɛ run tëë ci wä. Ɛn tämɛ yɛ cie cikɛ dueer ɛn tämɛ yɛr ɛn ko̱r an cär mi rol rɔ kui̱ kɛɛl kɛɛl mɛ anɛ̈ɛ̈n ɛn ɛ bä. Ko̱r an ɛn tämɛ ja rol rɔ kui̱ kɛɛl na. Ɛnɔ. Cäŋ ni mɛ kɛ kɔn ji̱ media wanɛ mɛ. Ŋotdɛ banɛ ga̱a̱r kɛ jɛ mäni ɛn piny wi̱ni. So nɔmɔ nɛ̈ɛ̈nɛ jɛ kä kɔn la ɣöö jɛn mi gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Mi yɛ käny raar in Bol Brown kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw tia̱a̱ nɛ̈ɛ̈nä yɛ kɛ dho̱l nan yɔal i̱ Gatluak mi la low thok ɛ pi̱t ken ɛ ŋuɔp. Dho̱l nan. A lat ji̱n i̱ gɔaa ruacni lia̱a̱ thokdɛ ɛn ɛn tɛɛ. Kɛn ni wä dɔ̱ŋ bɛ wä rɛy ji̱. Duŋ Nathɛr ben ɛ nɛy dan Gatluak. Ko mëë dan ɛ lɛl kɛ duŋ Nathɛr jɛn kula ko ŋi̱c ɛn ko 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 ko. Mëë jɛ lɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä kɛn gua̱n ni ɛn ɛ muɔ̱ɔ̱c muɔ̱ɔ̱c ala puɔ̱ny ciɛn. Wula puɔ̱ny ciɛn din. Wula puɔ̱ny ciɛn. Number one. Ɛ puɔ̱ny ciɛn. Ala wä nhɔk wä kuth ɛ nɛy di kɔ̱kiɛn kɛn. Kä nyɛ bo̱th ci yɛn nɛn nɔmɔ. Mëë dan tuɔɔk rɛy lɔɔkä ɛ kui̱diɛn ni tuɔɔk ɛ thi̱n wee a kui̱diɛn. Cä thiec ɛ Nyabor cɛ. Cä thiec ni cä jiök Luk. Mëë dan ɛ tɛr ɛ ko̱ Nathɛr. Ala ɣöö thilɛ dit päli kä di Nathɛr. Kä naan jɔk ɛn kä naan jɔk mäni wur in di̱i̱n dɔ̱diɛn naan. Gat kɛ tuc kɛn tuc nyaŋ mɛ ci kac raar. Ci ru lar mɛ ca lat dɔ ɛn cɛ luɔt ɛ ŋäc wala. I̱ kɔn ni cuanɛ duɔl nyɔk tuɔk Nathɛr wanɛ banɛ wä rum Makal kɛ jaŋ. Cɛ jiö, you are killing people. Dee nakä ni ji̱ käny bä kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tia̱a̱ thi̱n wanɛ. Ni wä cua kɛ nhök nyuur ɛ wä ni yɛrɛ wiaa ko̱r ni kɛ dee bi nɛy kɛ nɛy ɛ cua jɛ. Gatluak rɛ̈t ciɛ wee i̱ jak kɔn rɔl inɛk mɔ i̱ amanɛ. Ɛ Bol Brown, ɛ Bol Brown. Ko ɛ kɛn nɛ dee mɛn Nyabor cɛr thi̱n, kɛn nɛ dee mɛn Nyabor cɛr thi̱n, Nyabor cɛr cɛ dee bath ɛ tɛm bɛ police cɔl. Jɛn mi gɛrɛ thurbil la wa bathɛ. Bɛ lɛ wä cɔl police kä bath area mɛ, area mɛ. Jɛn ɛ yɔŋ, cɛ yɔŋ, ɛ yɔŋ. Thilɛ mi ŋäcɛ. Cɛ yɔŋ pa̱ny, cɛ mi lɛ yɔŋ duɔr bi jɛn Sudanese. Ber nan jäl kɛ jɛ. Ɛ la sobat in ca lɛ lam yɛl in ca kuɛl la thin, cɛ bɛ lɛ lam dɛɛr, cɛ moc ɛ kuɛl da wɛl kɛl. Cɛ ber in ca ku la nhial la Junub. Cɛ ber in tɔc in ku la lɛn, Greenland, cɛ lath kɔɔr. Cɛ mi bo̱r lath kɔɔr, cɛ jɛ lapɛ lath kɔɔr, cɛ mi bo̱r yɛ nyɔk lath kɔɔr. Ala wä cɛ ber in yɛl cɛ kul bɛ lath piny, ɛ ber nan kuɛl a ber wec ŋu, cɛ thiec inɔ ɛ ber wec ŋu. Ɛ ber nɛr ni jual nyaŋ kɛnɛ nyan a wel na lɛ dinɛ. Ma ri nya ci kiɛɛr, cɛ dee tuɔk, cɛ dee tuɔk, cɛ dee tuɔk. Bä ca liny, bä ca liny, bä ca liny ɛmɛni dɔŋ. Cɛ ni bä päl. Bä ca liny ɛmɛni dɔŋ. Galuk cɛ yɔŋ kɛ rol nath nuɔrɛ kel cɛ duɔpdɛ cɛ bay. Okay. Nɛnɛ mi a guamɛ bä nyɔk lɛr yɛ. Buay rol nyaŋ. Wut mi la cɔali Pagan Amum. Wut ëë dan ëë näk na kä Jubɛ mi la cɔali, wut dan ëë mɛ cɔali, Paul Malong. Paul Malong. Kɛ wut ëë cɔali Nhial Dɛŋ Nhial. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn kä namba kɛl. Cikɛ rɔ mat. Ɛn tämɛ mi te ruac thokdan ɛ. Ɛ kɛn ni kɛ ji̱ köör. Kɛ kumɛ. Bikɛ wä ko̱r kɛ kumɛ. Ko̱r la ben luɔc kɛ yieen kɛn ɣaac ɣöö bi yieen kɛn ɣaac ɣöö kiɛ bi yieen kɛn kɛ ɣaac ji̱ ca luɔtdɛ ca ŋic. Okay, rɛw rɛm rɔ diɛn dee ku la question ni jɛ nɛ. Buay rol nyaŋ. Cien bi lat ni nɛy diaal tɔ̱ käm. Buay rol nyaŋ puɔ̱nydɛ ca jɛ kä yio̱w kä Jubɛ. Ɛ Gatruoth May. Kɛnɛ Kiir Mayardit. Kɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Wuɔl. Yio̱w ti 2 million. Cɛ kɛ kap kä Nairobi, cɛ jiɛɛn, cɛ wä kä Ethiopia, cɛ wä jiɛɛn Ethiopia, cɛ thurbil wä naŋ, ca wä naŋ ɛ Lɔŋ Kuey, cɛ wä jiɛɛn kä Lɔŋ Kuey, cɛ wä cop gua̱a̱th ëëdan ëë te nɛy ti cɔal i̱ Janjaweed cɛ cop thi̱n. Ala Darfur. Ɛ kɛn ëë tëë wa diɛn. Wa pɛr jiö tɔ̱a̱ŋ wa inäk, ɛ kɛn ëë wa dec ni kɔ̱kiɛn wa kä näk. Jɛn ɔ. Ɛ wut ɛmɛ la cɔal i̱ Buay Rol Nyaŋ. In clear. Ɛ gua Buay Rol Nyaŋ jakä ni kɛ yio̱w. Ala ɣöö nɛnɛ biɛl gɔaa nɛɛr. A ci luny jɔk. Nɛy tëë lät ɛ ŋa? Ɛ lo̱l ni. Ba in car käm nɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛ tɛmɛ lar ɛ jɛ. Tɛmɛ mar ɛ ji̱. Gat rɛy a den mat tɔ. Kulur wuri cɔl Nhial Dɛŋ Nhial. Politics den jɛnɛn. Ni kɛ ka IO kɛ wä na wä election ba wä kuany ni Nhial Dɛŋ Nhial. Puɔ̱ny lar ni yɛn ɔ. Nhial Dɛŋ Nhial. Ni ka jɛ. Ba lɔ. Okay, okay. Mar ni yɛn gua tɔr mɔ. Nhial Dɛŋ Nhial kɛn ni kɛ nyin kɛ IO. Oh, okay. Thank you. Wä nyin ni kɛ IO kɛ wä na wä election. Ni dee kɔn kɛ ya. Self mi wä election cɛ dee pass. Nhial Dɛŋ Nhial bɛ ni dee kɔn dee wee gal na kɔn mɛ rɔm ni self tinɛ. Ɛ wä self. Jɛn ɛn jɛn dam in gaŋ kɔ kɔn ja̱a̱ŋ. Kɔn mi wakɔ wä kän ya wä kä self bakɔ bä nä nuɔri. Ɛ kɛn i̱ gal i̱ okay Nhial Dɛŋ Nhial mɛ yɛ rɔ barɛ. Cɛ barɛ rɔ dɛ politics mi bi wee jɛ kä election. Nhial mi wee ji̱ nɛ ba go ahead. Thank you. Election mɛ, election la ŋuaŋ kɛ na jɛn ni kä mi kan ni rial kä kɛn disturi dial ka kɛn rial kä lat kɛ Doctor Machar si ɔ election ni kɛn rɔ i̱ riaw ni dɔɔr ni ba. Election jani. Ɛ jɛn mɔ mama Nyabor Cɛr, ɛ jɛn ni ca lɛl dɔmɔ kɛn gat i̱ dämɛ kɛn namba kɛl kiɛ kɛn namba rɔw cikɛ rɔ mat ɛ kumɛ mi wä kumɛ kiɛ jɔy raar. Ɛn ɣa̱c ɣöö yɔm wä kɛn kumɛ kiɛ rɔ jɔy raar. Bi ɣa̱c ɣöö bɛ duɔth ni ɣa̱c ɣöö ɛ cɛ number one. Kä riaboli mi ci Kiir gak. Mi ken kɛn kumɛ kiɛɛr juɔc ba kulɛ juɔc ni kɔn kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kua kɔn lɛ juɔc Kiir banɛ kulɛ wä mat. Riek Machar cɛ tekɛ jiɛl bɛ bɛ raar. In very soon bɛ bɛ raar. Ci jiöön gat. Ɛ kä duundiɛn ni lät kɛnɛ ɛ kä lät kɛnɛ. Ɛ ja̱ŋ kɛnɛ ja̱ŋ. Banɛ nyɛ bo̱o̱th pälikä. Ciɛ Nuäär kɛnɛ ja̱ŋ. Nyɛ bo̱o̱th banɛ pälikä. Ɛn thank you very much. A ka jɛ raar. Thank you, thank you, Garga Luaak. Ci rɔ jiɛc kä lɛn rɔ lɛ jiɛc jɔk lɛ cuŋ. Thank you. Ya bur cɛ mi la mɛ wuɔt kä election, election lar kɛ piny ɛn ɛ tɔ ci mi liɛm a ma yɔr kɛn, ma yɔr kɛ IG. Kɛn go̱r ɛn ɛ wɛy mɔ bi IG kɔn kɛn mi yiɛ ka̱y raar mi muc kɔn baŋ jɛn ɛn gua̱th da̱rɛ. Kɔn ka̱n mɛ mat kä Equatorial. Kä Equatorial kä history. Ɛn kɛn nɛy dee kɔn in te kɔr Nasir. Ɛ Torit in ran kɛnɛ Nasir tekɛ parak. Kɔn dap in tekɛ Torit ɛn jɛ lɛ thuk kɔn kä Jalap mɔ puɔ̱ny kɛn ɛnɔ. Cu Nasir ɛn jɔny ŋudut kɔn la bäk cärkɛ riath cärkɛ ŋut ɛ kɛn ɛn nukta diɛn ɛn jɛ Nasir. Kɛ during ɛ lar kɛnɛ lɛ kap kɛnɛ lɛ go̱r ɛn nɛ struggle. Ɛ Nasir kɛnɛ Torit kɛn da̱rɛ ɛn kɛn ni bum ɛnɔŋ kɔn dap in te kä Torit. Ɛn jɛn ɛ thok kɛn ɛ naath. Ɛn jɔɔny in te kä mi cɔal ɛ mi te kä mi cɔal ɛ kɛn dɛk di kɔn in ŋuaŋ ɛn a kä Nasir ti ŋur thi̱n kä. Ɛn kɛn ɛ nak kɛn ɛ naath kɛn gua̱th jɛn Nasir ni la naath thuk kɛn ɛ Torit ku lɛl i̱ ɛ cɛk. Thank you. Thank you. Mɛ word in ɔ gal ni bi wi̱i̱ ni kɔn kɔn ca jɔɔny kɛn ɛ ni cɔal ɛ naath ti te thok mi Torit kɛn ɛ di kɔn ŋa̱c kɛn tɔk di kɔn diaal di kɔn ni kɛn pa̱nykiɛn ni walkiɛn di kɔn thok kɛ ja̱a̱ŋ kɛn. Bi puɔ̱ny kɛn kɛn mi nyi ku mat kɛn da̱a̱ ŋuan go̱o̱r kɛn ɣöö ba lat kɛn piny. Mi wun a wee gal ëë kalas wanɛ mäc päl wanɛ reaction. Ba nhial dɔ̱ŋ nhial ɣöö nhial ba bä kuany kɛn ja̱a̱ŋ diaal including kɛn nyam nyam ni kiɛn ɛn kɛn ti cɔal ɛ tɛɛr kiɛn. No, no, cikɛ thiec, cikɛ ɛn jɛn puɔl ti ni go̱o̱r ɛ kɛn mɛ ci ma in ba yɔr ɛ kɛn. Cɛ rɛ mëë li̱i̱k ɛ tɛm a mi dee yɔr ɛ guaŋ ɛ yɔr ɛ a ji̱ cɛ ni mɛ yɔr no yɔr ɛ kɛ. Nɛ kä cikɛ ku pel, cikɛ pel gua̱n gatdä cikɛ ku pa̱k. Okay, bia tekɛ time. Ɛn bä luny kä ɣöö gal ɛ word nɛn ti kɔn i̱ kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Ŋundɛŋ tekɛ history no̱ŋ ɛ kɛn kä tekɛ history a ba̱ny piny ɛ kɛn kä kɛn ɛ gal ɛ kɔn ɛ thik kɔ bɛndɛ ni. Ɛn ɛ bä kuɔth in kä bia ɛ liŋ. Ŋa ciɛ lat ɛ nɛn ɛ ɣän ɛ dee kulɛ ben thi̱n. Ciɛ lat ni kärɛ ɛ wä. Kala wee mama. Ruac mi gɔaa, ruac mi gɔaa ruac mama. Jɛn kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ history ni Ŋundɛŋ kä Africa thɔŋ mi. Ɛnɔ kä ɣöö den kɛ nööŋ kä ciöw. Ɛnɔ jɛn thil bän dɔlikiɛn ni yiu nɛn. Ɛnɔ guɛy jɛ la ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö dee rialikä pa̱ny ni la program. Mi ca rialikä la program dee raan cu nööŋ a ŋa̱ckɛ jɛ tɛ guɔ̱m mi gɔaa mi tekɛ network mi gɔaa. Bɛ kɔn bɛ lat mi naan a go̱o̱r kɔn ɛ kiɛ min guiy i̱ ciɛ den ɛ bɛ liŋ kä nyin kä history ni Ŋundɛŋ. Rɛw ni mi dɔŋ i̱ tämɛ liŋ kɔn kɛ bä kä social media. La raan a ruac bä bi raan ɛ bɛ liŋ. Inɔ ba mɛn woc kɛ thi̱n ba woc ba mɛn la̱th kɛ thi̱n mɔ thuɔ̱ɔ̱ ba la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ti kɔn ɛ prediction kä ti kɔn ɛ a lat ɛ Ŋundɛŋ. Ɛn jɛn. Mama Nyabor Kɛra. Mɛn dee lar dee ku lar ɣöö ciɛ ji̱n ɛ tämɛ mɛ ci Nyɛboth ben kä la nyɛ. Kuara käp yɛn ɛ Nyɛboth. Ala ɣöö ram kɛl ɛ ba kuany ɔ ram ɛ jɛn bi history Ŋundɛŋ bɛ lat. A kua moc kɛ bandɛ ni. Luni ɣöö bi na ku ruac kɛ jɛ bɛ ŋul ana ba gɔ̱a̱r piny. Ba ku liŋ. Ɛnɛ mɛ pek dani känɛ mɛ tuk dani. Inɔ ɛ jɛn mɔ. Jɛn tɛkɛ ɛn ka̱y kulɛ ŋa̱c ram mi lat kɛ ɛ Lazarus. Kɛ ɣöö na ŋuan kɛ. Ɛnɔ nɛy da̱rɛ wä kä kööbɛ. Thok ram kɛl kä Gambɛlɛ. Te ram kɛl bä tɛn rɛy cieŋ wi̱ni mi rɛy Gaajaak. Nɛy da̱ŋ. Nyabor Kɛra. Ji̱ mɔ yɛ kulu. Ji̱ mɔ yɛ kulu. Nɛy ti kɔn ruacä kɛ different. Ram in da̱ŋ dee no̱o̱ŋ. Mɛ kua tɛ kua ba̱ny piny kɛn gaari ti kɔn la la kɛ ŋɔaani. Ti lɛ bɛn dɔ liŋ jɛ ram in go̱o̱r lakin ciötdɛ ka kam ɛ gɔaa. Bä ciötdɛ bä go̱o̱r bä kam kɔn ɛ jɛ ram in da̱ŋ go̱o̱r ni jɛ. Ciɛ kɛn nɛy ti kɔn ruac, nɛy ti kɔn ruac lar kɛ mi lar ɛ kɛn. Ɛ ram ɛmɛ tɛkɛ te kuk kɛ jɛ nɔ kɛn mi ci cup kä puɔ̱ny ɛ lar kɛ la clear. Cap lar ɛ kɛn bi ram in da̱ŋ go̱o̱r ɛ bi ɛ lar bɛ ti bɛn dɔ liŋ jɛ ɛn lat dɔn ɔ. Ɣän cä mi nɔk dan ni kɔn ruac ɛ kɛn kɛ jɛ ɛn lar kɛn. Kä kuɛ go̱o̱r cäŋ nan biɛ jiäk biɛ cu bä la̱r nɛy. Kuɛ go̱o̱r cäŋ biɛ ku jiäk ram mɔ biɛ cu bä la̱r nɛy. Mi yan tɛ time banɛ yɛ wä kä show kɛ jɛ. Ɣän ram kɛl mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ wur ji̱ käny. Mi ci ruac kɛ kui̱ ji̱ käny kärɔ̱ cɛk. Jɛ ram ɛ cä laat kɛ diaal nhɔk kä kɛ gua̱thkiɛn ɛ tɛny inɛ. Kä mama ɛnɔ kä tëë la lat kɛ. Ɛ jɛ ram ɛ go̱o̱r ni jɛ. Päl ga̱r ni kɔn a kiɛn. Okay, kä jɛn wur mɔ, jɛn wur nanɛ. Cä lat ti kɔn a lat ɛ cä ŋa̱c. Thank you, thank you, Mary. Inɔ. Kä yuk ben ɛn kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛ ram in go̱o̱r ni jɛ. Rɛw dɛ mɛn a diɛl la jaak ŋakä kä nɛy ti kɔn kua interview ko jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö cäŋ tɛkɛ vandal bä gua̱a̱r ruacɛ thi̱n ciɛ safe. Tɛkɛ ti ŋakä kä thi̱n. Kɛ ti ŋak kɛ thi̱n ti ci. Yeah. So ɛ jɛ nɔ. Ɛ jɛ nɔ Nyabur cɛ bä rɔ ka̱k raar. Bä rɔ ka̱k raar ɛn Gɛr Col. Bä rɔ ka̱k raar. Gɛr Col cɛ gɔaa, thank you, thank you. Thank you, Gɛr Gatluak. Ko̱r nanɛ tɛɛri. Queen of Warrior ci ben kɛ time ya kɛ giving time ti nɛy diaal tekɛ cäŋ. But wa lätdä ɛn yɛn gua̱a̱ndɛ mar yɛn ɔ. Viva IO, Naath power, viva. Viva, kɔn ta̱n ni cori kɔn ba kä wi̱i̱, viva forever. Kä wi̱i̱, viva wi̱i̱. Kä wi̱i̱ yɛn a wi̱i̱ yɛn, ɛn yɛn connection dan kɛ ji̱ Equatoria. Canɛ bi mɛ ruɔc, ɛn mɛ ci gar mɛ cɛ bi raar. Thank you, ɛn bia tekɛ good time. Queen of Warrior, a wake up call, all of us, viva IO, viva Naath. Viva, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Cɛ gɔaa Queen of Warrior, thank you very much kɛ mi ci lat ɛ walɛ mɛ. Lɔcdä bä yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ci lɛ nɛn bä. Ɛnɔ, ci yɔɔdä kä kɛ ni da̱a̱r rɛw rɛy yi wä kä riɛk käp. Ɛn jɛ ɛnɔ, ɛnɔ. Kä ŋän bä ɛn cä rɛ lɛ nyɔc jiɛ mi muny muny kɛ wäär. Kua̱l a ba bä but kɛ niɛn kɛ cäŋ däär. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛnɔ. Muny muny la̱t. Lɛl kɛ na kɔr yio̱ni ba ŋu lɛl. So jɛn ɛ jɛn cɛ yo bath aloŋ nɛ cɛ mi la lɛl wal mä yɛ dan cɛ lɛ cɛ ci tuɔɔk. Banɛ yo bä gä, banɛ yo bä gä. So jɛn ɛ ci cu bath kɛ ŋä loŋ guɔr kä ŋä nɛ niɛn thin. So thilɛ mäc kälä. Ɛ duŋ na la wä thin duŋ gani. Mama la nɛn yɛn a biɛ naath ɛ kɛn duŋ dhul nan tekɛ bɛɛr in pay lat ɛ Gargalwaak. Ci na bit ɛ köö tekɛ ɣän la yɛn a guic bä nɛy dɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ jäk ɛ ŋa̱a̱ni thil kɛ. Pec cɔl in thok duëël nan in kuɛ la ruac ɛ thi̱n imɔ jɛn i̱ raan lɔɔkä thilɛ ɣöö ram mi guur jɛ. Yɛn ca päl jɛ la mi ci yɔ̱ŋ mi te ŋuan ɔ. That's it. A ciɛ ku dili mi la riɛp a wä kä Nathɛr ni ɛn puɔ̱nydɛ Gambɛl nan yɛ bi cop a nyɔk. Tɛ ti ɣän dan yɛ kuɛn tɛ gɔl wanɛ mä te di kä nan wä thi̱n na run diaal yɛ lɔ lɔ jiɛn a ciɛ gɛr lɔ wä guuri cɔw bɛ wä nɛy. Mɛ cɛ ku yɔ̱ŋ ɛn yɛn gɔl da̱k ci mut te di. Bath nä nä raan duɔpni. Bɛ wä la ni ɛn tɔ diaal ɛ tɔ tɔ wä nuɔrɛ kɛl. Nuɔrɛ kɛl mi. Yeah, so jɛn ta̱a̱dɛ nɔ wä la liɛŋ kɛ ko̱r mɔ. Bi na köök, bi na köök mɔ ɣän, I'm not fan of that. Ciɛ ɣän fan of ni ɣöö jɛn mi cikɛ ben. Yes, banɛ dhil nyuny kɛ self defense. Lo̱wɛ ɛlɔ̱ŋ kä kɛn gaari. Muɔc ŋä tham kɛnɛ jɛn bɛɛr naan cä kɛ nyiir kä social media. Cä kɛ nyiir agɔaa. Baŋ baŋ. Baŋ baŋ. Yeah, so ma ba liip kɛ jam nyieny ni kɔn kɛ jɛ thilɛ kumɛ. Thilɛ mi yɔal kumɛ. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ thilɛ mi yɔal wä kumɛ. Kɛ ja̱ŋ ni a rɔ dol ti a dol rɔ. Kɛn diaal ya yot la thok duël yɛn. Yes. Kɔn mi yan rɔ liŋ kɔn nuɔri. Thilɛ mäc kälɛ. Kuoth ɛ thi̱n bä ɣɔrɔ kɔn. Mi la kɔn ko̱r yɛn ɛ luäŋ ɛ jɛn kɛɛl mi nhak ɛ bä. Ɛnɔ. So jɛn ci mi gɔaa ni jɛn ciɛ la̱t ci lɔcda yɛ tɛɛ kum walɛ. Banɛ la niɛn ɛ ji̱ pa̱ny na lɛ päär ciɛ maar ci na li̱w. Gat ni rum mi naan la ka̱c yiëk ral piathä. Kiɛ ral gärä ci kac wanɛ, ci kac wanɛ, ci kac wanɛ cɛ wi̱cdɛ ku yi̱i̱ bä. Cɛ wi̱cdɛ ku yi̱i̱ ci nyin kɛ. Mi bɛ na bɛ nɛy ti tuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ run cɛ kac wanɛ nɛy tɔ wä tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ wi̱cdɛ yi̱i̱. Cɛ wi̱cdɛ a yi̱i̱. Ɛl mɛm cɛ gɔaa lɔ̱ŋ ci lɔc na tɛɛth mi tɛɛth ram mi ci lɛ ben. Mi kɔn bi la riet cɔm mä kä ɣɔɔ. Mɛri di luny jɔw bä den ku bä ner den yu däk piny. Ana tha kɛl ti hɛn ya ŋgɔn. Oh, ti ti. Ti la tha ka kam jimɔ. Okay, ye ki ci gua man ya Jubɛ. Ye ner lɔŋ, ye ner lɔŋ ni. Yɛn ni jɛ bɛ cuay liŋ, cuay liŋ lɛr ka ca ka cɔl. Cuay liŋ lɛr ya ka cɔl. Näk a bendu. Oh, ka kanɛ liŋ man gan ka, sorry. Kanɛ liŋ. Ko jiŋ rɛy ni. Ɛn jɛ nɔ. Okay, sorry. Ci gɔaa canɛ jiɛn walɛ, ci gɔaa lɔŋ. Ca ta lɔc mi, ca ta lɔc mi. Ca lɛ luɔ̱ŋ bä bärɔn bä ko nyam mi nan däk yɛ. Cɛ rɔ jɛ tɛ thädɛ mi yal niɛn. Jɛn kualɛ jiö yɛ bän puɔ̱nydɛ. La na ben a wɛdɛ ni. Ban dee ŋä jɛn. Ɛ luɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ mɔ rɔ ni wä yɛ ti ni nɔ. Nyamɛ rɔ lɔ kuɔn ni ra. Kɛn ɛ lo̱k nan ya no̱k nyaŋ wä nöör. Ciɛ kɛ duŋ Galuk. Cɛ gɔaa ɛ wä ci Garga Luɔc cɛ duŋ Galuk cɛ bɛ kɛ cɛ no̱k ni raar. Na jɛ lɔ̱ŋ Galuk wä cɛ yɛ kä ci a piɛ wä cɛ bä thil gua̱a̱. Dee Galuk dee nɛ loc. Cɔr ca loc. Ku bi lo̱ŋ a yɛn ji̱ 20 dollar. Yɛn ji̱ 20 dollar a kuɛɛr a ka̱p cuɔ̱ŋ. Ka̱p a rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Kɛn 20 dollar kä kɛ kɛn. 20 dollar kä tëë kɔn tëë lɛl ciɛ kɛn tëë kɔn wee kɔk ni bieyni kä Nairobi. Kɛn wee kɔk ni bieyni wee Kampala. Kɛn wee kɔk ni bieyni wee wi̱c dholi wee kɛ yar wee kɛ. Jɛn wee wä gan wee kɛ na ri ri kɛ thok mi yɛ cɛny mi yɛ ŋuɔth. Kɛn 20 dollar kɔn tëë thol kɔn kɛ. Canɛ käm ni gaat ni ko ba wä cam kuän tɛ mäc ti dee luäŋ kiɛ tɛ dee ti dee luäŋ. Cuɛ na jiö ala wo wee la ni ko̱r ëëdan mëë wa tɛɛr a gat jiɛ ca la la. Kä riɛk a yɛn bee bi pa wanɛ mɛnä. Kä na thin bok kɛ riey thɔŋ minit cäŋ ɛ riet kɛn mɛ riet thin. Cɛ dee riet. Cäŋ ɛ riet kɛn mɛ riet thin. A cɛ ku nɛn cɛ wee a wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ nɛ ya lat ɛ wur yal ɛ can tuur a wä wä rieny a ko̱r a wä kuɛ rieny a ko̱r a thuɔ̱ɔ̱. Kɛ wä kueth ni mëëdan ɛ la kueth kɔn tikdɛ kɛ wä bɛ bi nyuur ɛ ɛr bikä. Ɛn ti di yɛ tikdɛ mur yɛ wi̱c ɛ mur yɛ anɛ wut. Cɛ wä dhol mɛn ti di kä cɛ ŋɔaŋ ɛn ti di yɛ ŋɔaŋ ciɛ kueth ni yɛ ŋɔaŋ bɛ rɔ lɛ ni jɛ dɔaŋ ciɛ mi lɛ lɛ nɛn bɛ wee wut. Wi̱i̱ jɛ mi ci la tuŋ la wee puɔk wee. Cɛ kɛ däk in gɔal na ɣɔr wɛt ya iwä lo̱k bä kɛ män ya iwä lo̱k mɛ män kɛ bä. Tɛn ɛ baŋ ni mɛ go̱r native. Oh, no, no. Ala wa ya gak ya. Ya la kɛn kun ala yɔŋ ɔ leŋu. Kun ala yɔŋ ɔ yɛn ɛ. Jɛn ɛ ci lɔcdɛ tɛth cäŋ ɛ pan yɛ bi raar tɛ ti yɛ lat. Duundɛ wä karɔdä rialikä wä bä lat. Kumɛ dɛ mi nan yɛ rialikä ɛ nuɔrɛ kɛl ɛ nuɔrɛ kua kɛl ɛ wal dee bi rol Galuk. Kɛ ruac inan ruac inan la lat rɛy arbikä. Jɛn ɛŋu kɛnɛ mɛ lat ɛmɛ mɛ pay na duay mac ɛ wäl ɛ wäl ɛ wäl ɛ wäl nyääk kɛnɛ garɛ kɛnɛ kɔaŋ thany piɛny. Ɛŋu kɛnɛ riet pay na duay mac kä muɔt tɔt cäŋ ɛŋu kɛnɛ riet. Ɛn nuɔri kɛɛl kɛ gaa jiewnu näk ɛ tɔ näk ɛ ni ji̱ käny. Näk ɛ tɔ ni nuɔri kɛɛl. Bi gaat kɔ te yiɛl yiɛl ɛn kɔn ɛ ci rɛ kɛ gua̱n ni thiɛn la duŋ riɛŋ riŋ ci rɛ kɛ thɛɛn ni di ya wee thiɛk. Kɛl inan cɛ dee bɛl iɛ ko yäŋ bɛ tekɛ tuɔ̱ŋ in te di bi tuɔ̱ŋ kɛ päl kɛ kɛn gaat gaa jiöön ti kɔn muɔc. Yes, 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 yes. Jɛ rɛy lɔ kä thilɛ raan bä kuɛ jiäk ni ɣöö nyieny naath ɛ ni nyieny naath thi̱n kiɛ ni thilɛ raan kä lɔw mi kuëë support. Kɛl ɛmɛ dee la̱r kɛ ŋa duany gɛkä. Mɛ la lo̱k kɛ jiɔm mɛ put kɛ puɔ̱t ɛmɔ. Ŋa duany gɛkä mɛ ca duɔl gɛkä kɛ tekɛ kɛ. Kɛl man dee lɛ rial kɛ kɛ. Na thɛr ti kɛk mi di̱t mi la duɔl nɛn ni jɔk mi ni wal na thɛr mɛ. Na thɛr cɛ mat kɛ yow. Kä la ji̱ yio̱n kɛn ji̱ na kɛ la ji̱ yio̱n ni wal tɔ nya col. Mufurut kɛ yio̱w dee luɔt yɛn ŋa̱c. Na thɛr yɛ jɛ rɛydan ŋɛ liw ni kɔn diaal mëëdan. Cɛ jɛn gua̱a̱ la kuääran kuäär kɔn a te thi̱n. Ɛ jɛn wä ram mi ben ni tɔŋ mɔ wi̱i̱ na ni wä tëë kɛ bo̱o̱th tëë nɛy ti nööŋ kɛ ŋɔak. Kä cuɛ pak cɛ nɛy ti gɛ̈r kɛ riey cɛ kɛ jiök ni wä go̱o̱r rɔ̱dun gëër. Ɛ mac kɛ lɛn ɛ wɛy. Wa na nɛ duɔ̱ŋ ɛn dɛɛ kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ puc kɛ nɛy ti diaal ti kukɛ ɣaa la̱w kɛn, kukɛ ɣaa la̱w kɛn. Nan kuël ɛ lar bärɔn bärɔn näk ɛ ni rɔɔdɛn ka̱ŋ ma ka̱n ɛ ca bi jiäk kɛn. Ɛ cɔl ɛ yɛ kui̱ yɛ ma ciötdɛ. Bärɔn nyinkun ca yɛ ŋa̱c kɛl. Lakin thil yɛ gua̱a̱ gat cieny ɛ wil ma ŋuɔ. Cia thil gua̱a̱ ko bia thil gua̱a̱ rɛy nuɔrä. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c wä ba yɛ wä gɔ̱rä kɛ nɛy ni yal ɛ Twic Mayardit. I don't think so. Ɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɛn thilɛ kɛ security rɛy nuɔrä at all. Bi raan ca ya bänä kɛ tut bumä dɛ pany. Cu security ni kä kɛ thilɛ. La raan a bä ɛn walɛ bɛ jiɛn run ŋu ci ka te yɔ. Kä gaa Nathɛr puɔ̱ny ɛn pa̱ny. Ci mi cɛ ku ben kɔn col ŋu kärɛ ku tekɛ bur bi yɛ ma te di. Ɛ riɛ ga̱a̱c köömɛ yɛ ben kä kööbɛ ŋu cɛ tekɛ kööbɛ ma te di mɔ. Ɛ jɛn wä ŋäc kɛn ɛ thilɛ kɛ security. Yeah. Thilɛ mi gɔaa. So ɛn ɣöö ci na ben, ɣöö cikɛ ben. Ciɛ mi ba la kuɛth kɛ naath, ciɛ kɛ mɛ kueth na cɛ ŋɛɛdan. Ɛŋu yi Riɛk Ga̱a̱c ben nɔ? Ɛŋu ya nɔ yi kä, yɛ kä thilɛ a yi ɣöö mi te ŋuan nɔ? Riɛk Ga̱a̱c dap yɛ kɛ köpɛ. Ciɛ man diaal te kɛ köpɛ. Ɛŋu dee pen wä bek kä ciɛ man mɔ? Ciɛ a yi ɣöö cäŋ ciɛ dee lar ji̱ köpɛ kɛn kä rɔ̱diɛn, luäk kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ riek tɛkɛ naath rɛydiɛn. Kä te a yi ɣöö tɛ naath ni wanɔ. Kɛn dee wä nhɔk ni ɣöö ram mi bäk ni yɛn. Ba a yi ɣöö bɛ ruac tɛ lɛ ŋu cɛn ci yɛn Riɛk Ga̱a̱c wä jaak wee. Kɛ wec mi la wecdiɛn. Kä Riɛk Ga̱a̱c cɛ ba yɛ kulɛ wä kɛ jɛ mi cɛ kulɛ ba̱ny piny ci ɣa̱c ɣöö kulɛ wä biɛt ɔn. Dee na kulɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nya gua̱a̱r jɛn bä. Cukɛ guic inɔ gua̱a̱r nya biɛl bä. Mi cɛ wä lar bä kɛn wä bä nɛnɛ i̱ ki a piɛlɛ wä ŋɔɔk. Cɛ la. Kɛ dee lat. A kuɛ kɛ kui̱ nu kɛ cieŋ gua̱a̱r ni lɔk wä puɔ̱ny ni Riɛk Ga̱a̱c kui̱ kɛ. Cɛ kɛ kui̱, cɛ kɛ kui̱. Wä. Kui̱ ciɛ jɛn tuk. Kä cɛ wä te tɔɔdɛ yɛ lɛ naŋ bä nu yɛ kɛ lɛ wä runy kä ŋun bak lɛ cam. Ɛn nɛ ca ma yɔt ɛ kä pier ɛ wäl ɣän jɛn wäl kɛnɛ kɔaŋ yakä yɔr kä Jubɛ yɛ. Cɛ ɣɔɔ dɔt cup yakä yɔr kä Jubɛ ɛn te di. Ca yɔr kä Jubɛ, ca yɔr kä Jubɛ. Ca yɔr kä Jubɛ ɛn te di. Koni ɛn ga̱a̱c yɛ bä bä ga̱a̱c kä weekend ɛ nɛ cäŋ ɛ dan bä ciɛ bä bɛ yɛ lɔŋ kä kɛ. Ko mëë ya wä naŋ, mëë ya wä naŋ wä ben rɛɛ nɛ ɛ nyɛ kuekä. Ci wä nɛ wun bil. Kä kɛ ben jɔw kɛ duɔ̱p ji̱, kɛ duɔ̱p wi̱i̱ yiër wä rin ŋäc yi. Cuɔ kä wä naŋ wä ca juɔc jiɛ nɛ ni cɔal ŋu. Cɔal ŋu Red ŋu. Red Carpet, cɔal ŋu. Red Belt. Cuɔ wä tekɛ kum mi cɔal Red Belt ɛn tämɛ bä. Mɛ duɔr kui̱. Red Belt. Ni a wä Red Belt na kamɛ diɛn bal pɛl ni a Riɛk Ga̱a̱c na kamɛ diɛn kɛ ti yɔl mɔr lenä ti. Cikɛ ŋuan mɔr lenä kɛn rɛy wec kɛl kɛn ti di. Red Belt kui̱ gat buɔr in a rɔ diɛn kuac diɛn kɛn gaŋ kɛ dhɔr in ti a rɔ lɛl cɔal kɛ Red Belt. La yɛ kɛ duŋ nuɛrɛ kɛ duŋ nuɛrɛ nɛ mɛ nɛ cɛ. Kɛn a dɔŋ lar kɛ ma dee caat kɛ duundan. Kɛn a puɔt kɔ bɛ kui̱ kɛn ɛ mi pek kɛn a ma. Ŋa̱c kɛn a mi la, ŋa̱c kɛn a mi la yɛ kɛ ni̱n ba päl. Kɛ ti la yuany kɛ 1 minute nu tekɛ ŋun bor kɔn. Ya. Yany yɛ bur yany jɔ yiër kɛ man jaŋ ji̱ da. Rɛ bur yany yɛ bur yany jɔ yiër kɛ man jaŋ ji̱. Addis, Addis Ababa. Cäŋ ɛ wa thilɛ jɛ, cäŋ ɛ kum thilɛ jɛ, kɛ lɛny yɛ dee jɛ. Addis, wɛr mɔt Addis Ababa. Bi duɔrɔ gɛ. Ŋɛ kɔn a thin. Mɛm cɛ gɔaa ciɛ maar. A yɛn nɛɛn na thi ɣɔw ram nɛɛn. Kɛn ni rɔɔdä kɛ rɔɔdä kɛ yɛn ni duŋ la cɛ wi̱dɛ cɛ wi̱dɛ tiɛɛr piny. Kɔ ti rɛy mɔ nɛɛn kɔn kɔn diɛn. Nɔ ta̱rɛ mɔ ta̱rɛ duël. A yɛn a ku jiɛc tɔ̱ yɛn ni ɛn ka lay lɛp kɔ mi nan ta̱ duël nin mi yɛl bi ben raar yɛl bi ben a thi te ka lay lɛp. Tɛ muth baŋ nɔ. Lɔcdä cɛ jat ci lɔcdä jiɛk walɛ nuɛr cualɛ kɛ ba diɛl piny. Mi kɛn mi tuɔɔk kɛ nuɛr ma ko̱ ti lian. Mi kɛn mi tuɔɔk kɛ nuɛr ma ko̱ cabi. Nɛ kɛ buay luaak diaal mɛ lip ga̱a̱c rɛn jaŋ ni kɔn mɛ lip jaŋ. Ɛn tɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ nuɛr ɛn guic ca pɛl. Pɛl dhol cieŋ da̱a̱ yɛ gar ɣöl mac. Pɛl dhol gala yɛ gar ɣöl mac. Ɣöl mac kɛnɛ buɔ̱n thuk ɛn nuɛr jɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ wä ni walɛ nuɛr diaal. Piny bi wil bi rum kɛɛliw. Ɔw bi wil bi rum kɛɛliw. Ci lɔcdä thuk kɔru ji̱n gar ɣöl mac. Dɔr mi jiɛk mi puɔ̱ny cɛn yi gaat nak baŋ. Dɔr mi jiɛk mi lɔc miɛth ci gaat nyɛk baŋ. Ci tëë tuuc wi̱i̱ kɛ riaŋ cɛ itɛn. Cɛ cor yɛ yiël cɛ rɛ jiath din. Mi nyuur diit wi̱i̱ dɛɛk mi kɛ liw. Cɛ rɛ jiath din. Nyuur diit wi̱i̱ dɛɛk. Ca dhok ɛ gat ɣöö te nɛy diaal jiac thilɛ jiac kuec mɛ kɛ jɔm. Mi nyuur diit wi̱i̱ dɛɛk mi kɛ liw. Cɛ rɛ jiath din. Mi nyuur diit wi̱i̱ dɛɛk jɔm kɛ liw. Ca dhok ɛ. Mi ɛ kun puɔc. Kur kuɔn kuay jɛ la nyinyɛ mɛn. Mudhɛ kɛ kuak nyɔyɛ kɛ cɔw. Juɔl kuɔn ca dɔny, juɔl kuɔn ca miɛt. Juɔl kuɔn mi to̱r mi ca miɛt kɛ ko̱l. Kuany yɛn kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kun puɔc bi yɛn mɔ yäŋ ni mɔ tɛk kɛɛl kiir. Nyali. Kɛl ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ nya cuɛ ni banɛ ku gäbä ku. Canɛ ku gɔw bä banɛ ku gɛ. Gɔaa lɔŋ cɛ maar bia ku niɛn kɛ mal. Ci lɔcdan tɛth kɔ yan i̱ jiɛ kɔn diaal wala kɔn jiɛ a i̱ ɣöö diaal. Ci thil la ram mi kän ŋa̱c ɛ wä na kä show. Nɛ kɔn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ben ya kɔn ner piny wan muɔ̱n. So ci lɔcdan. Ɛ ni kɛ nhiam dan ca guiy ni diaal ɛ kök. Yeah. Ɛn te di kɛ wä ŋuɔ̱t ɛ mi nhɔakɛ jɛ wä kɔn a wan ŋuɔ̱t ɛ te kɔn ɛ nɛy ri jɛ na rɛ wi̱i̱ ba däk. Ti te kɛɛl kɔn. Wi̱i̱ a wi̱i̱ ba. Na thin te ni gui̱i̱. Wä ni kɛn kɛ ben bä kɛ tɔn. Yɛn nɛy diaal ɛ te wan kɔ kɛ Canada. Yɛn nɛy diaal ɛ te wan tɔ lɔcda yɛ tɛth kɛ wä cia te kɛɛl kɔn ni mi nan kä ma ji̱ ram mi pay ben ɔ. Kɛn ti ni ku bi muɔ̱ŋ ni kɔn. Ci wä cakɔ yiɛn ni mi nan. Ku lɛp ni muɔ̱ŋ ni te di. Yɛn nɛy tin kɔn ni la par rɔ̱dun. Yɛn dhuɔr kɔla ni kɛn dhuɔr Chinese. Kɛ dhuɔr ŋuŋ ni. Ɣöö ŋotdɛ mi lat ɛ man yɛn te di kä cia rɔ̱dun mat. Kä kumɛ ni diaal la rɔ̱diɛn mat. Ŋänä yɛn kuɛɛrä mat. Cuɔr lɛ lät ɛ gɔp gɔp kɛ jiö nath. Mat rɔ̱dun. Bia ben ba yɛ ŋa̱c bi kumɛ dun bia. Banɛ wan dee lat kɛ, banɛ wan dee lat kɛ Facebook. Nyɛ kɔk nyaadä, thank you, ci ti thin ɛmɛ dan, thank you so much. Bi tɛk ti. Cäŋ ɛmɛ na wä thi̱n kɛ one day. One day, one day, one day, one day, one day. Ayo, ayo. Ji̱n tɛ one day mi bäli one day run da̱rɛ wä rɛy wä canɛ li̱w ni. So, puɔ̱nydu ji̱n wut ɛmɛ yɔal, ɛ bärɔn kɛ ɣöö mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ɛ ɣöö yi̱n a biɛt. Ŋɔth kä ma jiɛ ma gɔaa bi na la kueth ŋu gäk tha̱a̱ŋ na raar ɔ. Ku ŋi̱ yɛ ba nyin ku jiɛ. Kä ŋäni ciɛ yo̱ ŋa̱c ɛn te di. Ɣöö yakä go̱o̱rɛ yakä jiäk. Bärɔn. Nɛy te la lat yɛ ca idɛ kueth thɔ. Ɛ kac ko nɛy te kueth ti kɛ nɛy te yɛ ji̱. Ba ji̱ lar dundu mi ji̱ dundu lar. Ca ibi päl. Wa ilɛ päl de ipäl ŋa. Kä lär nɛy te kɔŋ. Nyär puɔt la tiɛth mäni ji̱n bɛ tiɛth kä ji̱. Bɛ te nya te in ko̱r tiɛth kä ji̱. Nya te in ko̱r ta kɛ. Bɛ te nya te in ko̱r tiɛth kä ji̱. Ci na bi ŋɔŋ nyär puɔt ni ciɛ. Ba lat wä tiɛth kä nya te in ko̱r wur mi yal bol bärɔn. Ŋäc yɛ nya te in ko̱r ba diw. Ŋäc jɛ ci riɔl nya te in ko̱r. Ŋa̱t ɔ jam jɔk juac riŋ ri̱i̱r kɛ juac. Nuɔrɛ. Ɛn jɛ ɛn a ciɛ ma ɛn a ciɛ gɔal. Thank you ciɛ ma gɔal lɔŋ Mary. Ci lɔcdan tɛ ci lɔcdan gɔaa kɔn banɛ dɛk piny ni kɛ. Thank you, sister Judge. Thank you man Kuɔth ci lɔcdä tɛ. Dee jiɔŋ yɛ wä nɛnɛ ɛ jɛn ɛn go̱o̱r kɔn ko ci kɔn tuŋ ni mɛ dan kɛɛl canɛ rɔ dan support. Kɔn ma cakɛ pek jɔr ci wä pek nɛ jɔr, but kɔn ji̱ a yol nɛ a go̱o̱r go̱o̱r. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba dhil lat, but tëëkɛ ti lat kɛ bä mi ci ram kɛɛl bä raar bä cɛ ruac bä ci mɛ lɛ ki nya bä raar kä bä gar kä luak bä bä raar bä. Lɛ nɛy cua gui̱ny ni jɛ ɣöö nɛn dee loc bä ca loc bä ko kɔn ci nɛy te da buth kä kɛɛl ci nɛy ci ri ɣɛ luaŋ. Ko yɛn lɔŋ ni ma tɔɔt ɣän jɛn wel lun ni rum tuar. La wee ca na däk däk. Ci wä tëëk mi ci nɛy cuit. But na mi thiɛk yɛn jɛn ta̱a̱ den nɛy a naŋ mɛth. Nɛy a naŋ mɛth. La wee jɛn wɛɛdɛ kä tuut ɛ kui̱da. Mi cɛ wa̱a̱t bɛ dhil tuɔt. Ciɛ duŋdun ɛ la wɛɛt baaŋ kä cɛ tuut. Luäŋ nɛy latdɛ. Ci lɔ tɛth ca nyaŋ. Gani Ker, thank you so much. Ka nyaka. Wanɛ thin. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi com kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ kɛ nyin kɔn thilɛ kɔn ka lät yɛn nɛy ni diaal in family kɛ cäŋ gua̱a̱m wä nɛmɛ dan ci lɔ tɛth lɔ. Kɛ kunɛ lɛ te gua̱a̱m kɛ kui̱dun duŋ mi cikɛ jɛn bä ci nɛy dee ŋo̱o̱ thi̱n. La all the time mi ci duɔl lat ca raan ben lat ti jiäk mi ci gak mi mam nɛ gua̱a̱m mi tuɔɔk ni bɛ raar kɛ jɛ ca rɛy tuɔɔk. Mi tëëkɛ mi ca lat mɛ daan luɔt ni ci duŋ na mɔ. Mi tëëkɛ mi ciɛ kulɛ ben mam mɛ tɛmɛ cɛ rɔ lɛ ben kaath. Okay, dɔ̱ŋ jɛn di gua̱n di jiɛ wä sorry ko cɛ rɔ lɛ ben kaath. Tuɔɔk jɛ ni mi naan kɛ jɛn bi rɔn bol. But kan kɔn tuɔɔk ɣöö tëëk mi jiɛŋ mi dee lat ni. But cɛ ben wä ben. But jɛn wee ca rial kä. Kɛ ruacni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw ci na ro̱diɛn bɛ attack. Kɛn gaat kɔn mɛ te kɔn ci thilɛ kumɛ mi la nyieeny kɛ kɔn gaat dhuaar ɛmɛ duŋ mi lo̱k kɔn kumɛ ca kumɛ dee go̱r rɛy dhuaaran. Ci maari ca yar nyin kɔn. Kɛ how long? Tuɔk jɛ ni kɛ dhɛmɛn nyanya wan kui̱ nɛni jɛ mɔ. Cɛ ŋua̱a̱ŋ ya nɛni bi daap rɛydɛ cɛ ŋua̱a̱ŋ ci gaat nɛni lɛ bi nɛy te ni kɛ gaat gan kɔn ni in thi̱n. Nada. Ala ɣöö cɛrɛ mi lo̱k kɔn na. Kä kumɛ na mi go̱r jɛ kui̱c mi diɛw jɛ thɛm mi dee kɔn jek. Cɔn dɔɔr. Kanɛ ŋa̱c tëë mi dee kɔn jek. Dee kɔn thuk. Ciɛ mi dee gaat kɔn ro̱diɛn ben jiɛc kɔn nuɛɛri ɛ ŋɔɔth ŋɔɔth ilɛ kɔn ŋɔɔth kɛ ŋɔɔth. A ku wun nuɛɛri gaa lat ca puɔ̱c jɛ kɛ mi jiɛŋ mi. Ram la rɔɔda kueth kä rɔɔda mɔ ɣän la a gɛy ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ɣöö bi rɔ pɛr kɛ mi kueth rɔɔdu puɔl rɔɔdu rɛy naw. Ca rɛ ŋäth ɛn jɛn kualɛ duɔ̱cni kɛ kuɔth ca rɛ ŋäth wëë la wan ŋäth ni ram mi dɔ̱ŋ. Kuoth bi nyɔk tiɛm ɔ cɛ dee ruëë yɛ nin. Mi nan yɛ tiɛm yɛ wä bä bi lan walɛ yɛ bi ruëë. Ɛ riet mi yɛ lar bärɔn bärɔn. Ji̱ naath ɛ ca wee. Ɛmɛ cɛ liŋ ɛ din te du cuɔt tharan mi ran yɛ din te du cuɔt tharɛ bɛ wä pal ɛ thokdɛ. Ɛn kumɛ ɛn te di nɔ tɛk kä South Sudan mɔ pen yɛ wä ba luɔc jɛ lapɔ. Ciɛ liŋ ɛ kɛn ciɛ ŋur ni ja̱a̱ŋ. Cikɛ nuäärä. Mi cɛ ku tɛɛr ram mi ciɛ ku laar. Ram mɔ ni mi cakɔ laar ni te di pany kɔ kɔ nuäärä ɣöö kumɛ mɛ. Wec cuɔ thaar ran wä nɛth, wec cuɔ thaar ran wä nɛth, wec cuɔ thaar ran wä nɛth. Kän go̱o̱r ɣöö ni ɣöö dee te cuɔ thaar puɔ̱nydɛ bɛ rɔn. Mi cakɔ kɔ mɛ cɛ jiök run te kɔn ni pek ɛ palɛ mɛ la wee ti nyɛ ŋuɔ̱n ni nyɛ luaak ɛ nya kaŋ ɛ. Mëë cɛ jiök pek kɛ cuak yɛn ɛ cuak kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wä kɛ bakɛ luɔm mɛ dhɔl ku kɛ Gambɛl. I mean, walai kɛ ciöt Kuɔth la ni yɛ thuɔ̱k. Dee la̱t. Dee la̱t, dee la̱t ni piny ku kɛ naan rot yɛn ɛ kɛ mɛ ti naan. Ciɛ kɛn yio̱w. I have to. Ni kä ci maar bol mi cakɛ tekɛ naath ɔ. Kɛ ci naan rot yɛn ɛ kulɛ. Ɛ ŋa̱t ɛ kɛn ɛ kulɛ cuɔ thaar mɛ kä puɔ̱ny ni go̱r kɛ ni ɣöö ba te cuɔ thaar puɔ̱ny ni mɛ rɔn. Ɛ yɛn ɛ ŋa̱t ɛ kua ben thi̱n kiɛ yuɔth thu. Ya. Ɛ ram ɛ diet te dɔ̱ cuɔ thaar mɔ ki ŋäc kɛ dɔ̱ŋ jiɛ jɛ tɛma kan tɛma cin. Mɛ kuɛ lɔ ŋun. Ɛ ran diet te dɔ̱ cuɔ da̱a̱ lar ji̱ dee wä. Kual jiön ɛ yɛn bä rɔn puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ mɛ kua te dee lɔ ŋu. Ɛ ma cin ɛ yɔ jiɛ rɛy yɔ. Komɛ ram la ciot ɛ tet kɛ thaar ɛ na. Ciöt ɛ wä ni kɛ ni dualɛ da. Ci mi la ŋɔc ni la ciöt ɛ la pat ɛ ni wäthɛ ku tɔy, tɔy, tɔy. Kat ɛ dan mi ŋuɔ̱t ɛ. Mi nan la mi ca rial kä wa lat ɛ gua kä ci bi rɔɔd jɛ kä thi̱n. La puɔth ɛ tɛc. Mi nan bi ŋa̱c. South Sudan mɔ te yɛ mɔ. Mɔ cam ŋɛ nyin kɛ kui̱ kɛɛl ɔ. Lat kɔn kɔn nuɔrä. Ɛ wä kä cam kɛ kui̱ kɛɛl. Mi cakɔ lar ni ɛ walɛ cakɔ lar. Ɛn wä ɛn Sudan puɔ̱nydɛ ɛ bɛ naŋ ɛn thɔs. Ŋä yiɛ dee naŋ ɛ wut mɛn la but kuethdɛ mɛ. Mi cɛ thany ɛ warɛgada ŋä yiɛ dee luɔc rɛy. Ɛ wä cak dee lar kä rɛw. Ŋä yiɛ ji̱n. Ni mi̱eth diaal ci ni thil ram dee luaŋ gam. Ɛ jɛn wur la wur thaar ni ciaŋ kɛ wäär cäŋ däär. Mɛ cäŋ ni ɣöö gɔɔl imɛ. Nyin ku diaal in kɔn in ci community mɛ ni ciɛ ŋaar ŋaar cɛ jiääk cɛ ŋɔl. Kɛ duundu. Ci ɣɔw thil gat. Ci kɛ wä jiäm man gat do̱o̱da. Ci wä jiäm a gat nyieth kɔ. Kɛ thokdu bä rɔɔn. Ci community da yiɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä community dun ku la gɔaa ni yɛn ja̱a̱ŋ. Bä rɔɔn. Ti ni ti lɛli ni ti ɣä. Ti lɛli kui̱ ti ɣä. Mɛ ji̱n ba ji̱n ɛ ikɔm ba ji̱n ni puɔ̱nydu. Ko̱r nan lat kɛ nyam a ga̱a̱ŋ. Ɛ jɔwdu jɛn jɔwdu puc bi nɛ riɛt thi̱n ɛ bakɔ riɛt thi̱n. Ɛ bi rɔ rinyɛ thiɛw a lat i̱ ji̱. Jɛn ni bi nan dee bi la̱r ji̱. Ŋäcni jɛ ɣöö South Sudan mɛ tey mɔ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛn ti lat kɛ jɛ tey yɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛn ti kam kɛ raar. Ɛn ɣöö bi ɣɔw te mi yɔal a South Sudan. Ɛn ta ri̱i̱r cieŋ guur ɛn ta ri̱i̱r Sudan ɛ mɛ go̱o̱r kɛ kɛn cieŋ guur. Cɛ bi ben raar ŋu ci thiec ni kɛ mɔ. Ta ri̱i̱r ɛ go̱o̱r kɛ. Tarir Sudan ɛ go̱rkɛ. Kɛ go̱rkɛ ni tarir ya go̱rkɛ South. South ɛ car gaat nuɔrä. Cɛ bi bi raar ni ɛ car gaat nuɔrä. Ca bɛɛr ɛ cuŋ kɛ ciör gaat nuɔrä. Tɛmɛ a car kɛn kɛ mi̱eth rɛ yiec ji̱ tɔ. Ciarä dun bi jiɛ kɛpɛ liɛthda. Cɛ ŋa̱ yia thur. Kɔa jɛ jɔɔr yɛ ŋa̱ yia wä kɔa mänä gua̱a̱ yi diɛp ni ɛn. Cakɛ yɛ ko̱nä kɛ liɛth wut dɔɔndun ciɛ tekɛ liɛth Barkɛ Dhalä. Ciɛ tekɛ kuat ti tekɛ. La thiam mi kɛ yio̱w. Luŋni ɛn gua̱a̱ yi liŋ ɛ te yio̱w ɛ bi riŋ thi̱n. Kɛ Western world mi lät ji̱ kɛ diaal. Wut mi ba i̱ bɛ kɔn ni kɛ Western world di rɔt guic ji̱n ɛ ji̱n wut. Ɛ ɣän tin kɔn in ci lat kɛ yi lat pan. Mi wi̱i̱ kɛ nyɔn lat canɛ duth thi̱n. Mi go̱o̱r mi wä bi social media bɛ loc kä wä bɛ loc rɔlä banɛ wä thi̱n. Mi ci yɛ go̱o̱r loc ni nyɛn ɛ ku tin lät ni wän ca kɛ pal ji̱ tin la lät ni. Ca kɛ pal ji̱ Riɛk Macar ciɛ ji̱n nɛ yiɛn jɛ. Riɛk Macar yɛ liŋ ɣä mi pär rɔɔdɛ jal thap thap. Ca naŋ kɛ Jubɛ kɛ bi naŋ kɛ nɛ yɛn ni. Ji̱n ɛ kɛ ni nɛ dee naŋ jɛ. Ma la ruac yi tap tap lɔr mɔ. Ɛn lia̱a̱ Riɛk Macar wä ni kɛ riɛt ba mat in media yɔ. In media kan ŋa̱t i̱ dee kan ɛ gul guic. Ŋa? Ɔ Duŋdi̱t, ɔ, okay, Duŋdi̱t media. Duŋdi̱t media. Ɛ jɛn ɛn ti mi kɛ lɔŋ. Mary Nyandɔw, thank you. Thank you kɛ video dumɛ pan. Duŋdi̱t media. Mi lueek ji̱ nɛy ti diaal ti ni ti lueek kɛ ji̱ ti. Cakɔ lo̱ŋ ni ji̱ nhɔkɔ ni ji̱. Ko nyin kuti kɔn la la di ni ciaŋ. Kɔkɔ ji̱ follow ni mɛ kui̱ tuɔ. Cakɔ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱ckɔ gua̱a̱k nan cuŋ thi̱n. Ɛ ɣän ɛmɛ luɔtdɛ rɔɔdɛ. Kɛ nɛy ti diaal lueek kɛ ji̱ jiök kɛ ji̱ cu wä kɛ duŋ bärɔɔn ti. Ɛn ɔ gaŋ ji̱ näk kɛ diɔ̱ɔ̱k bi kään ci cup kä bärɔɔn ɔ. Kä bärɔɔn la moc nɛy diaal la ruacɛ kä mɔ. Ŋɔ ci cup kɛ ji̱ kä bärɔɔn ɔ. A ci bi cop kä video bärɔɔn ti guic rɛydɛ. Guic rɛydɛ. Cu bi gɔaa ni ɣöö bi luth ni nɛɛku. Kä ɣöö bia wä ruac yɛn bärɔɔn. Bärɔɔn ɛ jɛ lat nyin kɛ. In ji̱n mi tɛɛ mi lat di go̱r ɣöö bi rɔɔdu lat. Kä min ti kɛ radio, mi ciɛ kɛ radio dee bärɔɔn. Ŋu kul go̱r ɣöö bɛ i̱ bi cɔl jɛn. Mi go̱r ni ɣöö bi jɔɔc bɛ biɛ lat, ciɛ mɛ jɔɔc nɛy wanɛ mɛ. Ba i̱ follow nɛ ku ti kua i̱ follow. Ɣän ma lot dɛ rɔɔdɛ. Cu bä kä video bärɔn. Cakɔ lo̱k kɔn mänɛ ti. Kɛ wä bendu kä video bärɔn ɔ, ba yi guic guic diɛn. Kɔn nɛy diaal in la guɔ̱r kɔ ji̱ bakɔ ka jɔw jɔwdu. Kɛ wä ti gɔw ti kɔn in la lat di bikɛ cu ŋa̱r ŋa̱r bikɛ cu jiee ba ji̱ cu kuɛn kɔr nɛnɛ ti. Ko cäŋ lɛk lɛ ruac thil ram bi lɛ nyɔp li̱p. Yɛ yɛn thil nɛy te kɔŋ ti bi raar. Kɛ luk ëëdan ëë ya luee ji̱ Nyandɔw pal. Di nyi muɔl yɛ. Ɛ palä kɔn nɛy ti diaal thi̱n. Cɛ ji̱ luee gɔaa mi la lueek raan, lueek raan däman. Cɛ la̱r ji̱ gɔaa. Cɛ la̱r bä ɣöö yɛn ba wä kueth ɛ bärɔn ɛ. Ciɛ mi go̱o̱rä bakɔ wä jiäk kɔn ɛ bärɔn. Cɛ ji̱ nhɔk kɛ nyin kun ɛ nuɔɔrä diaal. Kɛ tin la lat di. Ɛ jɛn ya nyɔl lär ji̱ muɔɔr nan. Ɛ nyi muɔɔr kɛ dieth. Kɛ di̱t cieŋ ɛ muɔɔr cäŋ mɔ kuɛ run kumɔ. Mi lueek kɔ ji̱ kɔn män ɛ ti̱i̱. Cakɔ lo̱ŋ ni ji̱ nhɔkɔ ni ji̱. Ɣän ma lot ɛ rɔɔdɛ. Ku pa̱k näk ɛmɔ ci gaŋ ɔ. Ni ji̱ ram mi lat di rɔɔdu ku rɔɔdu lat kɛ media du. Ko ti kɛ media yɛ bärɔn. Radio bärɔn ni jɛn ni te ji̱ kä Duŋdi̱t media. Mi juɔc kuɛɛr juɔc yɛn bärɔn kɛ media ni kun. Kɛ nɛy te lat te bärɔn bi kɛ ŋuan riwdiɛn ci kɛ naŋ te di. Dum la lɛ li̱t dun la yɛ guɛy kɛ ji̱ la yɛ ci guɛy la lɛ mi la guɛy kɛ ni bärɔn ji̱ dee guɛy nɛy te ŋuan lɔ̱ŋ. Kɛ video dunia lat dan la lat yɛ gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kä thiak ɛ lɔ̱ŋ. Kä nyuɔth ɛ jɛ ɛ wä video ram te ma ŋäcɛ. Ci rɔ daw nyakä video bärɔn. Video bärɔn ni nan. Ni ɛ wä cu nyuur thin. Dee i̱ guic cärä kɛ bärɔn. Kɔn diaal ba i̱ guic la bärɔn kɔn ɛ i̱ thuɔɔ bärɔn. Jɛn dee la̱r ji̱ jɛn mɔ ɣän cɔal ɛ Nyankumɛ Kuɔl. Mi go̱o̱r gua̱dä ɣän ciɛ köpä kä Walgak. Dhara da̱w wec locnä. Ɛn jɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa jɛn nupdan kɔn diaal. Jɛn nupdan kɔn diaal. Ram mi kua wä interview Bol Brown jɛn. Da la muckala mi di̱i̱t. Jɛn bɛ thil mi dee wä lɛ rɔ Bol Bärɔn. Ɛnɔ. Cɛ dee wä describe. Kɛ Bol Bärɔn. So jɛn ɛ tɛ di lɛ ya iwä malɛ. Long time. Mi bal. Iba rɛy ruɔ. Lɛ iba rɛy ruɔ. Yam nɛ kɛɛl kɔn ma liŋ wä kinyɛ jɛn ŋän kɔn ma lual ba ni nɔŋ wä kɛ kun jɛ kɔ. Alara. La wi̱i̱ di ni dɔ. Ala wi̱i̱ di ni dɔ. Ica wä la wi̱i̱ di ni dɔ. Ciɛ par wi̱i̱ tuarɛ bärɛ gɔaa. Gua ciɛ maarɛ ɣän ni ca jɛn. Bä yɛ lɛ päl. An lɛ jiɛ. An yɛn kun a lɛ jiɛ. Ya kɔŋ ya tuɔth rial mi gɔk gɔk mi yɛ tha̱a̱ŋ ya thiep biɛ kur kä pul bul mi yɛ tha̱a̱ŋ ya diɛŋ kɔda. Diɛŋ kɔda. Gua̱a̱r ma leny ŋuany kɛ ti gua̱a̱r keny. Rial mi gɔk gɔk mi yɛ tha̱a̱ŋ ya thiep biɛ kur kä pul bul mi yɛ tha̱a̱ŋ ya diɛŋ kɔda. Diɛŋ kɔda. Ca gui ɛn Elizabeth. Gɔy lɔcdä kɛ gɔy ca buɔ̱ŋ ya tueth. Ca buɔ̱ŋ ya tueth gɔy lɔcdä kɛ gɔy pua̱nydä ma ji̱ ka̱a̱p kä Gambɛla ɣän lɛ kɛp kɛ nyiɛth. Dɔktɔr Gua̱a̱r kɛ gɔy lɔcdä ɣän wec ni mɛn ciɛn wut dee kɔk kɛ bɛ̈dä. La da̱ŋ muɔk ɛ bi wut lɔ ja̱a̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ baŋ nyit. Kiɛ tëëdiɛn. Kiɛ tëëdiɛn. Jakɛ cuɔ̱ŋ. Nya cuɔr ɛ kui̱ na lɛ jiö. Ɛ ka̱n i̱ jiö ɛ wi̱c du tɛ lɛ ŋun in. Nya jiö kä cɛ rɛ jiak i̱ di nyuth. Dɔalɛ yɛ ni da̱k piny in. Ɛ kä mi nɛn ni mi̱em di car nɛn i̱ yɛ guäär jɔw. Kä mi̱em ku kä ya nɛn ni kä kä yi̱ yom mu cam nɛn gɔaa ci kä yom guir nɛn nɛ. Ci ti̱i̱ ni yom lɛl nɛn nɛ. Cɛ jiäk gɔaa ɛ nɛn. Ɛ jiɛ nɔ. Cɛ ku wä yiɛn ɛn tämɛ cɛ ku cak jiäk ɛlɔ̱ŋ gɔaa ni ɛn tha̱a̱dɛ mi nɔn. Ma ŋäc kɛ ni wä ni mi̱em te a moc ni a cap a turuk. Tɛ mi̱em ɛn, tɛ mi̱em ɛn a tɛ mɔ, tɛ mi̱em. Cäŋ la bɛ ba. Gɔaa lɔŋ mi di. An ya jɛn good night. Gɔaa lɔŋ, gɔaa, gɔaa. Gɔaa, gɔaa, banɛ kuɔt piny. Sorry, sorry, nya Bol Cäär. Ci ŋä yɔrä kɛ ni mɛ takɛ juey. Kä telephone ya lo ma din yaŋ na kap ya kap. Cɛ yo jiɛn bä. Ɛn biɛ ku liŋ nuɔŋ ŋäc ni wä ka dɔŋ cɛ kui̱. Cɛ ŋa̱c wä ci ŋä yɔrä kɛ na rɛw. Sorry. Wi̱c na yɛ da̱ŋ. Jɛn ta̱a̱ dee nɔ. Cɛ kui̱ wä thäär wä thäär yɔl niɛn. Cɛ gɔaa nya cuɛ nɔ ɛn biɛ ku ga̱a̱. Cɛ gɔaa lɔŋ. Gɔaa ilɔ da̱a̱. Gɔaa bye. Bye. Gɔaa family ci lɔcdan tɛk lɛ ya iwä cakɔ ben wän ci nɛ jiäk la cakɔ ruac. Bi lɛ wä gec ɛn ŋa̱t kɛ kɛn thilɛ mi la ni wä kɛn tɛn la rɔɔdiɛn ɛ duŋ bɛ rɔɔn bol bol. Gɔaa nyi kɛn cɛ lat ɛ kɛn luɔc kɛ tɔ̱nä. I believe dɔ̱ŋ ci luɔc kɛ thin dä pan bä. Ki bä kulɛ luɔc bä jɛn kɔc ɛmɔni wɛ kɛn dä tɔ̱nä. Ji̱ ram mi bi lɔ jiɛk ɔ, thank you so much. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ family, my Facebook in-law. Please share and like and comment. Okay. This is Queen of Warrior from AKA based in USA. Ɛn ɛ jɛ nya cuɔr ɛ bol lek lim jɛ. Ala, ala, Elis mala. Jina wedin. Nyɛ nyiɛt. Nyɛ nyiɛt. Rota, rota. Wut bɛ duay kɛ pɛn dɛ. Mɛ ram ci dual cieŋɛ a wee rɔɔdɛ rɛ kä da yɛn cua diɛɛr mi wi̱i̱ ba thi̱n kui̱ jiɔam da yɛ kui̱ ruacda. Ba guic, ba thɛm da guic, ba duŋ da guic. Cɛ loŋ ŋɔc a jay wut kɛ mac wut kɛ culɛ kilɛ kilɛ ma bi nɛy kɔ. A yiow cɛ dee cak la wut a wee mi rɔɔdɛ mɔ ka̱a̱k mi kuɔth a cuaŋ da. Good night or good day or good night.